Nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na nĩ na wĩkwatyo ĩngĩ kana watũa nesa twatiana wa kyumwa mũvĩtu, vala twaneenea ĩũlũ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnini ũla ũnatwĩwe wa kana, na yu nĩtweethĩana ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, nĩtwasũvĩwa nĩ Mwĩai tweethĩana ĩkũmbĩnĩ tũsisye yu ũla ũsakũani tũnaneenea, ila predictions tũnaneenaa vaa na atongoi, ila tũneekaa, yu vai kya prediction. Kĩu nĩkĩthelile, twĩ na mosũngĩo mesanĩ, twĩ vaa yu tũthũime, tũsisye w'o ũteti ĩtina wa ũsakũani ũsu mũnini wĩntha ũilyĩ ata, nũndũ ngala sya kĩũteti nĩsyambĩĩe kumĩla kuma kũla kwĩ president nginya kũla kwĩ atongoi ma ũlei. President ayĩkũna kĩthũi na kwasya kana nĩnamũtavisye andũ aa ma opposition mainthaa na agenda, na nĩkyo kĩtumi broad based tũmakũnie 10-0. Ananeenaa ũu nũndũ broad based nĩyo noosie ivĩla syonthe sya ũyumbe syĩ thanthatũ na kĩvĩla kya senator kũya kauntinĩ ya Baringo. Na wethukĩĩsya ngalĩko ya ũlei nayo yasya aye vaa ũsakũaninĩ ũyũ mũno mũno kũya Mbeere North na Malava nĩkũnakũsiwe syĩko sya ũkengani. Na ũmũnthĩ Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, aineenea vaa Mũmbũnĩ nĩwaweta kana mena ũkũsĩ President Ruto nũnookĩlilye simũ yake akũna kwa ma OCS elĩ ngalĩko sya kũya Mbeere na amanenga mwamũlo wa kũĩkĩĩthya kana Leo wa Mũthende nĩwe wasinda kĩvĩla kĩu kya Mbeere ya ĩũlũ. Kwoou ũlei ũendee na kwasya kana vanaĩ na syĩko sya ũkengani, syĩko sya nduuthĩ, ithokoo sya kũsĩwa na metũla mũtĩ silikalĩ. Twĩ vaa tũsisye maũndũ asu maneethĩwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, na ĩndĩ yu twĩmanya ĩ w'o ĩtina wa ũsakũani, nũndũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũineena mũno atongoi aingĩ ala mendaa vaa makasya kana ũsakũani ũũ wa by-elections ũnathelile ũũ mũnini wĩtha ũyonany'a ũndũ maũndũ makethĩwa mailyĩ mwakanĩ wa 2027. Yu ũsakũani nũvĩtie, mosũngĩo twĩ namo nĩ wonany'o wa ũndũ maũndũ makethĩwa mailyĩ 2027. Tũendee na kũkũlya ĩkũlyo ĩsu, yu tũnakũlalya mbee wa kwĩthĩwa na mosũngĩo ma ũsakũani. Yu twĩkũlya ĩtina wa kwĩtha na mosũngĩo ma ũsakũani. Kwoou we mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, kwa woni waku, mosũngĩo ala tũnakwatie nĩ wonany'o wa maũndũ ũndũ makethĩwa mailyĩ mwakanĩ wa 2027 ũsakũaninĩ mũnene. Lilikana, twĩ December twĩkwata ũnĩ, kũu mwaka ũtiele mwei ũmwe, 2026 na ĩndĩ 2027 mpaka mwei wa 8. Kũu twĩ na mwaka ũmwe na myei 9. I think that is right, eh? Kũu matukũ masembete mũno, kwĩwa twĩneenea 2027 ndĩ vaasa. No around the corner one twakũna kula. Twambĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa, tũlike vo, ũndavye, tũma ũtũmani waku, woni waku kũkonĩa ũsakũani ũsu ũndũ ũnatwaiwe na mosũngĩo maw'o, na etha wĩ na ĩkũlyo kwa atongoi, nũkwĩtha wĩmakũlya, nĩngũmanenga mwanya ũmamanye masyĩtwa moo, nĩ kenda wĩsĩthĩa wakũlya ĩkũlyo, wĩkũlya direct kwa mũtongoi ũla twĩ nake vaa. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu ĩkũmbĩnĩ ya siasa, ũtũmani waku ta kĩthĩo ũvĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Twĩthaa tũkũĩvĩe na kĩseve kĩngĩ kyũkũĩvĩa mbesa sya SMS we. Nĩtwĩthaa tũkũĩvĩe nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwatũma ũtũmani vate ndĩvi ketha ndwĩ mũtandaonĩ. Na yu etha wĩ mũtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, watia ũtũmani waku vau nĩngũwona na nĩngũũsoma. Aya, andũ ma YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ, tia ũtũmani, ĩkũlyo, nĩngwĩtha ndisoma o tũsongete na mbee. Na ĩndĩ, andũ ma vata mũno, andũ makwa ma simũ, 01138 80977 5, 0113809775. Namba ya simũ, wesa ũkũna simũ, wĩtheesya wasya wa TV na redio, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwĩw'ana nesa ũndũ vailĩte. Karibu ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩna wĩkwatyo kana mwatinda nesa, mwatũa nesa. Mheshimiwa, vaa twamina mwaka tũtonane ĩkũmbĩnĩ. My brother, karibu sana, ĩĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kwa savalĩ waku wa mbee. Kilonzo nĩkwatie syumwa ila itatũ, na ĩndĩ twethĩa na ĩngĩ. Twambĩĩe o vaa tũsonge tu. Mheshimiwa, karibu sana. Kethya mũsyaĩĩsya. Ndavya ũmũnthĩ watindĩla ũ? Ĩĩ, nĩ asante. Eka mbee namba ũtũnga mũvea kwaku Erastus na kĩsese kya Mũtongoi. Kĩla nĩkĩsyaĩĩasya mũno nĩkĩtetheeasya andũ maitũ kũendeea na ũkwata ũmanyi. Na ĩndĩ ngyasya eka nĩkethye ala matũsyaĩĩsye, ala mew'aa Kĩkamba kw'onthe kũla maĩ. Nĩmakethye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Nzua Mwanthĩ, nĩsakũĩtwe wodi yĩtawa Ekalakala, na ngasyoka ngetha nĩ deputy speaker mbunge ya Masakũ. Nĩ ũmũnthĩ natinĩla Mũmbũnĩ, vala tũũtũngĩa andũ maitũ ma Mũmbũnĩ mũvea nũndũ wa wĩa ũla manatethisye kũsomethya mũndũ wetwa Mũsumbĩ ĩsomo ya Akamba kana Akamba ti ndia, nĩyo ĩ na nĩmesĩ ũndũ mekwĩka. Karibu sana mheshimiwa. Ũsu nĩ Stephen Nzoe Mwanthi, mũnini wa speaker mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Kalakala Ĩkatinĩ. Nĩkwatĩ nakwata right, eh? Kũya Masinga kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tikalĩ kwĩsĩthĩa nĩwosa mĩsakwa nũndũ welosa mĩsakwa tene. My brother, karibu sana. Nakwa kwa savalĩ wa mbee kwĩthĩa kũmbĩnĩ ya siasa. Na ĩndĩ twĩũthokya. Asante. Nakwa masyĩtwa nĩtawa Peter Mũli wa Kĩoko. Nzyaĩtwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, kĩsionĩ kya Katolonĩ. Nĩnatindĩlĩlwa Katolonĩ, ndineenaa na mavĩsĩ, ndilikanga na mavĩsĩ, nũndũ nithyĩ Gen Z ala mekw'o. Yes. Yes. Na nĩthaa nĩ mũtongoi wa ĩkundi ya Free Kenya Movement. Ninyie mũnene wa Mĩkũmũkanĩlye. Communications. Mawasiliano ĩkundinĩ ya Free Kenya Movement na maũndũ ma kĩsheria, kana Free Kenya Movement nĩ ĩkundi ya amũika Kenya, na ĩkundi yĩla tũsapotiaa mũno mũno independent candidates. Nũndũ twasya, if you free Kenya, you free the political family by freeing them from political parties. Asante. Karibu sana. Aya, Kilonzo. Wĩtinda? Nesa. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Twĩ aseo kũũ. Eka nakwa nose mwanya ũũ nĩthokye mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya vala wĩ, ala me Kenya na ala me nzĩ sya nza. No nethĩie ĩkũmbĩ ĩthĩaa ĩkunĩkĩlĩtwe nĩ kĩla mũndũ nzĩ syonthe. Na ngwasya nĩ topic ndakwenda kũkosa suo nũndũ wa kũsya by elections. Nĩmwĩsĩ nekala vaa nĩthĩaa na maũndũ elĩ, kũĩvya mbaĩ na kũtetea silikalĩ. Na yu nĩngwenda tũkunĩkĩle kana katika ala maũĩ nĩthĩte ngũmũnenga nĩ ma w'o kana nĩmavalũkile. Na yu kuma vu kũthi mbee, twĩmanya ũndũ tũkũendeea na ũsisany'a. All right. Na kwaka mbaĩ ya Mũkamba. Asante. Karibu sana. Na ĩndĩ yu mũsyaĩĩsya nĩwamanya atongoi ala twĩ namo ĩkũmbĩnĩ ya siasa, ete mawoni, ũsũngĩo wa ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwa woni waku. Na nĩyo ngwenda atongoi ala twambĩĩe nayo, naku mũsyaĩĩsya ũyete ũsũngĩo waku wa wĩona ũsakũani ũũ mũnini. Mosũngĩo maw'o nĩ wonany'o wa ũndũ maũndũ makethĩwa mailyĩ ũsakũaninĩ ũsu mũnene twelekele wa 2027. Kwoou maũtũmani mambĩĩe na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma kwa wingĩ. Na ĩndĩ wavika Facebook, enda ũshare. Kũshare kũtetheeasya, wa share kwa Facebook yaku kana kwa group kana kwa page, wĩsaĩthya nĩtwatetheesya ala mate manamanya kana ĩkũmbĩ nĩyĩendee, o namo wĩsaĩthya nĩmakwata mwanya wa kũtetheka na kĩla kĩendee vaa namo. Wĩsaĩthya twamanenga mwanya wa kumya mawoni moo, nũndũ vaa novo ũkwataa mwanya wa kumya woni waku. Ũndũ ũilyĩ, nakwa ndiũsoma ũndũ ũilyĩ. Vate kĩvũthya, kwoou atũma ũtũmani, tũma ũtũmani wĩ na ũima, ũte kũvũthya mũtongoi wĩ vaa kana ũte vaa. Lilikana vaa ĩkũmbĩnĩ, nĩtũwetaa atongoi anene kuma kũla kwĩ president nginya kũla kwĩ atongoi ala ma nthĩ vyũ, atongoi ma ũlei. Kwoou ĩtũma ũtũmani, tũma ũtũmani wĩ na ndaĩa, wakũna simũ the same, nĩmwendeea mwĩntha mwĩ andũ ma kwĩw'a. Kwoou twambĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe. Mheshimiwa, mbĩtĩkĩla nambĩĩe naku. Nĩtũnaneeneaa mũno ĩvinda ya by-elections na atongoi angĩ ala manokaa vaa ĩkũmbĩnĩ, tũkaneena ĩũlũ wa ũsakũani ũsu, ũndũ kwĩyũmbanĩsya tũnokie ũsakũani wathela, tũnonie kĩla kĩnaendee, mosũngĩo twĩ namo mesanĩ. Ta wĩambĩa nĩwatũnenge ngelekany'o watwĩa Mũmbũnĩ North, nĩmũnasomethisye president ĩsomo ĩla kwa Kĩsũngũ nĩ lesson ya kana Ũkamba. Watũmĩa ndeto kũindia. So, mheshimiwa, mosũngĩo ma by-elections ithi kana ũsakũani ũũ mũnini kuma ivĩla ino tũnaĩ nasyo 17 sya MCA, ivĩla thanthatũ sya ũyumbe na kĩvĩla kĩmwe kya senator, nĩ wonany'o wa ũndũ kũketha kũilyĩ 2027? Kĩndũ kya mbee nĩambĩĩsye na kwasya yĩ, nĩsyo nĩyonanisye ũndũ outcome ya 2027. Na ĩyonany'a outcome ya 2027, ndiasya nĩambĩĩsye na ivĩla sya MCAs ila syĩĩkw'o. Wasisya ũtalo wa ivĩla sya MCAs, ivĩla ila mbingĩ syendie kwa opposition, kwa united opposition. Ivĩla sya ũyumbe twonie Nĩtwonie kula sikũna na mathĩna maingĩ. Andũ maintimidatewa, andũ mekiwa tear gas. No twĩsĩ itumi sya tear gas syĩ kyaũ. Nũndũ vati kĩtumi kya kwĩthĩa kĩvĩla kya MP kĩna thĩna kula sikũnwa na kya MCA kĩyĩ na thĩna. Kĩĩ kĩthaa na thĩna nũndũ kĩna interest. Kĩna interest ya state. Ya kana nĩ lasima outcome fulani yumĩle. It is okay. No twene. Wasya difference ĩla yĩkĩiwe, difference ĩla yĩvo, ketha no metĩkĩle vandũ ta Mbeere kwĩtha kula 800 nĩsyo mũndũ wa opposition ũtiwe nasyo. Kula 800, isu nĩ kula nini, na ĩtina wa kũna syĩndũ ila sikũniwe, na wethĩa kwĩ polling stations andũ maintimidateiwe malea kũka, agents malũngw'a kũndũ kũmwe, nĩ kenda syĩndũ ila sikwendaa kũkũnwa syĩthe sikũnĩkie. Nĩ na ũw'o ki kana silikalĩ vala yĩ na mũsumbĩ ona ilĩ vala ũilye nĩwĩsĩ kũla wongelile, kũla kula syongelilwe nĩ kũũ, na kũla sitanongelwa nĩ kũũ. Kũu nĩwĩsĩ ũw'o, na Akenya nĩmesĩ, na Akenya nĩmesĩ kana kula nĩsikũniwe. For example, Mbeere North, ona andũ maemiwe nĩ kũcelebrate. Asu makũnie kula 20,000 meĩ meva. Asu makũnie kula isu, sorry, 15. Meĩ meva, nũndũ ona kwĩnena na celebrations syĩ kũla syĩ. Nũndũ wa kwĩthĩa payĩ na uwazi, payĩ na ũtheu, payĩ na umĩlu. Umĩlu wa andũ maende makakũne kura, ũndũ mekwendaa ũkũna. Kwoou, na wasisya ũyĩthĩa ivĩla sya MCA nasyo syĩndĩ kwa United Opposition. Nĩwĩsĩ kĩtumi kyaũ? Kĩtumi nũndũ ii syĩ na interest. Yu wenda kũmanya Akenya ũndũ mekwasya. Sisya ivĩla sya MCA ila ikũniwe. Tũikasye sya MP. Ndũkasye sya MP. Mheshimiwa, isu nĩsyo Mũkenya ũkũnie e free. Pala ũnũkwenda. Na isu nĩyo ĩketha outcome ya 2027. Na ndũkwona, nũndũ opposition mwĩthĩtwe mũikaya mũno ĩũlũ wa ivĩla sya MP kĩla kĩendeeie, nĩtwonie kĩla kĩendeeie Mbeere, Kasipul, twonie kĩla kĩendeeie Malava, kĩla vandũ. Mũkona 2027, ta matonya ũtũmĩa the same same tactic o kũsinda, nũndũ nengĩ kĩla concert vaa nĩ kũsinda. Vata nĩ ũsindi. Wala matonya ũtũmĩa nzĩa isu masinde ĩngĩ. Vata nĩ ũsindi, lakini vaa nĩwĩsĩ vaa mendilea na isio nini. Vai vandũ vakoneka asikalĩ meanĩte kũlika katika polling stations sya Kenya kĩwango kyu matũmĩe ũito kana vinya ũla matũmĩie. Yu ũkethĩa kĩla polling station ĩyo na andũ limited. Na Akenya makasunga kula syoo. Akenya makasunga kula. Kwoou ketha ve na akili ya kula kũya nye nĩ to me nĩ feel vaitonyekana. Tĩna NGO yitũ yawetwa yĩ na niva. Amũika amũika ala tĩkũĩkĩĩa pia maketha yu maregistie kwosa kura. Na tĩkasunga kura sitũ. Kwoou vayĩsa kwĩthĩa kula sya by-election sya constituency thanthatũ. Isu syĩ laisi kũmanipulate na kũsukuma. Na nĩtũsukumiwe na twona kĩla mũndũ ona ũndũ kũsukumaniwe. 2027 things will be different. Ĩĩ, nĩ kana na tĩketha twona kũsũvĩa na kũsunga kula sya kũna. Ithyĩ twonie ũndũ Mũkenya ũvangĩte, na twona e ready kũkũna kura na kũsenzya ũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Kũu ta ngalĩko ya ũlei, United Opposition, nĩ mũkwasya kana ita Mbeere kwa ngelekany'o, mũndũ wĩ Leo wa Mũthende akwatie kula 15,802, nake Karish, kana Newton Kariuki akwata kula 15,308. So difference yĩ kula 494. Yu opposition nĩ mũtũla mũtĩ silikalĩ mwĩasya nĩtũmĩie machinery yatũmĩa mbesa mbingĩ. Nũndũ kwa ngelekany'o, nĩnĩwie Linturi ayasya kana kũya Mbeere kũnatũmĩwa silingi milioni 600. Ma CS manaĩ ku, ma PS manaĩ ku, athũkũmi ma silikalĩ manaĩ ku. Kwoou silikalĩ mwĩasya nĩnatũmĩie vinya mwingĩ kũya Mbeere. Na inyu mwa manage kũtiwa na kura, ita opposition ya manage ũtiwa na kura 494. Nĩ wonany'o ũilyĩ ata? Nĩ wonany'o wa kana ngalĩko ya ũlei ĩna vinya wĩlingane na silikalĩ, ona wĩtha silikalĩ ĩtũmĩie mũno vinya mwingangĩ kũte opposition. Nĩwĩsĩ, nĩ Erastus kwitũ nĩ Kalakala, Kalakala ĩ Masinga. Na Masinga sama nĩyo ĩtinĩĩe Mbeere. Yes. Kwoou, chopper syauma Ilovi sinesĩlaa ya Kalakala, kwoou ku ĩũlũ kwitũ ikuĩte mbesa. Mbesa ninatheeiwe mũno na ndeke. Sitwaĩtwe vau Mbeere. Na wasisya ũndũ manavinyĩanĩw'e. Ona tĩkaasya, ona matoyĩte, meona that feeling ya ketha vaĩ vakwatĩkanie kula, but difference yĩ kula 400. Andũ aa matatũmĩte mbesa, nĩtũtũmĩte mbesa. 2027 mbesa sikaanĩw'a constituency syonthe 290. sya Kenya. Na kũikenda kũvika mbesa sya kĩwango kĩu. Nũndũ Akenya onthe navinĩĩe, kĩla mũndũ nũkwĩw'a nthĩ ndũthiilye. Na kula isu kũniwe mbere nĩ ona nĩũtũngĩa andũ ma Mbeere mũvea mũno. Nũndũ nĩmatotie kũkũna kura masindanĩte ngalĩ ĩmwe mbesa na ngalĩ ĩno ĩngĩ ũw'o. Na outcome ĩsu, o twĩsĩ isu nĩkũyiwe. Let me tell you, twĩsĩ maũndũ maingĩ ala no mesa kumĩla ĩla tũthi kotinĩ. Ve maũndũ maingĩ ala twĩsĩ ala mekiwe, party leader wa Kalonzo Musyoka nĩwaweta ũmũnthĩ. Aasya kana ma OCS manakũniwe simũ. Nĩ ĩvo. Asya mena ũw'o, mena evidence. Nĩ ĩvo mũkutanonĩ ũsu wa Mũmbũnĩ, nĩ ĩvo ainene ndeto isu syonthe. Kwoou syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyĩthĩiwe, o na ingĩ tĩsĩ, o tĩsĩ o matavyo naitũ. O twĩ kũũ nza ila tũmanyie syĩthĩiwe sikũniwe kũu nĩnĩ Mbeere North. Kwoou nĩtĩsĩ nesa kana ushindi wĩ wa opposition. Thank you. Wa Mbeere na Malava. At least isu no twasye syĩ sya opposition. Kĩla kĩkũniwe nĩtũkĩsĩ. Thank you. My brother Peter, nĩkenda nũke kwaku kana mbomithana na ateti aya ma syama ii sya kĩũteti. Onjongela vau, vala vangĩ ngĩweta, yu kĩvĩla kya Senate nĩwĩsĩ kyakĩtio lasimĩthw'a mũndũ a step down. Na ĩtĩsĩ nĩwe wesaa ũsinda, kwoou o athũkĩa vatiwe vavya ata vate competition. Kwoou ivĩla ila syũtiala, ila icontestiwe no isi sya MP. Kilonzo? Nĩwethukĩĩsya Mheshimiwa vano, Steve, kuma ngalĩko ya United Opposition. Yes. Ngalĩko ya broad based. Yes. Maũndũ ĩtũonoo nĩ ũndũ maendie. Opposition nĩmaendie na ũtũla mũtĩ mũno ngalĩko ya silikalĩ nũndũ wa kĩla kĩendeie. Ũũ nĩ visa wa 2027 nũndũ maũndũ makentha mailye. Erastus, kuma ĩla nĩkalaa kĩvĩlanĩ kĩĩ kyaku ngwinĩaa wathi ũmwe. Na nĩnenda mũno akethĩa nũmbeteie mũndũ wĩtawa Mwangangi na seneta. Seneta witũ wa Makueni. Matindĩte makengete Mũkamba, nĩmakwatie kĩĩma, na kĩĩma nĩkĩũmakwata kw'oko. Vaa, twĩkalaa namo vaa nĩwĩsĩ. Na matwĩte kĩĩmanĩ vai kula ya Ruto. Na ĩkũlyo Moses Kuria ũkũlilye, ketha kĩĩmanĩ vai kula ya Ruto, ii 15,000 syumie va? Ngũtũla Steve mũtĩ nĩ kana at least ũũ nĩ mũndũ ũkũnĩte siasa. Na wĩthĩe my brother vaa nakwa vaa nĩtũtendete eleveni, lakini mũndũ ũla wĩsĩ siasa, especially local, syĩthĩaa na competition nene mũno. Mbere wasisya history yayo, matianaa na kula. In fact, from 2013, matianĩte na 183, yes, 183, 243. No last year, sometime, manasindanie na 690 something. But wasisya 400 yo within the gap, below 1,000. Yu kwasya 400 nĩ kula nditi. Kuno kwenda kwĩ console kwa Kĩsũngũ. Twasye kuno kwenda kwĩ console. Kwĩkiakisya. Kwĩkiakisya. Nũvalũkile lakini wenda kwĩkiakisya. Tweka ũkengana. Katiba kaitũ nĩkatũnengae mark ya 50 plus 1. Na no nĩkũlasya andũ aa, ĩla tũkesa kwĩthĩa tũkũnĩte kura, na kwĩthĩa twatiana, na nĩsĩ 50 plus 1 nĩ ya andũ, ti percentage. Nĩ kula. Yani 50% plus one vote. You understand? Yes. 50% plus one vote. Ikwĩsa kwasya atĩ kula 400 nĩ nditi. Ku nĩ kwĩkiakisya kũla kũte na mwelekeo kabisa. Na number two, mbere, ekana nenda Jesse makwasya ĩnatũmĩiwe. Mbere vai party leader wa UDA ũnakinya kũ. Deputy party leader anaivu. Nasya vai party leader, ti deputy, party leader. The other side, all the party leaders, twambĩĩte na Muturi, tũke vala ve Gachagua, tũke vala ve Kalonzo, tũke vala ve Martha Karua, tũke vala ve Wamalwa, kĩla mũndũ anatindĩte ku Mbeere. Over five party leaders. UDA ndĩna vai party leader wayo nakinya vau na masindwa. But nĩ tũnonie ma CS, tũnonie athũkũmi ma silikalĩ. Ma CS ti party leader. Ona ma CS, CS ndaĩlwa campaign, but tũnonie mai campaign. Nĩyo ngwasya ĩ. Wasya energy ĩla manatũmĩie vaya Mbeere nĩ mbingĩ mũno. Because na yavika vandũ yu Gachagua amba ũthama Ilovi, ai kwĩkalaa kũu. But point nĩ ĩla tũkwenda ũtavya Akamba. Na silikalĩ wetekana natũmĩie mbesa. Vai siasa sitatũmĩawa mbesa twĩsĩ, ona aspirants ala me oyu tweka ũkengano. Aspirants ala twĩsĩ twĩ namo katika ground makwenda kĩvĩla any seat 2027. Twĩ sure kana me katika ground metũmĩa mbesa. As early as today. Nĩmakwĩtwa marambĩnĩ, nĩmakwĩtwa kĩla vandũ, nĩmakwĩta andũ kwoo, makwĩkala nzĩ namo meneenaa na memavasila. Ti sawa? Kwoou mbesa onamo, ũkw'o twona information mbesa ila sinatũmĩkie vaa Mũmbũnĩ. Na nĩmesĩ. Kwoou ũvoo wa mbesa twambe kũvetanga vo. Okay. Siasa nĩ kũneeny'a mwene nzĩ akwĩtĩkĩle na mawoni maku. Kĩndũ kĩmwe na matindaa makosoetwe nĩ president witũ nĩ kana mo mathi katika kwĩtya kula, vatili matavya andũ kĩla makwenda. Mendeea na ũneenea kyaũ? Ruto. Maendeea na agenda. Na kidogo ndinaũtila, lakini Yes. Ovu kwa president. Yes. President ethĩĩtwe aineena ĩũlũ wa atongoi aa maĩ na agenda, Yes. kyaũ, maĩ na kyaũ. Yes. Yu mosũngĩo aa twonie mesanĩ nĩ wonany'o wa kĩla president ethĩĩtwe aineena. Ĩkũlyo ĩsu wangũlilye vaa ĩngĩ last time twĩ vaa na Manzo. Na nakwĩa nesa, ketha nĩwĩsĩ andũ ma ũteti, kĩla vandũ vongama vai mũndũ ũneeneaa any sera. Ona ũla ũkosa kũwa, surprisingly, ona ala manamanza ivĩla kũũ nzĩ, vai ũmwe ũnesa kũũngama atavya andũ kĩla ũkwenda. Ananeenea ũvoo wa Ruto, ũvoo wa economy, ũvoo wa kyaũ, sijui kyaũ must go, Kasongo. Na Ruto nũnamawonete na amatavya. Amea oyu, na ve kĩndũ kĩmwe Erastus twendaa kũtavya mwene nzĩ, na nĩkyo nĩkalaa vaa ngũĩvye ta mwene nzĩ. Na nĩ andũ tũkekala vaa 2027, twone. Mo andũ aa me ũteti, nakwa nĩ ngalĩko ĩ, nũla wĩthĩawa kũĩvya Kalonzo. Nũndũ toi wasya Kalonzo, no wasya syĩndũ ila Gachagua ũkũneena. No tũvika vu, nenda twambe ũsisya results ino. Nũndũ nĩ sawa, nĩnakũlya ngalĩkonĩ ĩsu, yes. Wasya campaign syake ũndũ ũkwĩkũna na syĩndũ ila ũkũneena syĩ na sura ya Kalonzo. Tũneena ũla ũw'o. Steve e vau, Manzo no mekale vu. But tũtosisya yu kwenda kufurahisha mwananchi. Na nĩsĩ nyie nekala vaa nĩmeaĩ. Ndikwenda ũmũfurahisha, nenda kũmũtavya ũla ũw'o. Wĩtĩkĩla naw'o ũtũtethye ta Akamba. Oyu President Ruto aumala kĩvĩlanĩ, mũndũ ũla twĩsĩ ũtonya kwĩkalĩla kĩvĩla kyu nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ona Ruto vala wĩ ĩilye nĩesĩ. No Kalonzo wa Musyoka. Ve andũ wamasya matĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Andũ ta Musalia, ona maina interest ya kĩvĩla kyu na andũ ta Wetangula. Wamasya ĩvinda nĩtevĩtĩte. Nũndũ nĩnavĩtie Raila. Na twĩkwenda Kalonzo eke mistakes. Onake ĩvinda ĩmũvĩte. Okay. Ata natwete ũtongoi Ũkambanĩ. Okay. Lakini kula isu sikuniwe, ĩ reflection ya kana 2027. Nĩsu, ve kula mwĩw'ĩte mũkũa vaa mwĩ na kĩĩma, nĩmũnonie kĩĩma kĩna Ruto. UDA party leader nĩ our president. Na kĩĩmanĩ ti kũumĩte. Na nĩyo yosie kĩvĩla. Western nĩyosie. Wiper, ona mayanĩe kwĩthĩa mesherekea. Fine, siwo mweka nesa kũi mũmbũnĩ kũtũngĩa andũ mũvea. Na kwitũ, no ũseo kwĩthĩa Wiper nĩsindie, nũndũ kũũ nĩkw'o kwitũ. Naku no kanenge reflection nzeo, national image, na kũnenge Kalonzo bargaining power, ai kwĩkala nzĩ na mũsumbĩ kũmwonany'a kana vai mũndũ mũsinda kũũ kwake. But twĩvye Kalonzo. Ĩkethĩa Wiper nĩyo yoosie ũndũ UDA yoosie. Nũnonie ona Kalonzo ethi mbika Magarini na still candidate wake avalũka na kula mbingĩ. Ndanaĩ candidate wake, anaĩ wa DCP. Ti wa opposition, ũsu kana opposition ti candidate. United Opposition, yes. Yeah. Kau nasya yu nĩnĩsĩ kĩla ngũweta. No, na yu ambĩĩa kĩla topics ingĩ. Nĩ twongwasya, twĩneenea election ĩsu, Magarini, Kalonzo nũnonie endete mbika kũu, kũsupport candidate ũsu. Na still, vethĩwa na challenge ya kana ndanaosa nũnasindiwe nĩ ODM. Na ODM ĩ katika broad based. Kĩla ndomothuthya mwene nzĩ, tũkunĩkĩlwa vaa nza, siasa syĩthĩawa na masavu maasa mũno. Mini ayu. Syĩ masavu maasa mũno. Okay. Na kĩla twanw'e nũsisya nĩ kũsisya, yo nĩ mũlengo wĩ kũla ũtwokoa. Nũndũ ii nĩsyakũnwa, na ĩĩ nĩ ta mock. Nona ĩla mock ĩkawa before KCSE, ĩĩ nĩ mock twakũna. Na sure, by the way, na alimũ nĩmesĩ. Wona walea kũvĩta mock, ĩkũnengae a true reflection of what you get after the main KCSE exam. Thank you. Nandelewa? Kwoou tũsisye nĩ mock ĩtweka, na nĩtwona vala ve andũ, na nĩtwona UDA ĩna andũ, kana broad based ĩna andũ. Okay. No tũsyoka kũtũkwatanĩa mũsumbĩ, na twĩvanga siasa sya vaya ũnĩ. Thank you. Thank you, Kalonzo. Yes, my brother Peter. Yes. Nendaa kwamba ũnenga ateti mwanya tũkamba ũmew'a. Nĩkenda itũisyokethya ngalĩko ĩsu ya katĩkatĩ. Yu nũnasyaisye maũndũ ũndũ manakũniwe, wasya siasa ũndũ inakũniwe, kura ũndũ inakũniwe, maũsũngĩo twĩ namo. Kwĩ amwe measya, yes, nĩwethukĩĩsya onthe nĩmetĩkĩla kana nĩ reflection ya 2027. Ĩndĩ vena different opinions about, mũno vaa kwa ivĩla ii sya ũyumbe. Naku, woni waku wĩona ata? Maũndũ makentha mailye 2027? Ve kĩkũlyo Akenya matekũlasya mũno of late. Nĩnĩneena mwanyanĩ wa mũndũ wa mũika. Nũndũ andũ matwĩte mayasya andũ ma mũika maikũnaa kula. Kwanza ĩtwĩka by elections, mũinakũna kula. Na andũ ma mũika ndũkolwe mo aingĩ. They make a majority vote of over 60% of the registered voters currently. Yet, ona andũ ma mũika mainamba osa kula ona nusu yoo. Ve namba andũ matekũlasya. Andũ ala matanakũna kula emeana. Na andũ ala matakũnaa kula ĩmo methaa me aingĩ mbee wa ala makũnĩie kula aa na. Na makaema ĩkũlya, ama manaemiwe kũna kula, manaemiwe kũna kula ĩkĩ. Ve andũ kuma tene mataonekana maandamanonĩ ma Raila, monekanie maandamanonĩ ma 2024 ĩla twaisye tũlike lelũ. Nginya andũ ta Kĩmani Ichung'wah mathi ũtheka mbunge mayasya ala me maandamanonĩ na andũ me na iPhone mauma vu makalika KFC. Na andũ no methe, ateti aa no methe mayona andũ awa ta matũndũie, molwa kana mena mũndũ menda ũveta kĩvĩlanĩ. Na 2027, andũ aa mena agenda. Na agenda yoo ndĩnavikĩĩa oyu. Nũndũ vai mũyumbe ũnaumaw'a wĩanĩ. Yu vandũ ta Masakũ no wone mũyumbe ũnavutiwe nũndũ wakũnie vote yes finance bill. Ve mũyumbe ũnatwĩte vu aketa mbesa mbingĩ, ũnavutiwe aonw'a we tũkũvuta. Agenda ya youth ma Kenya ĩla nene nĩ kũvĩndũa regime, kana kũvĩndũa ũsumbĩ. Na ĩkyo kĩtumie ma youth matanakũna kula. Na ndũkenga ũkamona. Na ĩla kwĩsa ũka mass voter registration, ona IEBC ĩkakosa capacity ya register youth ala maketha mayenda kula. Okay. Nũndũ youth 2027 maketha mayenda change regime na kũvuta ma MP onthe ala makũnĩie finance bill yes. Nũndũ ndũkũlwa mĩao yĩ na katiba kaitũ kena recall ya MP. Lakini ĩla twatatie kũ recall women rep wa Nairobi, Esther Passaris, twathi kwa IEBC matwĩie vai guideline kana vai legislation kana vai mĩao yonanĩtye ũndũ ũtonya recall mũyumbe. Nũnye naĩ nambĩĩisye kũ recall mũyumbe avaa Masakũ. Nũndũ we mwene nthĩ ndeũmwenda. Kwoou na mwaka ũmwe ũtialĩtye, ethũkũma mwene nthĩ ateũmwenda. Vai kĩndũ kĩthũku ta kũthũkũma mbosi yaku, ũ mbosi ateũkwenda, we ndũthũkũma ũtũmine contract, nũndũ no contract. Yu kĩu kĩndũ kĩmwe andũ matekũlya, na andũ maĩlĩte ĩkũlya mayasya atĩ by-election yĩ 2027. Twĩ tene mũno vyũ. Kwoou, ndikũelewa nĩ kana ũndũ twonie maũndũ mailye, ala masindie maĩlĩte ũtana mũno. Ona ala masindie mwaka ũsu ũmwe no mathũkũme maema ũsyoka kĩvĩlanĩ, maema ũthũkũma mwene nthĩ. Na aingĩ moo maikasyoka. Asu masindie aingĩ moo na maikakwata kĩvĩla. Kĩla kĩngĩ nĩ IEBC. IEBC ya Kenya nĩnavalũkile vyũ. Na IEBC ya Kenya ĩketha ndĩenda ũkũna wĩa ũla ĩnakũnie by-election 2027, nĩmea kuma tene maume oyu, ũnĩ mamũke maresignĩte wĩanĩ. Nĩkĩ? Nũndũ mainatĩĩa mĩao. Ve kĩndũ kĩtawa Elections Act ya Kenya, Elections Offences Act. IEBC flawed it, na IEBC manavivie Kenya tete mĩao. Yani ũketĩkĩla asikalĩ makwate mũndũ ũkwĩtya kura, wende akũnĩwa kura, akakwatwa akekĩwa seli saa isu. Na sisi anene nthĩ maendeea kũmũkũnĩa kula. Na ti wĩa president kana CS wa interior. Nĩ wĩa wa IEBC. IEBC maketĩkĩla campaign iketwa mbesa, ũkethĩa mbesa, wĩsanĩw'a mbesa isu itiwe kĩvĩla kya MCA syauma va. IEBC maketĩkĩla cabinet secretary akoka GK sya silikalĩ ivangĩte na sound ĩla ya ministry, vu moko campaign ya mũndũ. Ũsu wĩa wa IEBC, ti wĩa wa volisi. IEBC yo mandated kũ-implement Elections Offences Act. Kwoou etha ve mũndũ ũnavalũkile vyũ ũsakũinĩ ũũ mũnini nĩ IEBC. Na IEBC twaĩlĩte ũmawarn kuma tene ya kĩla Mũkenya aĩlĩte etha akwata mwanya wa ũneena, mbee ya IEBC, tafadhali, tafadhali, mũikekye nthĩ yitũ mwakinĩ. Nũndũ etha kula sya 2027 IEBC ĩkekany'e ũu, andũ ma mũika maikakilya. Nũndũ walikana Maraga 2017 aisye, "Elections is a process, not an event." Kwoou kula iyo na andũ ma mũika makuie ngoo nasyo, kuma ĩla campaign syatw'ĩkie ona iyatĩĩe mĩao. Na ithyĩ nũndũ 2027 twĩ na agenda, ta andũ ma mũika, tũiketĩkĩla IEBC ona yanange ii campaign. Mwĩasya agenda yenyu nĩ? Agenda itũ nene nĩ kũvĩndũa Kenya, kwosa mali itũ, kũkomboa Kenya. Nũndũ mali ya Kenya yĩtũmĩka naĩ. Mali ya Kenya andũ makeiwa kua State House makanengwa 10,000. Ithyĩ ma university twĩ mũsyĩ, lecturer mayĩwa maina mbesa maĩwa. Mali ya Kenya nĩ kana universities fees wĩ ĩũlũ, mbesa sya Kenya iyĩkw'a nolũ. Mali ya Kenya wĩw'a domestic bonds 300 billion iyĩso akauntiwa vala syĩ. Nĩsyo yo agenda ĩla nene ya mwana wa mũika, andũ ma mũika. Production cost yĩ ĩũlũ nũndũ wa taxation na kwĩ kambuni twaandĩkwa mawĩa. Unemployment yusĩe kĩla vandũ Kenya. Yet silikalĩ ĩtũtila koti left, right and center. Ala me wĩanĩ metilwa housing levy, makathooe nyũmba makĩte mbesa syoo syakĩtwe ithekanĩ sya silikalĩ sya mana. All right. Thank you. Nenda tũsyokethye vaa, mheshimiwa. Nĩkwatĩ wĩw'o namina. Ĩĩ, nĩũngũendeea nenge. Ĩĩ, maũndũ no maingĩ. Ĩĩ, lakini ĩkũlyo ĩsu nĩwesũngĩa kivyako mũno mũno vu kwa amũika nũndũ nĩnonie mĩtandaonĩ amũika metĩlwa mũtĩ nũndũ wa kũlea kwĩyumĩlya, lakini nĩwaelesya kĩtumi. Yes. Ĩĩ, thank you. Na alafu kĩla kĩngĩ pia amũika aingĩ maina kula, nũndũ mainonaa vata wa kũna kula tene. Lakini oyu twamũkie twamanya vata wa kũna kula. Na ve kĩndũ ĩla ĩnaĩ vaa kĩsesenĩ, aiye ndinaĩ vaa, ĩnaĩ o kĩsesenĩ kĩngĩ. Nĩnakũlilw'e nĩkĩ amũika mateosa kula. Nasinengane example, vaa Masakũ, ovisi wa IEBC wĩ vaa kwa DC. Kwitũ vaa Katolonĩ nthĩ. Mũndũ ũkuma vaa kĩĩmanĩ Ĩlũvya, ndoka ũregister kula vaa, I need fare wa at least 300. Mũndũ ũsu ndena lĩu, ndena kyaũ, ona atĩĩa wĩa nũndũ wĩa kĩvalũa mũthenya ũsu wakosa kyaũya, na ĩwa ume Ĩlũvya oke osa kula vaa. Kwoou IEBC yaĩlĩtwe make sure kwĩ kĩndũ kĩtawa mass voter registration. Na tyo ĩkoka, na ĩsu nĩ nengĩ nĩkũka, nĩwĩsĩ andũ aingĩ mayaĩsa ũtangaasa kana nĩkũka. So, tũmalilikany'e no mole. Silikalĩ ĩno mĩvango ĩla ĩnayo, no yamwĩe andũ atũmasiĩĩe. Nginya IEBC ĩkewe ĩfanye ĩmũlilwe kana kwaĩlĩte ĩthwa mass voter registration. Na yĩ ĩvinda yĩsembete. Okay. Okay, asante. Mheshimiwa, tũkũsa kwa nini ũsu, mũnini ũla ũnatwĩu. Nĩtũnonie kĩla kĩnaendee Kasipul. Tũnonie mũyumbe wa Homa Bay Town, mũndũ wĩ Kaluma Peter, avithũkĩwa. Na awa omĩw'a mũno. Twĩneenea Kasipul, nĩtũnonie ĩvinda ya campaign. Andũ, ĩtha ti nyie ngũlwa nĩ andũ atatũ matiwa nĩ thayũ ĩvinda ya campaign. Na twona Boyd Were, ũla ũnasindie vamwe na mũpinzani wake, mũndũ wĩ Aroko, mayumwa vainĩ nĩ IEBC wa milioni 1. Nĩelete ngewa ya ithokoo siasanĩ sitũ, campaigninĩ sitũ. Nĩtũnonie Malava, kĩla kĩnaendeeie kw'o. Nginya candidate wa DAP Kenya, Seth Panyako, nĩtũnonie ona nginya ayĩsa kũĩa mbee wa kamera. Yu maũndũ aa nĩtũnonie Magarini, mũyumbe wa Kilifi South, mũndũ wĩ Ken Chonga, aikũĩthw'a. Nĩtũnonie maũndũ ma ithokoo. Na nĩtwonie kanisa weyumĩlya, waumanĩa syĩko isu. Nĩtwonie o mashirika kĩvathũkanganyo, nĩtwonie observers o namo maikaya ĩũlũ wa ũsakũani ũsu, na mũno mũno maũndũ ma ithokoo. Yu, ũũ nĩ visa mwaũ twelekele 2027, nũndũ ũsakũani mũnene wa 2027 wĩ vakuvĩ, na yu syĩko ta ithi tũkũsĩĩa nthĩnĩ wa by-elections nĩ syĩko ite nzeo, nĩ syĩko ite nzeo nthĩnĩ wa demokrasia yitũ ya Kenya. Nĩ visa mwaũ ũtũma twelekele 2027 kavinda kala tũkwona ithokoo siũkũsĩwa mũthemba ta ũyũ? Nũseo Erastus, by the way, Erastus, ona ĩnona chairman wa IEBC vana waneena. Na yĩla waneena nĩwasya maũsakũani asu amwe maneena na issues isu nĩmaprobiwe. Masya andũ ala maĩlĩte kũlika katika polling station ona ti polisi. Na nĩkũnonekie syĩndũ mbingĩ sya mũthemba ũsu syeekwa, kwoou easya nĩ probe yambĩĩw'e. Nĩyo yĩ exercise ya IEBC ya mbee kuma commissioners asu me commission ĩsu yaseũvw'a. Wĩ mũtiani woo wa mbee. Mũtiani woo wa mbee. Na in fact, ketha kĩla Bwana Kilonzo waweta nĩ anything to go by, yu IEBC nĩvalũkile na mũtiani ũsu wa mbee. Na nyie now'o tũilye vaa Kilonzo, nũndũ nĩwaasya wenda ũtavya Akamba ũw'o, naĩ wendaa ũmatavya ũw'o. Nĩ now'o ki thayũnĩ waku, ũkenda kũtamũka no ũkatamũka ũkasya, we no wĩsĩ kana kura sya mbee syĩ free and fair. Atha twaneenwa 100%. Nĩsĩ no ũkasya ũu ũkenda. No kũla mwĩna kasumba ka kwasya silikalĩ ndĩsindawa, silikalĩ ndĩsindawa. Kũlea kũsindwa kwayo ti kũlea kũsindwa nũndũ wa kwĩtha nĩyĩtisye kura. Kũlea kũsindwa kwayo nĩ kũlea kũsindwa nũndũ wa kwĩtha nĩvinĩĩie, nĩ oppress ya akũni ma kura na oppress opposition. Twĩ very honest, na nĩkyo ĩla nanena vanya naasya kana nĩtĩsĩ kw'o kũla UDA ĩsindie tĩte na issues kana o ODM. Lakini Mbeere na Mbeere North na Malava, onenyu no mwĩsĩ ki. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ thayũnĩ wake, including ũ mũsumbĩ mwene no wĩsĩ ndanasinda. Na nĩtĩsĩ ona no kwĩthwa na reshuffle. Nũndũ wa kwĩthĩa andũ ala metũmĩtwe ku nĩwĩsĩ maina, nũmanyie ti popular, na nĩmeĩthĩwa andũ mayathabiwa nĩ silikalĩ kana nĩ kyama. Nũndũ wa kwĩtha maina approve kwĩtha mena following, tondũ makengaa mũsumbĩ. Syĩndũ isu nĩtĩsĩ. Kwoou kĩla kĩkũniwe kingĩ, syĩ kula itetwa kura kũndũ kũmwe, na nĩnaweta especially kũla kũkũnawa kula sya MPs. Nũndũ nao state no yĩaĩtye kana ndĩtĩkĩla isio na kana ivĩla isu siende na opposition. Kwa mfano, Mbeere North nĩwĩsĩ kĩvĩla mũsumbĩ wavetangie MP ũla waĩ vo. Yu kũlekya field yĩtha imaanisha, yĩtha ĩnanganie visa mũthũku. Syĩndũ isu syonthe tũsyĩsĩ. Ĩla tũkũkũna kura ila sya w'o, ũw'o ũkaumĩla na w'o ũkoneka. Kwa hiyo ĩtha twenda ũtavya andũ maitũ ma kwa kĩla kya w'o. Kũla kwĩmbĩthiw'a mathĩna, tasya kũu nĩ kwĩmbĩthiw'a mathĩna. Tondũ ona IEBC nĩ admit kana kwĩ mathĩna methĩiwe na marekebishwe. Ũmũnthĩ twona silikalĩ they disrupt o mũkutano wa kanisanĩ wa andũ mokĩte kũtũnga mũvea. Ũkũka kũtũnga mũvea, it is an issue. Kĩla kĩũkĩwa nĩ kyaũ? Mekĩa kĩketha, ĩsu ti issue. Nĩtũnonie Gachagua aisye wa kũthi Narok, okũna campaign o ta andũ ala angĩ nũmekwenda. Ĩla meũmũsiĩĩa kũsiwa ndakakũne campaign, yĩmaanisha ata? Yĩ mean nĩ UDA nĩ ũkĩa andũ aa. Kwoou nyie woninĩ wakwa nĩ kana ivĩla sya MP, ivĩla sya, okay, ivĩla, eka nĩwete kĩ kya ivĩla sya ODM. Ivĩla sya ODM no tũkũ understand kũla meũkũnĩa. Na ithyĩ twĩ ene ODM twĩ katika broad based. Ketha mwĩsĩ mwĩ namo mũkavaamũkĩa wĩanĩnĩ wa ĩvinda. Twĩ ene ODM na nĩkĩ na party leader no ũthingĩlĩilwa kwĩ? Hakuna, nĩtũmene, nĩtũmene. Etele ĩvinda ĩvike, etele ĩvinda ĩla yũkĩte ĩvike, kenda wone ũndũ mindo ĩtiawa. To be honest, kĩvĩla ta kya Mbeere North, mũsumbĩ kana party leader wa UDA ndanele ũthi kw'o nũndũ wa kwĩthĩa kĩnaĩ kĩvĩla kĩnini kana kĩũnindĩa vinya wake. Analĩle kũthi kw'o nũndũ nĩwĩsĩke kana ũnaendie kw'o, ikula nĩw'o syĩtha sinathelile. Analĩle kũthi kw'o nĩ aikĩa ĩlaia. Nũndũ keka nũnaendie kw'o yu wĩthĩa ĩndĩ nĩ akĩta kwanangĩĩa. Ũkasisya wĩ kĩĩmanĩ Mbeere North, Deputy President vala umĩte, na Gachagua vala umĩte. Gachagua umĩte kĩĩmanĩ o vaasanga. Nyeri. Kwĩ Nyeri. Nake ũngĩ umĩte vu. Ũu nĩw'o vyatwa vaku vangĩ. Lakini maendie mavinĩanĩa yeso bid, ikura sikĩtũmantha, ũndũ siũmanipulatiwa, ũndũ siũsenzwa, nĩ kenda asinde. Okay, mheshimiwa wĩsũngĩa kũlĩ ya violence. Ya twelekele 2027. Yu nĩtwonie violence, ĩno 2027. Nĩ visa mwaũ ũtũmwa? Visa ũla ũtũmiwe katika mindo ĩsu ti visa mũseo kwa nthĩ, kĩndũ kya mbee. Na andũ maeruptĩaa makinywa, andũ makũnaa syĩndũ imwe. Ĩla wona, twasye nthĩ ta Tanzania nĩ nthĩ twĩsĩtwĩte ya mũuo mũthei. Lakini ĩla andũ makinyiwe ve kĩwango ũkinya andũ, ũkakinya andũ, ũkakinya andũ, ũkethĩa nĩwendie ũvĩtũka. Na ĩvo andũ mavikaa vandũ, ũkethĩa nĩmeũlea, ndũmavĩtũkya vau. Kwoou twenda kwasya IEBC no ũseo ĩkasisya syĩndũ imwe na ĩyumĩla nesa clearly nene, na ĩnengane mĩtalatala ũndũ ĩkwĩtha ĩ conduct affairs syayo. Okay. Ũndũ yatw'ĩka kula ĩkakũnĩthya mũthemba ũsu, kyama, na nĩwasya vaa nĩ kana nĩ kũtuma nthĩ ĩmesya mathĩna. Tũikũ expect kyu, tĩ need free and fair elections, na nũndũ keka nĩsinenganiwe andũ maitha na mathĩna ala me namo, wasisya Mbeere North syĩndũ ila syĩ kw'o, wasisya Malava syĩndũ ila syĩ kw'o, ti syo syĩndũ ila tũkũ anticipate kana tũkũ expect. Andũ keka manengiwe freedom ya ũkũna kula, makũna kura, na mayumalũka mayĩnũka, na kura sitalwa nesa, na mũtongoi ũla mekwendaa aelika kĩvĩlanĩ. Ĩsu nĩyo democracy, na nĩyo tũkũĩĩa nthĩ yitũ ya Kenya yĩthe yĩ nayo. Ĩĩ, mheshimiwa, nũndũ ũvathũkanu nĩ kenda tũthi kwa Kilonzo, ũvathũkanu na maũndũ ma ithoko, nĩtwĩwie allegations sya voter bribery and kũongwa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Syĩndũ isu nikũniwe na mbingĩ syĩkũnawa o live andũ masyaĩĩsye ũkethĩa ĩ, ũkethĩa no ũsaanĩwe na ĩĩ nĩ constituency. Nĩkĩ IEBC ĩtanengane orders sya kĩla kyaĩlĩte kwĩthwa kĩyĩkwa? Ona nĩwetu ngĩweta ona vaa Mũmbũnĩ no twonie o kĩndũ kya mũthemba ũsu ũyĩthĩa ĩ, nĩtĩsĩ mwĩao wa IEBC wĩasya andũ maĩlĩte kwĩtha me over 100 meters kuma ngetinĩ ya vala, polling station, vala syĩkala. Lakini wĩthĩaa andũ vau vate na kĩndũ, vate na activities, vate na activities mbingĩ IEBC kana ona ala matũmĩtwe ma security mekwĩka. Nĩkwatya that should not be the spirit. Tũwajibike nĩ kenda wĩthĩe mũkũni wa kula ailika athi ũkũna kula na akili syake syĩ sawa. Okay. Akakũnĩa mũtongoi ũla ũnũkwenda. Thank you. Kilonzo, twĩ vau, twĩambĩĩa wa twĩ nesa kana ũũ nĩ visa wa 2027? Nĩ ũndũ maũndũ makethĩwa mailye. Nĩtũkũsĩĩe ithokoo na ngewa sya allegations, ii nũndũ ndiambo substantiate allegations sya andũ kũongwa. Na w'o ũsu no visa ũla tũkona 2027? Na ithokoo ithi tũkũsĩĩe. Erastus, eka nambĩĩe vaa ve kĩoko, na kana IEBC ĩna weakness. IEBC nithyĩ tũmĩnenge weakness ta ene nthĩ. IEBC up to 26th night ĩnaĩ 100% prepared na yatwaa resources katika ground. Na ithokoo syumaa kũla twĩ. Ona andũ asu kwonze ũkona mũkimakima naku andũ mokwatwa makuĩte rũngũ. Yu kwĩthĩa mũndũ opponent e na andũ make, ũũ e na andũ make. Monthe menda ũsukumana malike vaa ve IEBC. Nĩmo makekwananga, ti IEBC. Otherwise, IEBC is prepared. Na Kioko, on that note, ve kĩndũ kyũtũmĩka oyu, na you need to talk to Gen Zs. Ve kĩndũ kakwĩtwa KIEMS kit. Vanaĩ na perception mbingĩ mũno katika andũ, ona mona ngalĩ ĩvĩtĩte makona ta ĩkuĩte ballot papers. Kũtũmie tene. Ĩsu ndũtũmie katika Mlolongo. Vandũ kwa kwĩsa kwĩthĩa ballot paper ĩkuĩtwe nĩ ngalĩ yetwe katika station kũtũmie tene. Ve kĩndũ ketawa KIEMS kit, kethĩaa na fingerprint. Ku nĩko ka identify ya voter. Na nĩyo kĩtumi wonie 2022, ĩla twakũnie kula na andũ amwe maĩ kotinĩ, makũlw'e nĩ koti nĩ station syĩkũ ila mũkwona ta syĩ na issue. Ma cite around 45 polling stations. Na koti yaumya andũ mayo, Azimio yaumya andũ mayo, Kenya Kwanza yaumya andũ mayo, observers maumya andũ mayo, international community. Na andũ asu monthe mayũvingĩwa vandũ vetwa Anniversary Towers. KIEMS kit syavingũwa. Nenge kamwanya nelesya andũ how KIEMS kit works. Twasye ĩĩ nĩ Mũtongoi polling station. Ĩnengetwe up to a maximum of 700. Ti sawa? Voters. Na KIEMS kit ya record na andũ 400 mesĩla katika ballot box, yani ekwĩthĩa na kula 400. Syonthe sivũlanĩtwe. Assuming Kilonzo akwata 100, Kioko 100, Steve 100, naku 100, syana kũ balance, sikethĩa 400. Yeah. In the event sikile, na kana nenda mũmbĩthukĩĩsye nesa, in the event yu katika KIEMS kit nĩyo ĩkwatĩwa, na nĩyo ĩ katika Chebukati na National Office, sorry, not Chebukati, twa assume Bomas. E record. Ti sawa? Twasye ka record andũ 400 nĩmo mesĩlile. Na nĩvo ngwĩa andũ nĩtũmie kũkwatĩa ona andũ makwie ũkũ na mekũna kura. It is your fingerprint. Okay. Na ketha KIEMS kit yasya na andũ 400, you know what happens? This is what happens, eh? Na nĩnamanengie mbika ona international firm yamanenga award ya kwĩthĩa the most prudent elections 2022. Kilonzo, tũnamba kũendeea kidogo tu. Yes. Nĩnĩwie tũ nthĩnĩ wa by-election, nĩwie o mũndũ ũkũneenawe ayasya kana nũnakũnethasya kura. Ayasya kĩtuo kĩla ũnaĩ kya ũnea kura. Kura ila inakũniwe, ila registered, tisyo inatangaswe nĩ IEBC nthĩnĩ wa kĩsese kĩu. Isu, nĩwĩsĩ, na novo nũkĩte nĩ kana Isu ti manipulation. Novo nũkĩte nĩ kana nĩsũngĩe Kioko na Steve. Nza ve siasa mbingĩ mũno. No ta siasa ĩũkwĩwa mwana ũkwasya sya 300 billion, sijui chao chao. Isu syĩthĩawa siasa situmawa ũvanza kwananga market. But ndanamina point. Ketha KIEMS kit yasya na andũ 400 na katika ballot syĩ mathangũ 400, I mean 450. IEBC ĩsyokaa ĩla ĩsavunĩ ya the former 844, nũvindĩsya tũkuma class 3 tũthi class 4. Ĩla ya 3 plus 3 plus 3 dash equals 18. Vai mũndũ ũtosisya dash ĩsu. So matala methĩe sya Kilonzo nĩ 100, methĩe sya Kioko nĩ 100, na makwĩthĩa sya Steve nĩ 100. They will get yours. Na ila syĩ ĩũlũ sikuma sikwĩkwa katika error report. Nũkwelewa? Na nĩyo kĩtumi twokĩtie to the digital. Number two, Erastus, ĩkethĩa nĩw'o UDA nĩnaĩsĩ ĩkang'ea kura. Ndwona desperation ĩsu? Become deputy party leader ĩ, kwĩkala kĩla koteli nanywete kali. Others methĩa manekala vandũ nzĩ Nairobi. That's why even our president today ũmwone desperate mũno. Na endete kĩla vandũ kwa mũthenya ate akekũlika more than four counties sometimes. Number one, nĩesĩ kana 2027. Na Kioko, I want you to go and do that research. Ndũkamyose ta siasa. I'm not a politician. Na nekala vaa nĩ andũ. Ndiũmatavya ũũ nũndũ nenge ve kĩvĩla ngwenda. Go and do your research about KIEMS kit. Nĩyo yendaa kũbalance kĩla kĩndũ. Na nĩyo kĩtumi wonie, nĩyo yana, nĩkyo KIEMS kit nĩko kaminie kwani suku ya kũmini. Nũndũ mendie masisya methĩa kĩla kĩndũ nĩ kya tally. Kilonzo, nĩ sawa. Nĩwaelezya nesa. Kũsyoka katika ĩkũlyo nĩ ya maũndũ ma violence na ma violence. Yes. Nĩvo ngwasya makosa nĩ maitũ, ti IEBC na ti asikalĩ. Nũndũ wasisya asikalĩ, by the way, nenda suomwe wĩthi na wose clips what happens at polling station. Ketha ve andũ vethĩa professional na asikalĩ. Nĩ nasyo. Na IEBC. Nĩ nasyo sya by-election. No, nũkwatya? Yes, I have. Ũkĩtĩsya mũsikalĩ ile nesa na no kũngaidi ũndũ ũkwova laini. Ona ndena maũndũ maingĩ naku, ũndũ ũkwova laini. Na katika process ĩsu, ũkũkitya andũ ala me vaya nzĩnĩ, appointment sya kĩla party, nĩmo makwambĩĩsya nduthi. Nũkwatya? Na ũndũ wasya Kĩoko atĩ mũsikalĩ ndanwe nũlika vaa, assuming this is a police station, I mean polling station, na andũ maitũ vaa ala maũtũsyaĩĩsya makwambĩĩsya nduuthĩ, mũsikalĩ ndalea ũlika maumalye. Twagirĩ kau. Number two, kwasya candidate nĩwakwatwa atwawa nzĩnĩ. Nũnoonie twĩvika vandũ ona mbika mũndũ eve no ĩvuti na nĩmũmĩsye Kalũma. Nũnoonie? Ndwamba ũng'ewa ĩvuti, na mũndũ ũla mwĩ nake vu, andũ ala me nake, in fact, manaĩ na opponent, manaĩ na Aroko, akong'ewa ĩvuti ĩsu, na Aroko anaĩ na timu yake. And now we are assuming incident ĩsu ĩnapenie, nũndũ mũndũ ũsu ĩvuti yake o mwĩ vu andũ asu ta ana ta atano. Ndũmbĩa atĩ mũsikalĩ ndekwĩsĩa akũkwate ai nũndũ wĩ candidate. No, that is an offense. Waneena ũkwatĩwa vau, ĩkwani yaku ĩprocessiwe, kethĩwa ve kĩndũ kĩnene. Mwana atwawa kotini. Ta mwana ona ni Panyako, Panyako, ĩnaĩ o tu ngewa sya kana nũkwatiwe, ndanaĩ mũkwate. Ona Natembeya ndanaĩ mũkwate. Baadaye andũ nĩmanonie clip, evũthee weka police station. Wakwatwa ndũleka sio ũsembe kunza wĩ weka. Wakwatwa wendaa wĩvingawa katika cell Kĩoko. Ndũleka sio ũthiũke katika station. Na mwana ũsu, wasisya incident yake, we kũthi police station nĩ kĩndũ ũnendete ũreport. Anenda report, anenda, ũndũ exactly. Ũnavĩtũkĩiwe, yes, lakini ti kũkwatwa. But yu wakitya mũndũ ta Kĩoko atũmĩa enetavya Gen Z ta kaĩndũ naku. Na nĩsĩ Gen Z na no nendaa kũmoĩvya. Gen Z ona finance bill ĩtũneenea, mosie ta propaganda. Tũkasyoke vu nũndũ nĩsĩ isu nĩ ngewa ndaasa mũno, no, that's ndaasa. I know. Kũsũngĩa Kĩoko, nũndũ nĩsĩ twĩsyoka vau. Kĩoko ĩla mwendie katika street, I take time to talk to youth. Na vaa ve na Mbivilia na no ngũnenga ũmyũkĩlye. Wambĩa nĩwasomie finance bill ĩsu. Tũmie nĩ vaa Mbivilia. Wandavisye vu nĩwamĩsomie, ngũtũma wose Mbivilia ũtũkĩlye. Kilonzo nĩ rĩu na tume vau. Finance bill, finance bill, Ovatiti, finance bill ndyaĩ na makosa. Kĩla mwekie mwanangiwe nĩ politicians. Na mamĩkĩa syĩndũ mbingĩ, syĩndũ sitaĩ vo. Na mamĩthũkya, mamyananga. Hiyo ndio bingwa discussion ĩsu. Na nenyu mũtanamĩsoma. Kilonzo kwenda vanga ũtũa nthĩ, vano, na vaa okeno na kenda, ona kenda wamĩsoma, ĩ. Nĩmĩw'aa kwĩana na maisha maku ĩla wĩkalĩte. Kwanza uma kidogo. Sawa. Nenda wind up, eh? Yes. Ĩũlũ wa kĩ kya ithokoo na nini. Yu twaĩle ĩkata. Nĩ kyaũ kyaĩle ĩkwa nũndũ wasya thĩna nĩ ithi yu. Nĩ kwa refer to politicians and, number one, ene nthĩ. Ve kĩndũ kĩmwe twĩtaa sovereignty responsibility. Na nĩvo ngwĩaa ona katiba kaitũ kakosie. Kana ke 18 chapters, na syana ikwĩthĩa syĩ 20. Kana ikwĩthĩa na chapter complete kya sovereignty responsibility. Ũndũ twaneenie kwĩ conduct in case of such incidents. Toi wasisya, mũndũ nĩwona ngalĩ ĩvĩtĩte na kwa assume, nũnonie ngalĩ kumwa mbika tile na andũ makwima kwosa mĩtĩ na ivanga na mekua talĩnĩ. Nũndũ yaani mona katika maoni moo, mona ve kula sikwetwe vaa. Na makwete nduthĩ. Ĩvika mbano mbika asikalĩ. Na nĩwĩsĩ vau ndũngũ mũsikalĩ ũtonya ũdeal naku. In fact, tear gas nĩyo tool ya mbee mũsikalĩ kũtũmĩa akwenda kũdeal naku. Tear gas. Nũndũ akenda kũtũvalany'a vaa, na ndatũvikĩa, na maybe twĩ na mavia, na ndatwĩkĩsya kĩsasi, tear gas nĩyo wanene ũtũmĩa. So, mũsikalĩ nĩ allowed kũtũmĩa such tools. But, nĩ kana ndakamĩtũmĩe, ithyĩ twanee kwĩ conduct ata? Nũkwelewa? Okay. Oyu wasisya, nduthi isu syonthe sinakũniwe na andũ makui makuĩte ivanga, makuĩte kyaũ na probox syĩkĩtwe mamĩtĩ, na mevika vandũ metemanga andũ, nũnonie ona angĩ makumwa ngũa. Nenda ũndavye syavika mũthemba ũsu. Na saa isu, wĩkĩte ti mũsikalĩ aumya mũndũ ngũa, wĩkĩte atĩ nĩ timu ya mũndũ fulani, candidate A, na candidate B. Esiwa na andũ ma candidate B. Na saa ingĩ andũ aa twĩsa kwasya atĩ ti masomu, nĩ masomu. So, twĩthi katika ĩla tũkũmĩta responsibility ta citizens, eh? Wĩthĩe ithyĩ twĩkua ata ta ene nthĩ. Okay. Nũndũ nĩnĩ ndio kũlika kĩtuonĩ nĩkũne kura na ngumala. Of course, kethwa nĩ candidate wakwa ena mũndũ wake vau. Tiw'o? Nũkũmũsyaĩsya kura syake. Agent, yes. Na ngũthũmũa mũsyĩ. Thank you. But moving forward, twekane na propaganda, na nĩsyo siũtwananga. Nzĩ naĩvĩvwa nĩ Gen Z nũndũ wa propaganda. Aye. We have done enough research, na at least yu nĩmokĩlĩte na nĩmamonete kana propaganda nĩyekũtwananga. Kwa mfano, Ovatiti. No, amina yu. Kioko, 2025, tunaĩ na bill ĩngĩ inaitwa cybercrime. 2024, twaĩ na finance bill. 2024, amũika yu, mamũie kũthi streetinĩ. 2025, mũndũ ũmwe aneyumĩlilye, Kwatya no mũika, na athi kotini, na yongamwa. That's why I ask you people, from where you sit, assuming now I am your brother, advise me. Na katiba nĩtũnengete those parameters. In fact, yasya, do everything within the constitution. Oyu Kioko ndũndavya twĩ sure atĩ kũi kũkwata gate ya parliament kwia nzĩ. Those are your rights. Hiyo sio haki yako. Na nini, ethĩwa ve na mwanya wa ũthi kotini. Mfano we finance bill ile ya 2025, ile ya 2025. Ya 2025, vai mũndũ mwono akwa. Nũndũ mũndũ anaendie o kotini na yaũngamwa. Ti sawa? Aya. Ya 2024, mamwe kwĩ streetini na andũ mathela thayũ. So, which one do you choose as a young person? Aya, no kũsũngĩa. Eka tũthi kwake yu. Thank you. Thank you. Nũndũ wathi kotini, ũkwata mwanya nesa, na ene mwanya wĩthukĩĩsw'e na ĩkũngamwa. Aya. The other side, andũ na chaos katika street. Peter, nĩwethukĩĩsya maũndũ ala Kilonzo waneena, na mũno mũno nĩwakitanga. No reply, wĩsũngĩa kĩĩ kya maũndũ ma violence na kuonga akũni ma kura ĩvinda ya kura. Ve kĩndũ mũtongoi wake waisye, aisye ndia syathelile Kenya. Namo andũ aa metwona twĩ atumanu mũno. Nĩ kĩndũ kya mbee, KIEMS kit tiyo voter register. KIEMS kit ĩtũmĩkaa kũ verify. Kwoou vandũ KIEMS kit yonanasya nĩ andũ meana makũnie kula, ndia nĩ nthelu Kenya. Nĩw'a? Ndia nĩ nthelu Kenya. KIEMS kit ndĩsa ũkwĩa mũmbũ nĩnothi wakũniwe kula na andũ 200. KIEMS kit wenda tue Erastus. Ũkekĩa fingerprint. Na wekĩa fingerprint, ndĩkũ verify Erastus. Kana nĩ registered voter. Registered. Na Erastus ndaenda mambo voter register. Vala wĩkĩa fingerprint yake. Kidogo, kidogo nani? Ovatiti. No, si huo kweli. Ovatiti Erastus. Na kĩtumi kĩla wona Kenya ndio. Kidogo, kidogo. Ambaye tele no nenge nyumba yako. Kidogo, Kilonzo. Please. Nũndũ bado weta facts, ti ũvũngũ. Nĩkyo kĩtumi wona Kenya twasya twĩna silikali ĩusĩe ũvũngũ. Na weta 300 billion sya domestic bonds inaiwe. Report ĩsu yumĩte ovisinĩ wa Auditor General. Ovisi ya Auditor General nĩ ovisi ya silikali. Sure. Yu andũ aa makĩyothiũka Kenya, mayona andũ na atũndũ mũno, maimanipulate andũ, maimũkenga. Mũno ti tu mũndũ ũkũkwĩa mũina right mũekie naĩ kwenda maandamano. Article 37 ya Constitution ĩla wĩkĩie kwĩ mũndũ mũtũndũ. Ti mũtũndũ. Ĩkyo kĩtumie ve kĩndũ kĩtawa public participation when it comes to legislation. Yeah. Finance bill ya 2024 yokie yathiũũka Kenya yonthe, na ma MP mooka, witũ evo twamwĩa tũyenda. Na Akenya masya mayenda before. Na kĩla mũndũ asya mayenda atwekea maandamano na before kura ĩsu ĩkũnwe. Lakini mathi parliamentary group meetings, mathi ĩwa ndĩ mũkakũne kula ĩsu kinyume na wendi wa mwene nthĩ. Naw'o wĩa MP representation. Kwenda kũ represent kĩla mwene nthĩ wa isola mũkũnĩie kura. Lakini nũndũ mo meew'a mena mbesa na mena covering ya mũsumbĩ, maithi ũkũna kĩla mũsumbĩ ũkwenda, eka kĩla mwene nthĩ ũkwenda. Ĩkyo kĩtumi mũthenya ũla twalikile mbunge, masembie makĩa nũndũ ĩ covering nĩyaaie. All right. Na twĩna right na mbunge yitũ. Ala mekie makosa na ala mowaie ene nthĩ maendete mbungenĩ yoo. Mũsala ũla mbunge asu maivawe mbesa sitũ. So one thing andũ maĩlĩte ũmanya, na one trick ĩkĩie ũtũmĩwa silikalĩ ĩno, na noyo brother wakwa vaa wĩnayo, ndeto nzeo sya ũvũngũ mbingĩ mũno. Ndeto nzeo mbingĩ sya ũvũngũ iw'aa sya ũkweli. Ũvũngũ mwingĩ ũu ũvwaa ũkweli. Na ĩsu ĩkĩie ũtũmĩwa na vaa yu kĩlungunĩ kĩĩ. Enena syĩndũ nzeo vyũ, lakini syonthe nĩ ũvũngũ. Twambĩe tu kya KIEMS kit. Ũvũngũ mũthei pyũ, pyũ, pyũ. Akasya, ĩ propaganda, 300 million nĩ ofisi ya Auditor General. Auditor General, naye wa silikalĩ. Kwoou Auditor General akĩie ũtũtea propaganda ta mayouth ma Kenya tũthatie president ũla e boss yake. You know some things, okay, ĩkavala tũkawetaa ũkweli, violence ya Kenya kĩndũ kya mbee yumanawa na polisi. Eka ndweli vau nyie nũndũ nendaa atĩ amwĩa ũndũ wilye. Violence ya Kenya yumanawa na polisi nũndũ wake. Kwoou wesa violence yetu no nĩ numania na polisi. Nenda kũtavya genesis ya violence Kenya yumanawa na polisi nũndũ wake. Genesis. Nũndũ kĩndũ kya mbee, kĩsheria, polisi yaĩlĩte ĩthwa yĩ independent. Lakini ũmũnthĩ Kipchumba Murkomen amũka command polisi. CS wa Interior ndaĩlĩte ĩthwa command polisi. Polisi yaĩlĩte ĩthwa ndĩ commandiwa nĩ Inspector General. Lakini etha polisi nĩkwona Gachagua ndalika Narok, andĩ mũsiĩĩa. Na polisi ndyona candidate wa DCP ena goons, na maye escort goons. Nũndũ isi nĩtwonete TV-inĩ. Ithyĩ ene, ma youth, twĩ very unarmed, twĩ town, twĩ maandamano. Goons iyũka ikwĩte mavanga a mĩtĩ. Syĩ na security ya polisi, maitũkũna vamwe. Nĩsu yo nthĩ ĩla twĩwa vaa tũkathĩwa vaa na andũ ma UDA, atĩ nthĩ nzeo. So, ethwa volisi mwene we nũkwĩtĩkĩla kũnengwa unlawful orders, a execute. Volisi akoka twĩna maandamano, twĩna petition itũ, twete petition itũ mbunge. Volisi akatũ barricade na fence wa blades. Yu kau ithyĩ twĩna petition twenda ũtwaa mbunge. Na ithyĩ twĩna vinya twĩ andũ ma mũika. Ĩwatwĩkĩa fence mbungenĩ yitũ. Ĩtwe moko we fence. Nũndũ kyaw'o volisi kĩndũ kya mbee, volisi ndũkose orders kuma kwa mũndũ ũte nyaũ, an unlawful orders. Nũsyo iwonie maikima andũ tear gas kanisanĩ. Nginya ũkasũanĩa mũndũ ũyũ ena mũtwe mũseo. Nĩsyo iwona mayũaa andũ, na mayambĩasya menda compensate andũ. Kwani kwa wĩvaa kĩndũ ũtekĩlĩkĩte kwĩka? Silikalĩ ĩno ndyowaie andũ, tikyo kĩtumi yetĩkĩlile ũmaĩva. Na andũ ma silikalĩ ĩno twambĩe no komenda etĩkĩla kana emowaie andũ. Ve kĩndũ kĩtwa truth, justice and reconciliation. Silikalĩ ya Ruto akĩlile truth na justice. Truth nĩ kana ĩkowa. Justice nĩ kana ũla ũwaie ovwe, na reconciliation nĩ ũla ũwaiwe aĩvwe. Yu silikalĩ ĩno ya Ruto yakĩlile ii ilĩ sya mbee ikaĩve. Na yenda ũtwĩa ndyaoana. Okay. Okay. Kwoou kwĩana naku nĩ kana violence ĩno ĩtwonie mũno mwambĩĩo nĩ polisi. Polisi kwa maitha yĩ independent. Nayo ngewa ya Kibaki. Kibaki. Kũrani. Nenda kũnenga example. 2027 tũikatũmĩka mũno. Example, na vaa kwitũ Mumbuni North. O ũndũ campaign sya Mumbuni North syambĩĩe nũndũ ĩnasyaĩĩsye. Wiper mambĩĩisye na tournament ya Governors Cup. Tuo, yalaunchiwe Kĩsoonĩ. Na Wiper mayanengana ndululu. Ene yellow moka the following week. Meta, meta, mĩio. Ene yellow. Meta, mĩio, meta, meta, meta. Wiper yambĩĩa umangwa ndĩ wai. Inyuĩ na mũna, mwĩna kĩndũ. Ona mũnateleisye iveti. Nũndũ sio ĩno ndiĩsĩ kana saa nĩivikie makewa sijui mananenganie kyaũ syana inavuvĩa ta mbaluni lelo. Ndwonie isu. Mewa vai kĩndũ, onaku ndwonie Rastas. Mbwĩka komo. Ĩĩ. Yu wene, voter bribery vala yambĩĩie. Yambĩĩie vu. Na yambĩĩie aside, actually, ona yambĩĩie na, ĩla yokie nesa nĩ ĩla ya Amisi, ena Kawaya, ma UDA. Nĩmo mokie meta. Na ĩndĩ mwene mũtu ĩ, oka mũtu wake ena maana elĩ. Na kyalĩlĩmbana. Nayo Wiper nĩkwatie yo ĩnekie o naĩ. Mo vaa tũsindwa, makĩaa aibu o namo mambĩĩe o kwĩka ata? Kũnengana. Lakini chanzo kya voter bribery vaa kwitũ kĩnaĩa. Kĩla kĩngĩ voter bribery twende kũngĩ. Ĩĩ, wĩmine. Nũnonie mũndũ wĩtawa illegitimate prime minister. Nũndũ Kenya vai prime minister, ona eka ĩmwĩte minister of foreign affairs, cabinet secretary for foreign affairs. Prime cabinet secretary etawa ũ? Eka prime. There is nothing in that, in the constitution as that. That's not, nye ndiĩsaĩta mũndũ kĩndũ kĩte kya sheria. Kũu mwĩta tu minister wa foreign affairs, yes, eh? Minister of foreign affairs. Nũnamwonie ndaenda nginya Malava. Yes. Empowerment, mami othite nenge. Ĩvinda campaign. Na pia nĩtũnonie kidogo, nĩtũnonie ateti elĩ ala mavalũkile nthĩnĩ wa mũthũngũlũlũ. Yes. Manengwa mawĩa ũmwe Uganda na South Exactly, Africa. Manengwa foreign affairs ministry yake. Andũ mavalũkile mayavalũka, primaries. Meiwe athũkĩa athũkĩa ĩ primaries ya UDA. Na ona kula ite ngũne, mewaĩ, we, enda foreign affairs, education, ũmwe education, na ũngĩ nĩ something, trade. Na ũla ũngĩ trade, foreign. Andũ asu ona incompetent. Na silikalĩ ĩno yawa nĩkũvalũka no tũndũ ndĩlea. Nũndũ ũsu no tũndũ blatant as in incompetence. That is blatant incompetence. All right. Thank you. Yu twende, eka tũsyoke vangĩ. Tũke vaa kwa cabinet secretaries ku campaign na kũtũmĩa resources sya silikalĩ. Alfred Mutua, the greatest slave trader wa ũmũnthĩ. Anatwĩe vaa Mumbuni. Na niĩ ndimwĩta slave trader, no kweli kĩla mũndũ wĩsĩ na accusations sya slave trade. Isu nĩ accusations, ti lakini confirmed, ti sya w'o. Yes, nĩ ithangũnĩ. Nĩ ithangũnĩ, but nĩ allegations. Jamaa ũsu slave trader, nengĩ mwana waku ava wendele vanda ndo ikwa jeshinĩ, akowa we. Isu ti slave trade. Okay, endeea, ielesya ĩũlũ wa by-election, yes. Mũndũ ũsu anatwĩe vaa Mumbuni. Daily. Ndatũmĩa ngalĩ sya GK. Na ACS. Resources sya silikalĩ. Na ACS. Nyie ndiasya IEBC ĩyo ĩnavalũkile. Nũndũ IEBC ĩyo yaĩlĩte kũpunish candidate ũla ũkũcampaigniwa using state resources. IEBC ĩmo mandated. Ũndũ mana penalty Kasipul, yeah, Boyd na Aroko. Yeah. Ũu manaĩlĩte ĩka. Kwa candidates ala mana Yes, cabinet secretaries. Na waisye syĩndũ isu syonthe, silikalĩ ĩno ya William Ruto enda ũtwony'a syĩndũ isu ti nthũku, na itwĩ twĩsĩ mĩao ũndũ yĩilyĩ. All right. Na ndĩtwĩ andũ ma mũika. Inyuĩ mũkĩio manipulatiwa, mwatĩe propaganda. Ve propaganda, nũkũlye cabinet secretary kwendwa campaign ĩ propaganda. Kwoou silikalĩ ĩno ĩkũtemea ndeto syĩ mũyo kũtũkenga. Ta ila syotũmĩwa nĩ Kilonzo wasyo. Ĩĩ. Aya, kidogo, Kilonzo, nĩnĩsĩ wĩna kĩndũ wenda ũweta. Nenda kũmũsũngĩa. Ve kĩndũ ngwenda ũsoma tu ka Kim's Kit. Yes. Na ve na ũelesyo mwingĩ, but nĩenda kũsoma kaĩndũ keva. The Kim's Kit also has a system that will enable presiding officers to transmit results to observation centers through specially configured mobile devices. Configured mobile devices. Nũndũ mwa SMS. Kuna ũvo ngwendaa kũmũkũlya ĩkũlyo. Nenda ũsisye kamera. Wasya wĩa waku wa kũverify peke yake. Wĩa Kim's Kit ũla ũtũmĩkaa Kenya. No kũverify. Currently, nĩ kũverify kana wĩ registered voter. And to transmit results. Transmission, ona no transmitter simu yaku, bro. Yes. Lakini Kim's Kit, ona wekea SIM card, kĩkũmata simu. Kim's Kit ate device special. Actually, Kim's Kit nĩ tablet. Wekea SIM card yaku, ũtonya ũtũmĩa ũndũ ũtũmĩaa simu ĩna Play Store, ũtonya ĩkĩa WhatsApp, ũtonya ĩkĩa everything else. I've had access of it. So I know whatever I'm speaking about. Thank you. Mheshimiwa, nũvo kana nũvũngũ? Aya, Kioko. Kioko. A minute. No ũseo wĩthĩe o mũndũ. No, you are a young person. Twĩekokenga Kenya, ĩndĩ twĩ young na twĩ young. Batiti. Nĩsĩ wasya wĩ mũĩ, no kwasya Kim's Kit ndĩ register ya mũndũ ũla wesĩla vau. Amina verify. Then ve andũ maũkwona ta no ala mekia kidogo, kidogo, Kioko, kidogo, Kioko. Kioko, nĩko kũkwĩvya. Nĩko nakula. This is a national television, eh? Nĩko nakula. Na wasya kamera kaya wĩ andũ. Ati kaindo kũ kamina verify mũndũ, kemo register, kamanya actual numbers ya andũ ala ma verify. Then ve andũ mokwona ta wĩ mũtu. Ayo verification nĩ, issue nĩ, Kim's Kit. Na twatĩa rulings ya court. Tiyo the sole kana final register. Ovatiti. Nũkũlye ĩngĩ backup sya manual kana ivo. Kioko. Kioko. Kioko, nũkũnĩte kura? Kioko, nũkũnĩte kura? Ona NHC kĩvĩla 2017. Good. Ketha nũĩtĩtye kĩvĩla ningĩ wanekwĩthĩwa wĩ mũĩ. Sisya, katika IEBC twĩna faili mala elĩ. Vena electronic na manual. Na manual. Yes. Kim's Kit, nĩyo kĩtumi ngwĩie ũvoo wa atĩ kwona ngalĩ ĩvĩtĩte mwona ta ĩkuĩte ballot box. Isu syathelile tene, nĩ ta ila syĩndũ sya mũlolongo syathelile. Kim's Kit yamina kũkũ-identify, nĩ kũtũtavya na andũ maana mesĩla, ketha na ala andũ maana ana tũweta. Na vaya next. Nĩ print ya report. Ĩna kĩla kĩndũ na report. Ĩna kĩla kĩndũ na, vai kĩndũ electronic kĩte report, ona receipt. Ona sio wa swap card yaku, ũkenda report ĩsu no mĩnengo no your bank. Na machine ĩla wa swap nayo, wa swipe nayo no ĩkũnengo report vau vau. So, number two, Ovatiti, Ovatiti, na malizia, malizia. No ũseo wĩthukĩĩsye na wĩsoma kĩndũ. Na nĩyo kĩtumi wonaa Kim's Kit ĩ connected na electronic voters register. Register. Yes. Na ve ĩngĩ ĩthĩawa vaya manual yu, ĩla waikũnengana ID yaku, ĩkũnwa mũsitalĩ, ĩkumwa. Na ĩsu tiyo main. Ĩsu no ya kũtila kana kwonany'a nĩwesĩla. Lakini either na ĩsu manual ĩkoa, ino ilĩ nĩ sya deal naku. Kamashini kaa ndũkasyokele ĩngĩ. Kau ndũsyoke ĩngĩ wakũna kula ĩngĩ. Nenda tũsonge na mbele. Twĩna syĩndũ isu, nĩtwĩsĩ kĩla tũtavye nĩ nzĩ, na twĩkanene na excitement. Ti excitement, nĩ excitement. In fact, nĩngwĩsa kũtethya, nĩngwĩsa kũnenge, I'm doing a book, na nĩmĩta, na nũkwandĩkĩa buku? No, nĩne buku ngwandĩkĩa ũmea. Wameni challenge, mani challenge ĩte ndikayalika vandũ ya bidi nĩmekĩe buku. Na nendo yandĩka in a way no isomwe katika high school. Ala mavuku ma mambo. Ĩthukĩsye. Mavuku ala ma the plan. Ĩthukĩsye. Ĩthukĩsye, Kioko. Kioko, ĩthukĩsye. Kioko. Point ĩla tũneenea nĩ, nenda mwambe kumya excitement ya siasa. Excitement how? Ta mũika. Nzasũ. Kwoou kana kweli, ĩtwa ũvũngũ. Tio, nĩwĩsĩ syĩndũ ino nenaĩ, syĩndũ ino nenaĩ. Mbingĩ mwĩ by propaganda ĩla ĩvaya. Kwoou ofisi ya Auditor General nũkengana. Isu syonthe nĩ propaganda. Nĩmakengana. Ti kũkengana, but isu syonthe nĩ maikengana. Vai na report ya mũthemba ũsu. No isu no syĩndũ ũkopĩe ũkũno hashtag katika Facebook. Isu no syĩndũ ũsie hashtag. Seriously? Na wavũtha nasyo katika street. Number two, ndwamba kuona mũndũ ta prime cabinet secretary. Prime cabinet secretary sheria-inĩ syĩvo sya Kenya ĩndĩ? Where is there? Ndavye sheria ya Kenya ĩnesĩtwa prime cabinet secretary. Opposition ĩ mũnene ava mwĩ. Yeah, executive order. Ovatiti, Ovatiti. Aziko sheria. Ĩthukĩsye, ĩthukĩsye, it is allowed, eh? It is allowed by the executive to do that. But nenda ũndavye opposition ĩ mũnene ĩva katika sheria. Ĩmũtindaa mwaĩtye yu mwĩ opposition mũvũthĩte kũkĩla vandũ. Kwa opposition. Thank you. They are not paid. That's the reason it is part of the NADCO report to the official opposition. Nũndũ ndĩvo. And which was not implemented. But it's not your court. Nenda tũsonge na mbee kidogo, nani Kilonzo? Nenda tũsonge na mbee tafadhali. Mheshimiwa, nende mũsyaĩĩsya nĩnokĩte motũmani maku masongetwe ũu. Kũendeea na kumya mawoni maku ĩũlũ wa kĩla tũendee na ũneenanĩsya na we ũndavye wĩona mosũngĩo ma ũsakũani ũvĩtie nĩw'o maũndũ makethĩwa mailyĩ mwakanĩ wa 2027. Ve kĩndũ kĩ vaa kenda tũi tũkasome SMS o kwa ũkuvĩ. Ndatĩka o nini nini, twasie in the next 10 to 15 minutes, tũsũngĩe kũlye. Ĩtina wa ũsakũani, president ĩtũmwonie. Ĩvinda ĩla kũnakũnawa campaign, ĩnaelea mũno kũmwona president aithi campaign, akakampeenie candidate fulani. Nĩtũnonie Kindiki athi ũkambu mbere nũndũ wa Mũthende. Na ĩndĩ kwesa uma tũmimu twingĩ o mũno kũu mĩtandaonĩ, andũ amwe measya tũnatetheeisye wa Mũthende kũvĩta. So, nĩneenete ĩũlũ wa ũneeni wa president kura syathela ũu. Ũnaisye, na ĩngĩ nditindaa ndimũtavya, ti omwonie ũndũ tũkũnie maũndũ nesa, ti omwonie, ti omwonie. Yu kavinda kala president ũkwĩkũna kĩthũi mũno, mũno ũu kwasya kana nĩmũtavisye, inyw'ĩ mwĩendaa na agenda ĩ, ana ene nthĩ nĩmamũsomethisye ĩsomo ĩ. Ũneeni wa president ĩtina wa kura ithi nini wĩonany'a ata twelekele 2027? By the way, Erastus wĩne nũnye nĩwĩte woo mũno thayũnĩ yakwa. Nũndũ, pole. Nĩwĩte woo mwingĩ. Nũndũ yu nĩwĩsĩ no kĩndũ kyose nĩ mũsumbĩ. Mũsumbĩ nũbehave totesĩ kana watwĩkie mũsumbĩ. It is so unfortunate. Ruto nũbehave totesĩ kana watwĩkie mũsumbĩ. Let me say so. Nũndũ yu syĩndũ ta isu, ona ndeteela kũkakya. Ndetela ngĩsĩ function isu na ĩna Nakuru, I think, at around 8, at around 8, ai mũsumbĩ nĩ yes, kwakya. Akekũne kĩthũi, akasya ndũsindie. Yes. Nũndũ ũkamwony'a kĩvumbi 2027. Nũndũ ũkamwony'a kĩvumbi, na nĩwe, ketha nĩwĩkalĩle. Nde sure, by the way, nde sure nĩ presidency, not only ya 2027, ona ya oyu wĩkalĩlĩte. Abehave totesĩ kana nĩwĩkalĩlĩte kĩvĩla. Nũndũ isu tyo ĩna expectation yitũ. Kĩla ũnaendie ũkũna kyonthe kũ. Ta mũsumbĩ anaĩlĩte kwĩ mboya ũkũboast. Ketha, na no wĩsĩ syĩndũ ila wĩkie anyway. No wĩsĩ syĩndũ ila wĩkie, no wĩsĩ syĩndũ ila syĩkiwe, o simũ isu syũkũniwe, ndũkona ta mzaha. Nũndũ Mheshimiwa Kalonzo aisye ena evidence kana president nũnakũnie simũ. Tĩsĩ maũndũ maingĩ. Na yu ayũkĩla saa 12, aende nĩ kenda aende akathilĩkye andũ. Syĩndũ isu nozo syĩndũ ila sometimes syĩsaa Kenya. Ĩla mekwona wĩ kĩvĩlanĩ, wĩ na nini sitũ, na bado, yani, nĩtwenda ũtũkinyĩa nthĩ, nĩtwenda ũkinyĩa andũ nthĩ. Pai ĩvinda ona tũkaseũvya malelũ, let me tell you. Ona tũseũvya malelũ meana ata. Of course, na ĩndĩ lelũ ũsu na launch yani mbesa sya NSSF. Nĩsyo meikale ona ti silikalĩ ti nĩyo nĩkwaka. Lakini ona tũkaseũvya malelũ ata, na tĩilea kũseũvya policies ila sitonya ũtethya Kenya. I'm telling you, tũkũna wĩa wa mana. Tũilea kũseũvya environment ĩtonya kwendeesya investors moke, tũkũna wĩa wa mana. Kwoou, syĩndũ tũkũna ila tũkũna syonthe. Na yu Akenya, vai Mũkenya ũte mũvinyĩĩe, nyie naĩw'a Bwana Kilonzo ayasya ĩ anga andũ metembea na propaganda, anga tũkĩle Mbivilia. Vai kwa kĩtumi kya kũkĩla Mbivilia. Ona tũkokĩle Mbivilia, ketha ĩmũvinyĩĩe, ĩmũvinyĩĩe. Na nyie nĩ na ũw'o, kana nĩvinyĩĩwe ĩmwe na Kilonzo, o ũũ twĩ nake vaa. Na kĩla kĩnginĩte nokyo kĩmũkinyĩte. Nũndũ nĩ sure nũkũĩva stima. Waona nthĩ ĩna policy ya stima ĩnĩkwasya, ũla ũkũtũmĩa stima mwingĩ aĩlĩte kũĩva stima mbesa mbingangĩ mbee wa ũla ũkwĩka, yani, akanewa rates tofauti. Punishment. Punishment. Why are you punishing this person? Andũ asu nĩmo me factories. Andũ asu nĩmo maranĩaa economy. Kwoou ĩla wambatya stima wamaanisha ata? Vai investor uma nza akoka kũinvest Kenya. Stories sya investment vaa Kenya nĩsyathelile. Investors maendie nthĩ ila ingĩ syĩna services na environment favorable kũthũkũmĩa. Na ũu nĩw'o tũnamanengie kũaa nthĩ yitũ towaa completely. Na weethĩa ti ta ve nthĩ. Ana youth aa meũneena, ti ndũkone ta atuma nũmaitha mayasya silikalĩ ĩmaandĩke, by the way. Nũndũ silikalĩ ndĩandĩkaa andũ onthe. Lakini nthĩ ĩketha na environment nzeo ya andũ kũvingũa biashara na kũkũna biashara, no tĩkaandĩkana. Ũkethĩa ona andũ mayũ need kũthi kwandĩkwa nĩ silikalĩ. Na mheshimiwa wĩneena ovu no president athingĩlĩĩle kana in the next twasye 30 years, twĩ the first world. First world, ũkwĩta andũ twaĩte nthĩ sya nza makathũkũme kw'o. Tũkwetwa ta kyaũ, tũkwetwa ta labor. Vandũ va kwĩtha syana isu tũmanthĩa, nĩkĩ yu nĩw'o tũmanthĩa syana siende kũu sikakũne mawĩa asu? Ithyĩ tũitonya kũ create environment ta nthĩ isu ingĩ, isyana ikekala va? Yu tatwaa nza ĩ sawa nĩsiendie, yu syathi ũseũvya nthĩ ingĩ. Syathi ũseũvya those first world countries. Ĩĩ yitũ ĩkatw'ĩka first world ĩndĩ? Tũkatũmĩa kyaũ nĩ kenda Aisye before akw'e, Kenya ketha first world. No, no, no. Nĩ kenda tũvike level ĩsu, lazima tambe tũseũvye environment favorable kwa investors. Okay. Kĩndũ ta kĩla kyeekiwe nĩ President Kibaki, kũnenga, o kũnenga, na by the way, Kenyans nĩ athũkũmi mũno. We need o kũmanenga environment yo nzeo. Wĩthĩe ndũna overtax syĩndũ syonthe, mbesa syonthe itoenda ikali, and in fact, nũndũ nĩtwĩsĩ Ruto endaa mbesa mbingĩ sya development. Nzĩa ĩla nzeo yaĩ nzeo ya ũseũvya nthĩ nĩ kenda akwate mbesa mbingĩ sya tax. In fact, ti kũ overtax andũ. Nĩ kũseũvya environment nzeo, nĩ kenda wĩthĩe waseũvya base nene ya ũkolany'a koti. Nyie kwakwa silingi 5, kwa Peter 5, Kilonzo anengane syake 5, wĩsĩ nĩw'a ta ndanaumya mbesa. Lakini nĩnzongete nũndũ nakwa ngũnĩte biashara. That way, aiseũvya base nene ya andũ ala mekũĩva kyaũ? Tax. Instead, avinĩanĩisye weethĩa atila na andũ 30. Vandũ va kwĩthĩa athũkũma na andũ 100 ala mekũĩva tax, atila na andũ 30 mekũĩva na mambatĩsya ĩũlũ. Na mwa 30 nĩmo ma production. Nĩmo mekaa production. Yu namo mavinĩĩka, mambĩĩsya ũthi nthĩ ingĩ. And that is where we are. Bwana Kilonzo, ũmũnthĩ, that is where we are. Twĩna investors in our country, including ourselves, ona ala internal. I would rather nĩngavingũe company yakwa Uganda. Ĩĩ. Na nye, in fact, nye nĩ navingie company yakwa nũndũ wa syĩndũ isu weethĩa. Kana ũndũ nĩvinĩanĩw'e. Kana ũndũ nĩvinĩanĩw'e nditonya survive. So I just opted to close it down. All right. And that is where we are. Thank you, Mheshimiwa. Watũmĩa ndatĩka 5 nesa mũno, nĩnĩũthimie. Kilonzo, Yes. mũnenge 5. Ĩĩ. No mbongela. Twĩvu, Yes. Ndikwongela nũndũ wa masaa, no nginya twĩthe kũsũngĩa mũtongoi. Manũndũ ũthima, Okay, sawa. Balance. President amũkie kwakya. Vai saa 2 ya kĩndũ. Aisye ithi nĩmwonie ũndũ tũmakũnie. Nĩthĩte ndimũtavya. Andũ aa maendaa na agenda. Yes. Aikũlye ene nthĩ. Mnawajua, hata akili hawana, no wĩsĩ ũndũ wĩthĩĩtwe ũneeni wĩthĩĩtwe ũineena. Na president ethĩĩtwe aithingĩla ndeto ĩsu. Na yu nũkwasya kana yu no 2027. Ũndũ kwĩthĩw'e, na ũkethĩwa. Nũkwĩw'a ũndũ mheshimiwa asya no ena woo mũno. Ndanekwĩw'a woo. Nĩwĩsĩ, mheshimiwa ĩ, yu mwĩla ligi ya, na kĩndũ kĩĩ no alimũ matonya ũsũngĩa nesa. Siku ya alimũ makwataa mwana kuma form 1 osaa OE. Memũtwaa form 2 osaa OE. Na memweka yamina form 4 osaa OE. Nĩmo mesĩ ũndũ mew'aa kũsomethya mũndũ wa mũthemba ũsu. Yu takwa nilye vaa nĩnĩthĩaa na woo nũndũ syĩndũ ii nĩkalaa nĩsomethetye andũ aa ma ũteti na maendaa kwona vaa ngũmatavya. President atindaa matavĩtye, na president witũ ethĩaa consistent. Kuma ona 2022, 2021 no wamawonĩte, no watavĩtye opposition, kamũsinda. Lakini mendaa kwĩkĩa notion ĩĩ ya twasindwa no tũthi o kotinĩ. Na ĩla masindwa mathi kotinĩ no wonie koti syonthe syĩleana na makwani moo. So number one, president anaĩ sawa kũweta kĩndũ kĩu. Na tũnaĩ naku vaa Erastus, akĩneenete, na twakĩdiscuss vaa naku na Manzo. Kana mambĩa kwasya kwanza no maumie, na kuti kumwa. Nĩsĩ wakosa syĩndũ isu syonthe watavw'a ũla ũw'o, nĩwe wĩ improve ta mũndũ na ũkwendeea. Number two, maũndũ ma biashara na kũvinga. Kenya, ketha inyuonthe mũnaĩ 11 2022, I'm talking to the right people. Na ala mesĩ Kenya vala yaĩ 2022 na oyu, isu nĩ syĩndũ ilĩ tofauti. Nĩ ta ũtukũ na mũthenya. Steve na Kioko, I'm assuming mwoka vaa mũtwaĩte ngalĩ. 2022 ĩkea nĩtwokaa vaa ngalĩ isu twĩthĩa twĩkĩte mĩtũngi ya mauta. Mĩtũngi ya mauta, kũmanza mauta ũndũ tũvika vaa. Na ala tũkumaa Ilovi ũkwĩthĩa nĩtũkũnewa rationing. Syĩndũ isu syathelile. Steve, wasya you are a graduate, and I'm assuming Steve. Na yu, no ũtanasonga mũno, wekĩa mauta ma mbesa siana ata? Ũkava, ĩla wekĩa na mbesa siana. Mauta 2022 maĩ 212. 2022, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, ĩthukĩsye, ĩthukĩsye, ĩthukĩsye. Nani, Steve? Sawa, ndio, you know, ndio, no confirm. Kioko, Kioko, Kioko. Yes, yes. No ũseo mwĩke research. Nĩwĩsĩ mwĩkoka, na nĩwĩsĩ mwene nzĩ, no mũsyaĩsĩ, na nĩwĩsĩ. Dola ya 162. Ya 160, o ĩno 129. Kilonzo, so, ndũnamba kũendeea, eh? Kidogo, nĩkenda ũsĩthĩa nĩ kidogo. Yes. Waweta dola. Dola ya 2022. Yes. August. Dola 2022 by 2022 December, yaĩ 123.5 Kenya shillings. $1 exchange rate, eh? By December 31st, 2022. Sawa sawa. So, wasya e one kyaũ? 60. 160. So, Erastus. So ti ũvũngũ? Ti ũvũngũ, ĩthukĩsye, Erastus, eh? Vaa nĩvo mũkoseaa. President alikile kĩvĩlanĩ ndĩ? Mwei wa nyanya. Mwei wa nyanya? Wĩ sure nĩ mwei wa nyanya? Mwei wa kenda? Mwei wa kenda. Nakwĩa, amba kwĩka research ya. Mwei wa kenda. TV ĩĩ nĩ national. Yes. National TV. Ti sawa? Mwei wa kenda. Aya, now, president walika kĩvĩlanĩ, nĩsĩ dola ĩsu yekie kũfluctuate nũndũ wa ila mbesa kũtw'ĩkĩkaa syaumiswe katika treasury na syaumiswe in terms of dollars. Na, yes, yes. Na isu nĩ syĩndũ syĩsĩkĩe. Na number two, you cannot explain. Twamba kwasya president woka ofisinĩ in 3 months, nũndũ by changes yambĩe kwĩkĩka January hapo, around January 2023, twamba kũblame. In fact, even 1 year, bro, you are a political nini. Na nĩyo kĩtumi, na nĩnũkĩte kũmũtavya kĩndũ mwĩna mwano, nĩyo kĩtumi ngwĩtĩsya ndatĩka mbingĩ. As a politician, walika ofisinĩ ve syĩndũ imwe wanwe nũtũmĩa akili yaku ta politician. President walika ofisinĩ wa, in anything that is happening between, actually maximum of, a minimum of 7 months, ve syĩndũ syanwe nũsenzya na wenda i control as a person. They control. You are a leader, you'll come to see this. Kũsũngĩa nani mũtongoi. Dola isu syasenzie vu katika process isu, but yalainisha syĩndũ. Na yo kĩtumi twasya, yu president ũkambĩa ũmũtela nesa ũndũ ũthũkũmĩte. Ona nona Uhuru vandũ akwasya, osie serikali, lakini for 2.5 years ambo deal na syĩndũ ila Kibaki wakũna. So, vethĩa na ka system ka transition. Na nĩwona ka debate kangĩ koka andũ makwasya, should you allow president to do 5 years or 7? Nĩ kana wĩthĩe ketha nĩwakĩtye syĩndũ nzũku, ena myaka ĩlĩ sya kwĩsisya na kwĩsovya, nĩ kana pick up. Politicians know what I'm talking about. Steve na Kioko. Oyu tũkũmya, ĩthukĩĩsye nani Kioko. Oyu twathi vaya, tũkũmya Ruto vaya, wĩlye kĩvĩlanĩ na twakwĩkalya vu ta Kioko, twakwĩa suoni we Ruto. You will face two items. Taxation na loans. Na huwezi kimbia. Ona kĩvĩla kyu kyatilĩka, ndũlika nzĩ. Isu nĩ syĩndũ ila wanene no face. So number one, na nĩnengae andũ mfano. Mũsũngũ e va around 1923, ve kĩkundi kyeetawa Young Kikuyu Association. Sya young people like you. Kwoou ti ĩvinda ya mbee kwona young people. Na twathi 1950 something mooka angĩ, na 1970s mooka angĩ, na 1982 mooka angĩ, makwenda ũvĩndũa serikali, na 1992 mooka angĩ ala maĩ na Ruto na Orengo. Ruto ndaĩ vo. Na 207 mooka akina KJ 206, eh? Twende tu, alafu nenyu. Kwoou ti ĩvinda ya mbee kwona mũika makũka na nzasũ katika political platform. But what we tell you, Wide up. Ĩvinda ĩsu, wasisya issues syo number one syaĩ maisha momũ. Na mũtongoi Steve kũtwĩa Kibaki was the best. Twĩw'ĩke research, we realize Kibaki was the worst president. I think even Uhuru performed better than Kibaki. What do you mean? Yes. Go do your research. Tweka nei. Ĩthukĩĩsye. Kioko, Kioko, Kioko. Yes, yes. Nenda kũ concentrate. We are in a national TV. I'm concentrating. Okay. Kibaki alikile kĩvĩlanĩ 2002. Na ketha aĩ mũndũ mũseo, as you want to indicate, ndethĩa alewa na andũ to an extent ya kwĩthĩa maĩ matonya ũmũkitya mamwĩkĩe sanduku ĩsulianĩ na kĩw'ũ kĩũtheũka. Kibaki 06 amene, 07. Ve mũndũ aĩ atonya ũkwata Kibaki amwĩkĩa. Kũu Kilonzo, nĩtũsũvĩe masa. Yes, yes. Kũu no wasye kana tamu ya mbee ya Kibaki nĩyo ĩtaĩsa, lakini tamu ya kelĩ. This is what happens, eh? Na nĩyo ngwenda itwĩte Kenyans. Nũkathĩwa mũno. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Ona Uhuru nũnamwonie vinya yo, akathĩwa na andũ. After maindo maingĩ mũno matalanga nũnekie na twamũmena mbika ona twalea ũmũkũnĩa kura. Kũu mũndũ auma nĩwe ũkathĩwa. Mũndũ auma nĩwe ũkathĩwa. That's now what I'm trying to bring on, nini. Nũmbelewa, ona Ruto, ona Ruto, ĩla ũkwĩsa kuma, ũkona andũ momwalanĩlya carpet, red carpet. But ũseo wa Ruto, ona esyalanĩlw'a. Mbona we nũneenaa akasya nĩ mũmene na Kenya kwĩ asumbĩ Of course. Ala na nũneenaa we mwene. Of course, Ruto amenetwe. Ruto nĩtonya ũmũkombea na Kibaki. Nakũtavya Kibaki twĩsĩ ũve mũndũ waĩ Lakini, lakini nũneenaa akasya mũmene kwĩ asumbĩ ala angĩ, ti? Ĩthukĩĩsye, Steve. Kibaki ketha waĩ vaa, na nono nasisya mũika waku, waĩ vaa 07. Ve andũ maĩ matonya ũkwata Kibaki mamwĩkĩe tilamũnĩ, mamũtheũkya na kĩw'ũ. But twĩsĩ ũũ twasya nĩwe waĩ mũseo. So, ĩkethĩa aĩ mũseo ndũkwenda kwasya, ethĩa aendetwe na andũ, badala ya kwĩkĩwa syĩndũ isu ekiwe na avatwa kula, ethĩa atũngiwe kĩvĩlanĩ. Number two, Maliza Kilonzo. Uchumi, kwenda kwĩtya andũ kula. Na nĩwĩsĩ mwĩkalaa vaa andũ ma siasa mũkwenda kwĩ align na emotions sya mwene nthĩ. Vai ĩvinda twĩsĩ ũũ Kioko, ona twathi ona syana sitũ sikatũkũnĩa simũ, sitwĩi nĩtũkwatie president ũtũnengie maisha maseo. Na ekai ũkenga mwene nthĩ vaa na maisha nĩ momũ nĩ kana mamũnenge kura. Mũtavye ũla ũw'o nũndũ tomorrow you might be on those shoes. Maisha ti momũ. President vala wĩ, ĩthukĩĩsye. Ũw'o ata Kilonzo, ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. President Ruto vala wĩ, twĩ oyu, ĩla ũnalikile kĩvĩlanĩ, in less than a month, kũsoti mũika kĩndũ amapromisite. Nĩwetie kĩndũ kĩtawa youth fund. Na kĩkĩa close to 70 billion. Youth fund ũisisya kati Google tu with your phones. Ina beneficiaries, half of Kenyans. 27 million. Na hiyo si youth fund kana youth fund. Aya, youth fund, yu mũndũ ta Kioko. Ũcio ndio qualify ndiye, nĩ mũkwatĩte, mũkwatĩte. Aya, Aĩ, kana propaganda hii. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. We, kwa mbona Watiti. Malizia nani, nũndũ wa time. Ĩthukĩĩsye nani, Steve, Steve. Hizi Ruto, process yake okie na bottom up. And Kioko na Steve, no mwĩthĩe mũte andũ ma bottom up. Kũu nĩyo kĩtumi mũtesĩ what is youth fund. Nyona nĩ bottom. No, ndwĩ bottom up. Ketha ndwĩsĩ youth fund. Kilonzo, maliza. Bottom. But Steve, youth fund nĩ ya bottom up. Au si nĩ ũkwona kwĩka syonthe nĩ sya bottom up. Vai sionga kwĩthĩa ũkwĩkala nyumbani, isyakiwe Masaki. Bottom up, ũtamba 2 million. Aya, thank you. No, ve mũndũ that category nĩ bottom up. Nĩona nĩ mweza uma topic. Twende kuma katika point. Na Kilonzo umetoka. Yes, okay, kani sioke. No, vala ũwetie ũvoo wa maũndũ ma maisha. Nĩtwamina. Nani. But Steve, wĩnena nando, ine mũsũngĩa ũndũ tu tũendee na kwĩka syĩndũ. Nono niona syĩndũ sikwĩtwa ta Nyota na syĩndũ mbingĩ sya kũ empower andũ. Ona empowerment program ĩna kũthie kũ. Ndũkũvitha ve mũndũ ũnendie, onethĩa anakwatie 2,000 kana o 3,000. Maisha make twĩsĩ one masenzetie. Lakini kĩno mũtesa, Kilonzo, kwa kuna ina empowerment ya national. Kuna ina empowerment inaendelea. Inanengia au ana mana benefit ya ana. Mananengiwa monanie. But yu kĩla Ũnena nĩ ũndũ mũkũtwa mũtwa mweze ũthea mwang'ongie kũndũ kũngĩ. Yeah. Na ĩsa ĩthĩa. But yu tũsyoke kwa main point. Ũyũ nĩ Kilonzo, tafadhali, kwa ndaya, ũneni wa president. Yes, yes. Tafadhali, thank you. We, weza watu mwekũlya, nũlwa nĩ kũlya, nĩ kũlĩtye. Mũndũ Peter, direct to the point. Ĩno ya ũneni wa president. Kwĩkwo na kĩthoi. Asa yu ndinamũtavisye andũ aa maendaa na agenda yu broad based. Tũkee kũu 2027. Neyo aineenea Garissa nĩwaisye kana o ũndũ maneekie, maũngamye mũndũ ũmwe ta broad based, makee kũu na makosa ũsindi. Rastas, nye kĩu kya Ruto nĩ kĩndũ nĩtaa gaslighting. Lakini pia nye nĩ vala nĩ opposition ĩno na wevu saa ingĩ tete na mũsimamo. Nũnĩke ũtia candidate ũla ũkwendeka e mwene nthĩ. Ĩkosa candidate wa mũndũ ũngĩ. Nokyo kĩtumi weew'a ũmũnthĩ Gachagua ndasya wĩw'a nĩ Kalonzo anengwe candidate onthe ma Ilovi. Na kanyw'a wake we wasya ũu. Ĩkũlyo nĩ kana candidate asu make nĩmo mwene nthĩ ũkwenda. Kana meĩkonengana ũu kenda syama syose. Waisye ona vandũ Mbeere North, ve candidate ũnaĩ na kyama kĩ kya Moses Kuria. Mbũi, Duncan Mbũi. Yes, Mbũi was a very popular candidate na IDCP. Tena akwatie kula 2,000. He was popular to an extent that keka aĩ kyamanĩ kĩla kĩnendekaa mwene nthĩ. Keka candidate ũsu ndaalũngywa IDCP. Ethanetie challenge nene. Na opposition ĩno yema ĩvanga. Yanengana ivĩla ũu ndwĩke ionengana. O ticket kũnengwa ũu nũndũ twaisye ĩno area ya Wiper. Wiper matia Coast yanengwa DCP Magarini, o mwĩsĩ Coast, Wiper yo yĩ Kavala. Manenga DCP, yoswa ya ODM. Ĩngĩ Coast wauma ODM ũkaa Wiper. Tiw'o? Lakini yu nũndũ tũkĩie ĩtanĩthya, na twenda ũtanĩthya each other. Twĩasya vaa stronghold ya DP, tũnenge candidate ũũ. Na ũla mamũetea no mũnenga. Nũsĩ wĩsya ve kĩndũ kĩtawa power. Waisya constitution ya Kenya yasya, "All sovereign power belongs to the people." Yeah. Kũu power na andũ. Kũu mwosa mũndũ ũte na andũ ĩ power ndakamĩkwata. Na mwanyanĩ ũsu ũmeũkũnĩwa. Kĩla kĩngĩ nĩ asya mĩneenele ĩno ya mũsumbĩ nĩ ũla ya Kimani Ichung'wah atũie yo na finance bill ĩsu mwaleile, twavĩtũkĩthisye mlango wa nyumba. Kĩndũ kĩtawa gaslighting. Nĩla ya ũkũlya ĩna mũĩka ata, utadu. Na utadu ĩno nĩyo ĩvikaa mwiso. Utadu ĩnavikie mwiso Tanzania. O mayouth ma Tanzania mayasya no reforms, no elections. Samia akona no ngũĩ. Nginya mũthenya wavika. Na no yo ĩno, wona ũvũngũ wingĩvie vaa. Nũndũ ve ũvũngũ mwingĩ vyũ tũyĩwa 27 million Kenyans makwatĩte mbesa sya youth fund. 27 million Kenyans, that's a fact, no ũvũngũ. No ũvũngũ. Tũyĩwa kana Ruto. Rastas. Okay, endelea tu, endelea. Tũyĩwa kana dola ya silingi 160. Nayo dola ya silingi 118. Nĩkĩ ĩtasyoka 118 ũsu nginya ũmũnthĩ? 3 years down the line. Nĩkĩ ĩtasyoka, etha nũthũkũmĩte? Ĩkyo, wone silikalĩ ĩno twĩ nayo, nĩ silikalĩ yosaa, nũndũ mũndũ osa loan ũtwae girlfriend waku out. Nĩkyo kĩtumi mbesa ila ikĩyoswa loan ikĩyenda ũnengwa andũ 10,000 10,000. pocket money State House. Nĩkyo kĩtumi mbesa ila tũkeiosa loan, tũkeiolika private jet, twende tũkatembee mũingo. Nĩ silikalĩ ya kwosa loan kũtwaa girlfriend out. Na nĩkyo kĩmwona maũndũ mathũkie. Nũndũ wevundĩsya kwosa loan ũkatwaa girlfriend waku out, ũkaũũka. Thank you. Yui, twanena mũno. Ene nthĩ vaa manenete mũno, Hustler Fund ĩtũsisya, eh? Tũiminie. Nĩ Hustler Fund, kana Youth Fund. Yeah. Hustler Fund. Oh, mbona wasya Youth Fund? Ah, waisye Youth. Nĩkyo kĩtumi ngũkũlya Youth kana Hustler Fund. Naisye Hustler Fund. Kalonzo, waisye Youth Fund. Waisye Youth Fund. Na waisye Youth Fund. Katano Youth Fund. Naisye Hustler Fund. Yu makũnaa ũyu. Naisye youth. Unahitaji maji, hauhitaji mvua. Kilonzo, ĩtĩkĩla. Kĩla mũndũ wĩthukĩĩsye. Ona nginya amekũya membea waisye Youth Fund. Na recorded. Na waisye. Good listeners. Youth Fund ya launchiwe ndĩ? Ĩvinda ya Kibaki. Waisye Youth Fund. Aiye, naisye president alika kĩvĩlanĩ within less than a month. No, a launch around November 2022. Kilonzo kĩno kwĩtĩkĩla no sleep iye. No, slip of the tongue. Like four kana five times, eh. Nĩ Hustler Fund. Oh, you kĩto correct. Oh, nĩyo wanengie 27 million. You kĩto correct wa. Thank you. 70 billion. Na nalisye nesa. Vai Youth Fund ya 70 billion. Waisye Youth Fund. Na no kũlya Youth Fund kana Hustler. Kwoou no vĩtũkanĩsye twasyo. Nĩ Hustler Fund, eh. Sawa. Wasya Hustler Fund ĩna 27 million beneficiaries na 70 billion nĩ. Right. Thank you. Yui. Mwaki wenyu ambe ũvosia twambosie na mwene nthĩ measya ata? Otaenethĩa ene nthĩ mayasya mũkũnĩte syĩndũ nesa kana naĩ. Ndweke twone. Yu mũsyaĩĩsya nĩngũsoma maũtũmani maku, na nĩenda ũmasoma, nĩenda kwambĩĩa na ngalĩko ya Facebook, nĩthi kwa 23915, nĩthi YouTube, na ĩndĩ ndiminĩĩa na simũ, na nĩenda ĩmwe kwa ĩmwe, nĩambĩe na maũtũmani ma Facebook, Mũtongoi TV, ve mũndũ ũkwĩtwa Deacon Ndaka. Easya, Erastus mwatinda ata, ngethesie aheshimiwa asu mũno na ũimbĩĩa andũ asu, mũtiani nĩwĩkiwe na nĩmavalũkile, ũsu nĩw'o ũkweli. Kwoou vai opposition ũsinda Ruto, na tavya andũ ma Wiper wa Munyoro akamatia matheke. Andĩka vandũ kĩu meũweta nthĩ ĩendee naĩ ũvũngũ mũthei. So yasya nthĩ ĩendee nesa. Erastus tũineena Sanzu ona mũsumbĩ ndakakwata nusu ya kura ila wa Mũthende ũnoosie mbeere. Ũsyetwa Samson Musyoka. Samido Macha easya Erastus, Ruto nĩ one term, please. Nĩ Samido Macha from Kitui County, Kitui Central, Mutune. Tuko pamoja kwa show. Nake mũndũ ũnwĩtwa producer Timo easya mwana ũsu wĩ katĩkatĩ avalũkile nũndũ wa mũnuka mwingĩ na kwona andũ ala wasindanaa namo matesĩ kĩndũ. Okay. Erastus, tavya mwana ũsu ũkwĩyĩta Gen Z kana Kim's Kit nĩ record ya andũ ala cleared to vote. Mũkũlye kana nĩwĩsĩ software. Aeke ũbehave ta ũtaathi sukulu. Kim's Kit ĩthĩaa ĩconnectiwe na IEBC server remotely. Ũsu etawa Kĩlei. Bas. Nahum Empress yasya, ambia huyo mtu wa UDA aendelee kujichocha tu, story mingi zake hatutaki. Wiper Rescue Kenya, SKM mũsumbĩ wa mbaĩ nene. Bush D Mike, mwana ũsu aeke ũtũmĩa ndeto nthũku ati ũtũndũu. Aya. Na ĩndĩ, ũtũndũu kwa kĩsũngũ kyaũ? Foolishness, eh? Yes. Okay. Kana ũtumanu. Ndiendeea mũno, ndiendeea mũno ĩũlũ wa kĩu. Nĩnĩsĩ nĩkĩ nakũlya kwa kĩsũngũ nĩ kyaũ. Nũndũ ndeto ĩno nĩwĩte ĩtũmĩkangwa mũno. Little Bob, mwana ũsu wĩna waneena naĩ we. Ata kwĩ Kim's Kit yamina ũverify voter, nĩyĩkĩaa ũtalo wa andũ onthe ala ya verify nĩ voter kidogo, kidogo, na asu ya verify nĩmo makũnaa kura. Atafute information next time, awache kujiweka aibu. Kelvin Praise, Kilonzo, you always take a lot of time answering your questions ukienda out of topic. Stop stories, jibu swali as professional. Erastus, tavya mwana ũsu wa UDA aeke kũneena ta wĩkalaa Singapore. Twĩ Kenya, hata leo anakataa kuna tear gas imetupiwa Sunday school children pale Kariobangi. Why did you go and advise the president to stop threatening the life of innocent children? Mene mene tekel. God has rejected this power. Aha. First I take this opportunity to congratulate to say congratulations to all leaders who were elected and special congratulations to our governor Wavinya Ndeti because there's a point she has proven concerning politics in Kenya. The united opposition should remain ready to suffer if they continue just assuming that things will be smooth for them. The Wiper guy on the show may criticize the national government, forgetting that he is also serving in county government. Na ĩndĩ wandĩkĩtwe ũtũmani mwasa mũno, eka tũũngamĩlye vau, eka tũnenge angĩ mwanya. Kilonzo, jibu swali vile umeulizwa. Wache kutoka out of topic, kindly. Erastus, mũndũ ũsu wa UDA ũkwasya nĩ mũĩ, ti mũĩ. Athi akakenge Masai. Silvanus Munyasi. Ĩndĩ, we, okay, sawa. Kioko aneena nesa, Joseph Kilonzo, ekana na ũvũngũ, nĩtwakũmanyie tene. Joseph Diwaka. Erastus tavya jamaa ũsu wa UDA kana vai kĩndũ independent vau kwa IEBC. Ĩsu nĩ timu ya mũsumbĩ, ĩndĩ 2027 ikitoa matokeo haitakuwa business as usual, business as usual, eh? Mũkamba aisye ĩtema yitĩa kĩvũthya. Nũkwona kula isu nusu nĩsiendie na opposition mũmbũnĩ. If those people vote Ruto, ndo mtajua ni vote mob sana, nũndũ mũndũ e need 2000 only a ward in 10 wards, that's 20K. At the end, mũndũ ũsu ayosa 200K of 150K that county. At the end, ayosa 300K Ũkamba w'onthe. Isu nĩ kula mbingĩ vyũ, 'cause ii 50 plus 1 andũ mesinda na 100K. But etha Ũkamba 50% in the ward can vote against his party, ve thĩna. Wĩsĩ thĩna wa andũ. Ano ma Wiper ta Mheshimiwa Mwanthi nĩ ũmwe. You don't like facts. I have only demonstrated facts. Kisoi Wiper, 3,849. Harrison, 2,766. Missy Mutua, UDA, 809. Angalieni hivi, MCCP, that is Maendeleo Chap Chap Party, and UDA, that's a total of 3,575. Serikali, 3,775 versus opposition, 3,849. Wekĩte masavu. It has never happened. Heswe eka Ũkamba. Yu ĩla wĩthaa na MCA, not MP. Nyanza MC, ndiwasya ata. Lakini ũsu ekĩte masavu make, maũndũ mbũnĩ kũneethĩiwe. Opposition is living in denial. Ruto ni kumi bila break. Alafu ũmũnthĩ nĩw'a Gachagua yasya ivĩla syonthe vaa Ilovi nĩ sya DCP. Waiva vau, Wiper vau measya ata? Aya. Ĩsu nasoma. Kindly, Erastus, ambia huyo jamaa anajiita Gen Z, kwanza yeye hana majukumu. Pia aache kudanganya Wakenya akisema Kenya hakuna jobs, yet EPZ jobs are there, and according to statistics inaonyesha this year EPZ jobs have been tripled to two. Tell him hakuna taxes imeongezwa juu inflation before Ruto aingie ilikuwa 9.6%, now it's 4.6%. Mwambie aende, acha tuachane na hiyo ingine. Nĩtawa Bush va Athi River. Bush, ũtũmani wa Bush wa Athi River, wa Athi River, Bush wa Athi River kidogo. Aya, ũtũmani wa Bush nĩ wa Mbozemba. Na refresh, niendee na kũsoma. Na wona ĩngĩ nĩngũsoma. Peter Kaloki, kuma Kalonzo ambĩa kũatĩanĩa. Isu ndeto syĩ na ũito mũno. Miriam Makeba Mutua, Erastus watinda ata nesa ĩkũmbĩnĩ kama kawaida. Vaya Mũmbũnĩ North, nĩtũnakũnie syĩndũ nesa, twasũvĩa mbaĩ. Congratulations to our MCA elect Kisoi. Ngethe sya atongoi asu. Janet Westcott, mimi najua two term hatukuli chama. Simon Muthengi, Erastus jamaa ũsu wa UDA ndakatete ũkenga andũ nĩ Muthengi wa Ngelenzi kuma Mĩw'anĩ Mwingĩ. Steve Kainya, Erastus watinda ata nesa, ngethe sya atongoi asu. It's clear one term is real coming and change is coming. The only thing I'm worried is that Gen Z are talking too much without registering as voters. Also for the by-election, the registered voters and those who turned up, the number was low. Our political leaders need to encourage people to register as voters as they campaign, otherwise they will be doing nothing. Na nikimalizia, ambia Kilonzo akuje tuonane siku moja. Kilonzo ũsu nĩ ũla mũnaa wa vaya Massmart wĩtawa Steve Kainya. Sorry? Steve Kainya. Oh, nĩtindaa nĩmũmanzĩte, ndimũkwatasya vau. Ĩsi mwĩthaa mũimanthania kyaũ na Steve. Anyway, nĩwakwĩtaa no ngũnaa kĩvelenge, nona ata wa two term. Anthony Mũtuku, mwana ũsu wĩtawa Kilonzo, akua, ha? Yambe kũkamacha. Oh, mwĩambe kũng'amakya MCA tuone kana nũkwosa eka ngathĩĩo. Alex Mwanzui, Erastus, tell the opposition that the past by-election wasn't just a vote, it was a warning shot of 2027. The writing is already on the wall. UDA's momentum is hard to ignore, and the stage is set. Now we wait for the real showdown because time will reveal everything. Alex Mwanzui, Mũlatya Kibwezi, maũtũmani, ĩsoma maũtũmani meana ata? Atano ma Facebook nĩ kenda nĩthi YouTube. Nĩnamũkethya opposition nĩ mwĩmaanisha mũinatũmĩa mbesa kũ campaign. Ekai enda kũtwona ndia. Mũturi nũnaminĩiwe ndawa saa hii na MP. Ruto is smart, akamfuta Muturi, akachukua MP Ruku, akampatia CS wa chama chake cha DP. Kutoka hapo Muthende saa hii ni wa UDA na ndiye MP wa Muturi. Kilonzo anakuanga na uongo mingi sana. Mwambie aachane na UDA aingie Wiper. KK one term. Kwa ground mambo ni tofauti. Tom Mwanzia. Nĩasya nĩsoma maũtũmani atano. Ũsu nĩ wa kelĩ. Ĩka ngajeti kakwa kakwenda ũbehave ata. Ta ila Kimskit nĩw'ie imwe ninalea. Kaa kakwa no kamũthemba ka Kimskit. Ine kambokela. Aya, Mwema Chris, kethekai vau siasa sya nthĩ ĩno ikimĩtwe nai. Destiny Senior, Akamba, Akamba, Akamba. Nitawaita mara ngapi? Let's ignore party politics and embrace politics of development. United opposition has no agenda. Please, broad-based government is the way to go. Ũtũmani wa kana. Bush, nĩnesa ona ũtũmani waku. Nĩtawa Bush, Athi River, mũika no sinema. Vandũ makũne kura, wĩa woo no kũandamana. Nayo opposition ndĩ na agenda ĩtũtethya mamanye metuma tũmwenda Ruto zaidi. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, ũtũmani ũmwe wa mũthya nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Alan TJ. Sikatai, Ruto must go. But shida ni Gen Z, hatuchukui kura. Ũsu nĩ Gen Z we, aja, hatuchukui kura. Kwoou nĩ ndwosete we. Ũmaanisha onaku ndwosete. Aya, eka nĩthi kwa 2 3 9 1 5 nĩthi YouTube na ndiosa simũ syenyu. Kilonzo e sawa. Aya, ũsu ndanawete ĩsyĩtwa yake. Watũma ũtũmani kwĩsĩla kwa 2 3 9 1 5 wete ĩsyĩtwa nũndũ ndiĩthaa nene ĩsyĩtwa yaku tafadhali. 2027 kura zitakuwa tofauti sana. Mimi ni Joel Kenyali Mbolu kutoka Kavoo Village. Erastus, ngethesya atongoi asu na ũmshow Kioko tukutane kwa Njoro kesho. Then ũmshow huyo jamaa wa UDA awache uongo. Nĩ Mwalio kuma Kikima. 2027 kura, ninasoma ũsu. Martin kutoka Kitui, this government ndo haina agenda. Imagine kuna watu wanalala njaa, then they want to change Kenya to be like Singapore. Erastus, two term loading according to these by-elections. I'm Joseph Motuko. Kilonzo mwa, ethĩwa wĩ support mũsumbĩ, ĩkala ngalĩko ĩsu ĩ mũsumbĩ. Ĩndĩ Kilonzo eka vyũ kwasya Akamba mena mũũngamo mũlũmu. Nĩ Julius Mwanzia kuma Kyanzavĩ, Erastus tavya Kilonzo vau ena wĩa mwingĩ wa kũandĩkĩa aũme asu na ĩtinga. Wĩmaanisha ata? Kũandĩka, maandĩkĩa kyaũ? Okay. Kilonzo nĩũkũlya silingi 500 ngaũnenge syo siũtethya ata? Eka. Nĩatũmĩĩte ndeto. Lakini nũndũ no kĩndũ tũtũmĩaa, easya eka kũua suluali wa nthĩnĩ. Onesmus Kyalo Kĩtonga kuma Matinga. Ĩũ nake andĩkĩte syĩndũ ingĩ vai itasomeka. Ruto, tũikamũkathĩĩa mwa Kilonzo. Ata, ũsiasya natafuta bwana, isu ko siasa ino. Sisya kĩlungu kĩtawa ngũnũ, etela ũnĩ Monday. Saa 4, katũma ũtũmani ũku redionĩ. Ngethesya atongoi asu na ũmshow Kioko. Oh, nĩnasoma ũtũmani ũsu ũtũmĩte savalĩ mbingĩ we. Ehe. Aya, tũke kwa mũndũ, Kĩthũku atinda ata nesa, tavya andũ ma Kenya, Ruto akenũka Akenũka matane, one terms, Zombo, Tote ni mbaso. Ai, nĩ kĩthyomo kĩva ĩndĩ vaa ũneena? Anyway, twendee na ũsoma maũtũmani 235. Erastus, kwani asu ma UDA ko mekalaa nthĩ yĩva matesĩ kana maisha me ĩũlũ? Vaa vai ndia, nĩ mũlei kuma Kitengela. Kilonzo mwa, eka story mingi ite na mũthya, but opposition mjue mko na kazi inawangoja. Erastus, ngelesya atongoi asu na ĩtavya ngalĩko ya ũlei masonga ũu Ruto nĩ two term, na hakuna mtu ako na akili yenye Ruto ako nayo. Nikiogopa Mungu ni Makau Nzioka kuma Manyata Kangundo. Josephat from Taveta, Kilonzo acha uongo wa Ruto. Kilonzo nĩ ũkũlya, ũsu nĩ ũla nasoma wa 500. Ngelesya atongoi asu na ũyĩĩa mwana ũsu wa Gen Z ndakaatĩĩe ĩkũmbĩ nũndũ Kilonzo nũkwatie mũkũlĩ wake. Aya, we, aya. Wĩvangai Kilonzo ena mũkũlĩ wake. Ii. Ũsu e correct. Ukweli Ruto, ũsu nzomie we. Ĩndĩ aingĩ mbona mũtũmĩte maũtũmani mũsyokelele kana nũndũ wa, nĩ kenda ĩsethĩa nĩ mwasoma kwa wingi. Thank you for your message. Ndĩwesa andĩkĩte kyaũ. Kalonzo 2027, kura 2027 zitakuwa tofauti. Ũsu atũmĩte kelĩ. Nũkĩte osa simũ yu, nũndũ nĩona andũ aingĩ vaa mekĩte ũsyokelela maũtũmani. Hello, ni John Mwaniki. Kilonzo aisye Youth Fund. Mbona anakataa? Ũw'o Kilonzo, andũ ĩmakwĩwie. Okay. Kĩthũku tavya mwana ũsu, Kibaki aĩ mũseo vyũ, aeke kũmũthũkya, please. Avetange ũvũngũ vau, twĩna Kalonzo damu mpaka mbunge. Nĩ Kate from Machakos. Maũtũmani atano nose simũ, kũu ambĩĩa ti kwosa simũ nĩthi YouTube, pole. Ũmũnthĩ ndina laptop yakwa ya YouTube, lakini ngũtũmĩa simũ. Jackson Mulinge, Katulani sub-county, Kitui County, 2027 itakuwa ngori, but tujua kuwa hatuna Kenya ingine, amani, amani itatuweka pamoja. Hamkuja hapo kugombana bwana, mnauliza mambo ya empowerment ya Ruto huku Machakos, makunia mauwiwe 200, 2500 zilipewa akina nani? O, ekũlya makunia ala mathoiwe syatwaiwe ũũ. Erastus tavya Mwanthi na Kioko, 2027 we cannot afford to stay opposition again. Wĩ ndavisye Kioko etiwa o vau aitũtavya ngewa ya Gen Z andũ matekula. I think Kioko should stop this narrative. Secondly, naona Kioko and his friend yet 2018 Uhuru alipunguza director, au alifukuza director wa Rubis, this ndio ya theater, wa Rubis, diesel ye 220, mũtu wĩ 240, now 2 kg nĩ 95, and yet they are laughing. Okay, story ya Kibaki Kilonzo anena ũw'o, even Rose Awendo said Kibaki was the worst president. Kilonzo ko sawa, ako sawa. Mutua from na NRD ni wapi? Two term loading. Kana ndaasya Ilovi. Aya. Kilonzo ena ũvũngũ mwingĩ mũno, ndinaweta ĩsyĩtwa yake. Aya, ũtũmani wa mũthya nĩ the YouTube, eh? Serikali maekane na ũng'ei na maimanya ene nthĩ mena woo mũno. Ngai amone 2027 opposition ĩtĩkasinda. Pius Vaati, mũteti kuma kwa Kĩlũĩ, ngalĩko sya Kitui Rural. Kitui Rural ĩ kũũya. Kana ĩsu nĩ ward ya kwa Vonza Yatta, Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui. Amwe ũmũnthĩ ndina laptop ya YouTube, iPad yakwa ĩna thĩna YouTube. Eka nĩsembe kwa simũ. Nũndũ nengĩ na nĩna simũ vaa na nĩna YouTube vaa. Ti ũseo ngasoma andũ ma YouTube ala masyaĩĩsye mekesĩ ona nĩtwamatiie ĩtina, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa andũ ala mwendee na ũsisya ngalĩko ya YouTube. Aya, wacha, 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 wacha. Aya, kumbe yĩ na wasya ĩsu. Aya, nũyu nĩnooka. Ĩkũmbĩ ĩkaema. Festus Chenze. Vasongetũ, ũsu nĩ Esther Ngila nake Festus Chenze. Yewe naku, wauma atongoi. Mbona ninaisi nĩngĩ twĩkaume atongoi tafadhali. Wĩ vaa, mũtongoi wĩ vaa na ũte vaa. Ii numano iti nzeo. Ti sawa. Habari ya masiku bwana Erastus, salama. Mimi niko na masikitiko makubwa kuona ya kwamba sisi kama wananchi tunahitaji maendeleo, but pesa ya development inatumika kufanya campaign. Very worse sana indeed. Kilonzo sympathizer wa UDA, tumeshangaa sana. Gregory Kitonga, we did not We don't need Kioko in Ikumbi, he is misbehaving. How? Jacob Mwangangi, Dave Kiniruto mwenyewe, Lewis Mwendwa, na ĩndĩ anene Dave Kinali kana Dave Kinaisye Ruto aĩle ũsumbĩka myaka 20. Oje mwĩsĩ Dave Kino, ũla mwana wa ĩla Devik, Devik. Me Uganda. Ũla me Uganda kũya Tororo, maivingũa kĩwanda kya maũndũ ma syũma ngalĩko ĩsu. Ũsu yasya, ũsu nĩ Ruto. Aya, Kilonzo, wacha kutetea president too much. Your answers are very predictable. Erastus, ĩndĩ Kilonzo nĩwĩsĩ kana kwĩ Ngai. Jameni, tũneene ũw'o, nũndũ rais ndaĩle kũamũka aneenete syĩndũ ta isu. Joseph, Stephen Musyoki, one term. Ũsu wa vau mbeenĩ etawa Mwathe Vandika. Hai, mbona supermarket mingi zilifungwa wakati wa Uhuru? Gabriel Mutavi. Erastus, kethĩwa Kilonzo nĩ wa kwitũ aki ndilĩa, twakomana ndilĩa. Oh, easya Kilonzo nĩ wa kwoo. Mwakomana, ndalea kwĩka ũndũ. Akamboya chai kana? Ti ũndũ mũseo ũla wandĩkĩte va. Erastus ve mwana ũsu wa Kilonzo, unatusi wanarika na wewe ni, ai, mbona unatusiana bwana? Ĩ, vaa mweka umangana ĩ. Erastus, mũndũ ũkwĩtwa Kilonzo amaanisha nĩwe wĩsĩ kĩla kĩndũ Kenya ĩno. Again, nĩwĩsĩ nesa kĩ kana e nthĩnĩ wa national TV. Mbona it's like he is addressing Kioko and the other honorable. Aha. Ũsu etawa Justus Keilu. Ĩa Kilonzo nĩwe ũtonya kũmwalanĩlya. Ndio imaanisha ata? Ni one term, hata kama muliiba kura Mbeere na Malava. Alfred Ndunda, Erastus. Ĩndĩ wĩ asiata we. Isu siasa na isu ndinena isu. Erastus, sure. Erastus ve Kilonzo aeke kũkengana. Kilonzo akengana ata? Erastus. Imwe asya mũyenda mũndũ wa UDA. Ti nginya nĩ ũndũ wa balance nenyu. Kilonzo. Oh, Kalonzo, not Kilonzo. Kalonzo tosha. Roba Mwendo. Kioko. We, Kilonzo, kila wakati wewe ni uongo tu, na ndio maana watu wa UDA wanakosanga kuja huku Mutongoi. Unaonekana kila wakati Youth Fund. Hatukupata ni wagani walipata pesa. Ruto is two-term president. What we want as citizens is development, like the roads, houses. So far, he is doing so well. Kilonzo, big up, educate those Wiper guys. Humphrey Kiruja, na ĩndĩ Erastus, ũla weaa ngewa ya Ruto nĩ, ai, ĩsu ndisoma. Mutende Muli, ngalĩko ya Imara. Ruto tosha, Jacob Mwangangi, UDA wako na kiburi sana. That is Kilonzo. The middle guy, please do some research. Naomi Kamene, ukitaka kujua UDA ni watu wa uongo, next time ita supporter tofauti wa gava kwa show na waulize same questions. Kila mtu atakuwa na story yake. Really? Kalonzo tosha, Imperial. Erastus mwatinda ata, nĩtwĩsĩ kura sinakĩtie ũng'ewa mwa, but tutajipanga na ati na magoons 2027. Nĩ kyuti kĩseo. Erastus, yo agenda ya opposition nĩ yĩva? Aya, nĩngĩtie kũlya wa kũlya. Ruto one term, Kalonzo tosha. Ũsu nĩ nasoma. Erastus, twĩenda maendeeo, yo ketha Masakũ kĩw'ũ, Deputy Speaker, sũngĩa ĩũlũ wa kĩw'ũ kwa Masakũ. Ũsu akũlĩtye tũka trust Kalonzo ata? Kalonzo ndiye preso, wale wanakataa wanakula. Aya, nende nominũkĩlya maũtũmani ma YouTube. Ehe, okay. 2027 nĩ Kalonzo, Onesimus Kalisa, isu ndisoma. Kilonzo anadanganya watu ati Kibaki hakufanya anything. Ruto ako sawa, ũlei vai kĩndũ maendeesye, wote ni watu walikuwa kwa serikali miaka mingi. On behalf of the Gen Z, we will stand beside Ruto and we will ensure that 2027 is the year to shine. David Musyoka. Maũtũmani atatũ ma mũthya, Erastus, it has been proved Gen Z are thinking on English and acting on mother tongue. We, Morris Wambua, Ruto amefanya kazi mingi sana kwa muda mfupi. Stephen Isika. Aya. Katwoze simũ namo twĩw'e andũ ma simũ measya ata. Na ĩndĩ director wa ĩkũmbĩ wakwa, Madam Lois, nũsyokie. Lois, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Waĩte syuma syana ilĩ. Na ĩndĩ Lois, ti ilĩ, nĩ mbili. Aya, na ĩndĩ Lois nũsyokie. Lois nĩnamũtavisye anaĩ na msiba wa kũtiwa nĩ ũmae Mzee Nzomo Kĩseli. Ĩndĩ tũnamũthyũmũisye wa nĩ wa katano mũvĩtu tu. Aya, now Lois is back. Karibu Lois. Nengelele simũ yu. Nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩ twaeleanwa. Alright, nĩnaĩw'a speaker ĩ sawa, eh? Kwoou simũ syũke. Wakũna simũ, ũtheesye wasya wa TV na radio, na nĩkenda twĩw'ane, na wĩtavya wĩtawa ata na umĩte va, na wĩthi direct to the topic. Sawa sawa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, wasya wa wĩ nthĩ. Matinda ata? Nesa tyo iwe. Natinda nesa ĩ. Nĩneena nao. Ĩsyĩtawa Mũsyoka Mũli Mũtanda. Umĩte va? Numĩte Mũtanda ward. Mũtanda. Mũtanda Kaui ward, Kitui West. Yes. Ya, yu wasya ĩ. Andũ asu ma UDA ĩ. Andũ ma UDA mamanye kana ana kĩvĩla kya ũtũi maketi menengwa. Na kĩngĩ nĩ andũ ma ngwatanĩo ya Kalonzo. Mamanye kana ala makũngamya mũtongoi. Meke kũngamya mũtongoi, manongamĩte mũtongoi wa Wiper, mũtongoi mũnenge mũtongoi wa Gachagua. Ene nthĩ mamotengĩ na ũla makwĩra na kwenda, mambĩa kũnenga kũngamya mũtongoi maũsĩ momumya. Makeethwa ve na thĩna mwingĩ mũno, na kĩvĩla kĩu kĩũkosewa na andũ ma UDA na ti ũseo. Ti Mũsyoka Mũli Mũtanda Kitui County. Okay, thank you. Ngalĩko sya Kaui. Aya, Lois wasya wakwa nĩw'o mwingĩ ngalĩko ĩno. Kũte wa simũ. Twose simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Simũ ya kelĩ ya nani? Hello, Mũtongoi. Hello, nĩtawa Bro. Nĩneena nao. Nĩneena na Bro kuma vaa Mwala. Mwala Kamasaku, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Asante, nĩasya ĩ. Ĩĩ. Mwanake wa UDA nenda ũmũtavya kana ambaĩkana na siasa mbingĩ sya ũvũngũ. Na wĩtwetea Manzo Vuvu back, twenda ũmũtanga kidogo kuhusu nini, One Kenya. Nũkũka akwata mwanya. Yes, akwata mwanya wĩthĩe twamũtanga kuhusu one opposition. Methe na ngwatanĩo, na ĩndĩ ĩkũlyo hapa no kuhusu Mbeere, nĩ kyaũ kĩnaendee vovo, opposition nĩ ũũ wa UDA atũtavangie kwa ũliku. Yeah. Thank you. Kethania Mwala. Okay. Okay. All right, twose simũ ya katatũ. Simũ syũkĩte nesa yu. Maũndũ me sawa sawa. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Mũtongoi wa Kĩnda. Eka kwĩyĩthukĩĩsya tafadhali. Kwa ndaĩa syonthe. Ehe. Hello. Yes, nĩneena nao. Wĩna Mũtiso kuma kwa Vonza. Kwa Vonza, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Ndai. Ĩĩ. Tafadhali, aũme asu ma upinzani. Ĩĩ. Matũtavĩsye Kalonzo, tafadhali, naeko nini, kwĩka atĩ nũkweka Gachagua akyũngamya andũ make ta ũtena kyama. Kyama kya Wiper nĩkyo kyaĩle kwĩthĩa kĩnongamĩte kuku nini, Gachagua ũnosie nini ivĩla. Ĩĩ. Nũndũ Gachagua nĩwĩsĩ nĩ mũndũ wa shares, na oka esa ũkwina ũmwĩa Kalonzo, nĩna ma MP meana ũndũ ũna, na kyama kyakwa nĩnaseũvisye oyu. DCP nĩyo ĩkwendekana na andũ. Gachagua nĩ kĩgeũgeũ, na Gachagua ti mũndũ wa kũaminĩka. Kũu Kalonzo anaũngamya andũ make, nini ayeka kũekea nanyo, ayeka kũekea Gachagua nini ivĩla. Kũndũ kũu mũno, nini mũnonie mavalũka nũndũ wa kũekea Gachagua na ivĩla nini. Okay. Kyama kyake kĩĩtĩkĩe. Ĩĩ. Kwoou, maema kwĩvanga nesa, Gachagua nũkũmageũka ndatĩka ya mũthya. Ĩĩ. Na ũkew'a ĩ, wĩna meana ata, nakwa nĩna meana ata, Ĩĩ. Kalonzo ũtw'ĩke, nĩnakũekeie wĩka ata, wambe kwaka kyama kyaku. Ĩĩ. Ndake kyake nini, na kyeka na nini. Okay. Ĩĩ. Thank you. Ũtũmani nĩwavika. Aya. Twose simũ ya kana. Twose simũ ya kana. Wĩsaĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Na wakũna simũ ndũkatate kwĩyĩthukĩĩsya. Ti sawa. Hello, Mũtongoi. Hello? Ndiũmwĩw'a. Hello. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩtawa Morris. Ai, wĩtawa ata? Nĩtawa Morris. Umĩte va, Morris? Numĩte Masakũ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Woni kana ĩkũlyo? Okay, asante. Ĩkũlyo yakwa yusikana na maendeeo ma Masakũ. Ũndũ ĩyo kwĩta Ũkamba. Nona kĩndũ kũkuvĩ nĩ kyama kana nĩ Wiper. Nĩyo nĩũngamĩe kĩlungu nene Masakũ. Hello. Lois, mbona mũsyaĩĩsya ndiũmwĩw'a nesa? Oh, labda akũna ĩngĩ, tiw'o? Okay, okay. Aya, sawa. Kana ose simu ĩngĩ. Gen Z wachukue kura. Eh? Bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa Jackson, watinda ata ngalĩko nĩ Kiambu, tiw'o? Nĩ Kiambu, natinda nesa. Kilonzo tiw'o mũtũi waku? Kilonzo e vau nũkwatie mũũme. Kwamba ũmũkethya? Kilonzo eka ngũkethye tu mwa. Naketheka. Ketheka. Aya, karibu sana ende. Tũvĩtũkana o kĩsiasa, lakini ningĩ tio mũndũ wakwa, tio mũtũi wakwa. Ke tuo nĩ mũkethye, tiwo ngethya atumĩa asu angĩ. Nĩtwaketheka ithyonthe. Ĩĩ, na ngũka ĩmwe straight to the point. Yes. Ĩthĩa ngwenda ina andũ mũtavyo syĩndũ imwe. O ta ũsu no watavangwa ĩ tene. Ũsu nĩ na point ila itatũ ngũmũtavya na issues. Ndiethĩawa ĩmĩsyona. Tiũkwĩw'a nesa mũndũ Jackson. Hello. Yes. Mũmbĩw'a vau? Ĩĩ, tũkwĩw'a yu. Aya, nenda Kilonzo mũtavye point ilĩ itatũ. Nĩ kana aendee na ũsũa, one serikali yĩse kwĩthĩa ona no wethĩa onake oo meso ethĩa asyaa wenda kũsomethya mwene nthĩ, ti ũthũku. Yu ngũka yĩmwe straight to the point, nĩamba mũtũngo vaya mbere nĩmwĩonete. Kĩvĩla kyu ndaĩlĩte ũtanĩa mũno akwasya UDA nĩnakwatya nũndũ EACC nĩyambie kũandĩkĩa andũ ma IEBC ya matavya o nesa vyũ kana wa Mũsende ena issue na yĩ gazetted, ti ũw'o? Aya, point ya kelĩ kuhusu wa Mũsende wa Mũsisya, nĩvanethĩiwe na kesi ya kana wasenzetye ĩsyĩtwa. Na it is a criminal case kũsenzya ĩsyĩtwa ya kĩvandĩ kyaku. Na asisya ĩsyĩtwa yĩla wasenzetye ya kĩvandĩ wathi katika IEBC, ndĩsĩ nesa ti registered voter. Ĩĩ. Yu ũu, yu tũ issue tũmwe ta tũ Kilonzo nĩtũkũlikya, nĩtw'o tũtuma syosa ingĩ mũno twona ta wĩ ĩtina mũno, nũndũ ĩla ũkasya nũna, nũ support UDA nĩnakwatie kĩvĩla. Ona ethĩa no manavĩtie kĩalalĩ, nũndũ nyie ndinatalaa ĩ kula, nũndũ ndiĩ waku mbere yu. Wasisya yu kĩndũ ta kĩu ĩla tosyoka ĩngĩ koti no ĩnookie wethĩa nao no ta ĩkũcompromise ona nĩkwona ve na thĩna. Ĩĩ, wĩminie yu. President watũtavĩtye atwĩa kana mbunge ĩsu yusũĩte andũ corrupt na nũkũndili namo. Yu ethĩa mwa nũkwona UDA mwa ĩnasapotie mũndũ integrity issues syake. Wamũsisya ũla ũndũ manamũsapotie na yu nĩwĩavĩte kũkitana na corruption. Na nĩ kĩndũ nesa vyũ Kilonzo wĩsĩ nditinda ngũsyokeleela mũno. Okay. Wesisya syĩndũ ta isu, syĩndũ ta isu Kilonzo mwa nĩsyũvalũkya UDA kwoou. Saingĩ siasya ũkwĩsa kwĩthĩa no wamĩsisya nesa serikali onethĩa novo ĩlũmĩtye. Asante Jackson. Kĩngĩ Gen Z, Gen Z ũsu no ngũmwĩa nayo nendee na ũthuthya ma Gen Z angĩ mosange kula. No kwĩsa kwĩthĩa nao nĩmeeyumĩlya makũne ĩ kula, ti kwosa na makwendea. Ndũkandamane ũte na kura. Eteela yu ethĩa kaũ wa vaa nthĩ waema, weteelele veni vaaya umye mũndũ ũla ũtakwenda. Okay. Thank you. Nĩnasya nĩ mũvea nũndũ kula inakũniwe kwitũ o nesanga, ĩndĩ nyie ndiũngaa mũkono maandamano ala matumasya mũndũ etĩkya nzakame kana akw'a. Ngai natũtethye ĩvinda ĩla ĩngĩ tũinokũna kura twĩthĩe na mũuo. Nyie ndiĩw'aa mũyo ĩla ngwona andũ maikw'a mwa. Asante. Kũu Kĩlonzo sisya, ũtũtavye ngewa ĩsu ya ii siasa ũla ũndũ inaendangie vaya wa Mũthende, ndisĩ wa Mũthende kana Mbeere, nĩ kyaũ kyeethĩiwe na EACC ĩnaĩ na. Thank you. Aya, twose simũ ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ, tũnenge ũngĩ mwanya. Jackson ĩ mũvea. Aha. Twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Nzovie. Mawĩo wa Tito, watinda ata? Ũtatinda nesa, no mbua tĩenda tĩvoye Ngai. Ngĩ nĩ mbua nĩyambĩwa mũtema. Yambie ũtũtema, lakini Ngai ndekw'o. Nĩtũũvoya yũke. Kula inakũniwe. Andũ eke twĩtĩkĩla ũndũ inakũniwe. Nĩmanya atwĩaa nĩsyo ikwenda yĩitavany'a ũndũ 2027 kũkemba kũilye. Ĩĩ. Nawe wĩsĩ no taw'o kũkemba kũilye nũndũ ĩ. Nyie nditatota ndama, nditatota kalo wakwa. Nyie andũ anene. Na weethĩa vaa nũndũ andũ aa ma silikalĩ kekaĩ manakwatania Kawaya na Mũtũa. Kula isu natata ongelany'a nithengee ila ingĩ na ĩndĩ mayongela o mindo matoi twangĩ o vu. Kwoou kũkamba nditi no weta, nĩvenda ĩkinyĩwa, nũndũ kula isu inaumie vu, itianĩtwe na kula nini, kĩkũ Kalonzo kyama kya Wiper kĩtiĩte silikalĩ ya tũkula tũnini. Nũndũ taongelany'a kula isu wĩthĩa itianĩtwe na nini. Kwoou ĩvenda ĩkaswa vaienda ngũĩ tĩmũ. Okay. Thank you, mawĩa wa Tito. Lois, wĩna simũ ĩngĩ? No ũnenge ĩngĩ ĩla wĩnayo. Ĩ ya mwisho, eh? Nũndũ naona midnight nĩ ĩsu. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩwasemba, tũsisye ũngĩ, twose ũmwe peke yake. Andũ ma nzimũ nĩtweka justice. Aya, December yavika. December mwendo wana nzimũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Fidelis kuma Taveta Nzũkĩnĩ. Wĩ Taveta? Ĩĩ, nĩ Taveta vandũ vetawa Nzũkĩnĩ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ, nĩ no twovaa tũkyaĩĩsye ĩkũmbĩ. Ĩĩ. Na ĩkũmbĩ nĩ ĩseo. Asanti. Ĩĩ, na twĩkalaa twĩthukĩĩsye mũno. Nĩtavya mwana ũsu wĩtawa Kĩlonzo ĩ. Ũtavye nũkũkwĩw'a? Nũkũmbĩw'a? Ĩĩ, pyũ. Aeke kwakya mbaĩ ya Mũkamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, wasya wĩtawa Fidelis, Fide? Ĩĩ, kuma Taveta Nzũkĩnĩ. Asanti. Kũu kwĩ Akamba aingĩ mũno? Aingĩ, aingĩ vyũ, twĩ ĩmwe, twĩ ĩmwe, twĩ ĩmwe. Naku mwĩsĩ Mũtongoi, tiw'o? Mwĩsĩ Mũtongoi. Bas, thank you. Ĩĩ. Kethania, kethania Nzũkĩnĩ. Ĩĩ, mũmakethya mũno. Ngoko mũkethya ĩvinda yũkĩte. Aya, na tũkakweteela. Asante. Aya. We, tio mwew'a. Mũkamba ethaa kĩla vandũ. Nzũkĩnĩ ya Kwale ĩsu yonthe. Na yu kĩla kĩmbĩthasya mũyo nĩ kana amwaitũ, anau, onthe, maikomaa kwĩ ĩkũmbĩ. Maisyaa kana nĩmalika vaa ĩkũmbĩnĩ, ũsethĩa nĩtwatambany'a namo. Na asu no sample ya SMS ila syatũmwa na simũ. Kũu syĩ mbingĩ, ndyĩsa ũsoma syonthe. Kwanza SMS syaĩle itatũ kenda imwe itano. Kũu mũndũ wĩ Joshua, kwa ndaĩa mbĩkĩĩe syũvu kwa cross, na nĩona wendee na kwĩkĩa wĩa mũseo. Kũu endeea kũsyĩkĩa kwa wingĩ, nũndũ nĩ mbingĩ ndisoma oyu ngamina, na nĩona masaa matwa nĩ mũongo. For over 30 minutes, nĩnasoma SMS na noosa simũ. Kũu kwa ndaĩa, tũũngamĩlye vau. Nĩsyoka vaa ve atongoi nĩmanenge mwanya wa ũsũngĩa makũlyo. Mheshimiwa Mwanthe, twambĩe naku. Kĩla mũndũ akatũmĩa ndatĩka 3 3 entha eka nesa. Na yu Mheshimiwa, naĩthukĩĩsye akũni ma simũ na SMS, ve andũ aingĩ mũno mena vwia ĩũlũ wa kura ii sya vaa Mũmbũnĩ. Ita for example, ũsu wakũna simũ umĩte Ngĩĩnĩ, nũkwasya kana kura isu ateta kwĩka masavu, ũndũ vanatianĩtw'e na kura nini, wasisya sya Kĩsoi na sya angĩ combined, ninathengeanĩe, onetha syĩneanene, ninathengeanĩe. Inyuĩ ta Wiper nĩmũkwĩw'a vwia ĩũlũ wa results isu inaumie vu, na ũndũ syama isu ingĩ na ta Chap Chap ũndũ inakwatie kula 2000, na actually Chap Chap inakwatie kula 2766, UDA yakwata kula 809. Nĩmũkwĩw'a mwĩ threatened nĩ results ila inaumie vau, wĩsũngĩa makũlyo ala angĩ wakũlya? Nũseo Erastus. Kĩndũ kya mbee, twambe tũ agree kana andũ ala manendesya kĩvĩla Mũmbũnĩ manaĩ andũ 11. Yes. Na me andũ 11 kĩla mũndũ mũsyae kwoo. Na onthe ma Mũmbũnĩ. Ĩĩ, tikone kula ila isu inakũniwe ta ta sya Ruto. Hapana. Andũ aa nasyae na nĩ ma Mũmbũnĩ. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩ lasima mũndũ etha, ketha nũlikile katika ballot nĩ lasima akũnĩwe. Ona angĩ manakũniwe kura, manakũniwe kura, ma withdrawie. Ta Carl Weathers. Nzomo na there are so many na Carl Weathers. Andũ asu onthe manasupportia Anthony Kisoi. Manaisye mo menda support mbaĩ na ma withdraw. Kula imwe manakũniwe, kula sinailĩtwe kũniwa Kisoi. Ĩsu imaanisha me andũ 11. Me andũ 11, kula ila twetwana sinaendie na candidate ya Mũtũa sinai 2700. Na ũnokosa onthe aa angĩ 10 ũkongelania, bado wĩthĩa Kisoi no ũtongoetye. For information, ũndũ ongelania kula sya andũ ala angĩ over sya Kisoi syũka 3804. Yes, yes, 3804. And 5, eh? Kisoi anaĩ na 3847. 49, 49. 49. Yes. 3849. Yeah. Kwoou bado syonthe syĩmbũmbanie vamwe sya asu angĩ onthe, Kisoi nũtongoetye. Tũkasya twose o asu angĩ ala manasupportĩie, manasupport Kisoi na kula syoo, andũ moo amwe maleo mana mamakũnĩa, tũkongela Kisoi aenda mbee vaasa. Na pia o tũi agree kana ve o mũndũ ũnoka ũkethĩa vala umĩte vena kula mbingĩ. Na ta mũndũ no expected, no tũkũ expect akũnĩwe kura. Nyie tĩnaĩ na andũ aingĩ mũno, tĩnaĩ na andũ aingĩ mũno vandũ naendie, ũnew'a kĩveti kĩikwĩa ĩ. Ithyĩ tĩ ma Kalonzo. Na 2027 tĩkakũnĩa Kalonzo, kwanza tũkasunga kula sya Kalonzo, ũndũ tũũsunga ii, mona tũisunga ii sya ũũ wa chap chap. Lakini ivaa tĩkũnĩa mwana witũ, tũitia mwana witũ tũlee ũmũkũnĩa kura. Ũkwatya? Actually, newie amwe, newie madam ũmwe ananeenaa ayasya, "Nyie nĩkũnĩa chap chap." Ĩndĩ sya ũsumbĩ sya Kalonzo. Ngakũnĩa. Newie ũmwe ananeenaa. Andũ ala manatũtavisye ũu na andũ aingĩ mũno. Ala manatũtavisye ũu mena aingĩ ki. Ona asu, ona angĩ ma UDA no nĩ mwe MP wa UDA ũnaisye no wa Wiper. Na nasya nĩ wa Wiper nĩkwĩthĩa pai mũtĩa. Anamanthaa ũndũ ũnũkũta, ona asu ma chap chap ya Mũtũa manapambanie mũno kwasya mo no ma Kalonzo, lakini kĩvĩla kĩĩ kĩkũkwatanĩwa kya ũsumbĩ. Nũndũ pressure naĩ ĩũlũ na naĩ mbingĩ. Kwoou tĩkethe na wasiwasi wa kula isu sinakũniwe, nĩtũkũ agree kana kĩla mũndũ enayo lasima akwate o kura, mũndũ vala ũsyaĩtwe, na efforts o syake enayo lasima syĩvwe. Lakini overall, Anthony wa Wiper anaĩ mbee vaasa. Yeah. Nĩwete, ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũweta, Erastus, kĩwetetwe na nĩnĩw'ie Kilonzo akĩweta, na Ruto nũkĩwetaa akasya opposition ndĩ na agenda, anga ndĩ na agenda na nyie. Ruto nĩtũnamũsyaĩĩsye 2017, 2022, araidĩie na kwasya hustler versus dynasty. Isu noyo araidĩie, isu yaĩ agenda. Isu noyo ini ya kĩla waraidĩie nĩ kenda ũkũkwata kĩvĩla. Na itũ tũina slogan yitũ ti ya one term. Tũina business ya ũmumya. Okay. Ti kũmini tũina agenda, ĩvinda ĩla yĩvika ya manifesto, tĩkaete manifesto na Akenya makamanya nĩ kyaũ na kyaũ na kyaũ tũkwenda kwĩka. Ona ũkalika Kenya yu ũkanewa ũsumbĩ, nĩwie Kilonzo yasya nganewa ve syĩndũ ndalea kwĩka. Syĩndũ isu ndiĩka, nĩ sure kĩndũ kya mbee na naĩlĩte deal nakyo nĩ kĩĩ kya housing levy. Na ndilea kwambĩĩsya na kwasya na kyu kya tambe tĩvetange andũ makwatoka afueni. Nũndũ yu housing levy tũyĩĩvw'a, andũ ala aandĩke mayĩĩva mbesa sya housing. Wamina, ĩ nyũmba yamina kwakwa, ũitewo na the market rate. Kĩndũ kyu no ngenda mũndũ ũngelesya nesa ngaelewa kyo nĩ kĩndũ kĩilye ata. Okay. Nũndũ nĩtĩĩvaa mbesa sya housing. Na tamina kwĩva mbesa sya housing, ala meũlika nyũmbanĩ maisyoka ĩngĩ maitw'ĩka makaĩvaa mbesa sya housing. Yu ũyĩa ndũkũelewa ĩ. Syĩndũ, kĩndũ ta kyu no, onakwa nganewa ũsumbĩ no nĩemwe kumya ũkyu, onaketha ti agenda mbingĩ. Alright. No ngaemwe nĩ kumya ũkyu kyu. No ngaemwe kũmantha o mbesa sya kũtũnga syana i sukulu, tumĩisye capitation. Syĩndũ nini ta isu nĩ syĩkwema. But meanwhile, teamba kũkũna business ya kwasya nĩ one term kumya regime ĩno kĩvĩlanĩ, ũndũ Gen Z mekwasya. Twambe tũmumie nĩ kenda nthĩ yambe ũkwata o mũuo kidogo, o afueni, na tĩiseũvya environment ya investors na andũ kwĩtha matonya kũthũkũmĩa. Ndisĩ kana ve ĩkũlyo ĩngĩ ĩkũlĩtw'e ũkwenda ũsũngĩa. Kĩw'ũ. Ĩkũlyo ya kĩw'ũ. Kĩw'ũ, nditonya ũneenea Machakos County yonthe nũndũ nyie nĩsa kwĩtwa kũndũ kwĩtawa Kalakala. Ĩkũlyo nditonya ũneenea nĩ Kalakala, ta ketha no tũka narrow down to ward ila nĩsakuĩtwe. No nganeenea yu vaa Masakũ town ve MCA ũla wavo. Nĩwe ũtonya ũmanya kana ve kĩw'ũ kana kĩvo. Okay. Kwoou nditonya kũsũngĩa ngasya, ĩkũlyo lengĩ yakũlw'a mũno nĩ ngewa ya Gachagua, na ĩsu nĩngũka ũkũlya next. Nenda twamba ũmina kĩ, nũkĩte ũkũlya ĩsu. Oh, sawa. Ĩnenda o mwamba wa reply mwene nthĩ, nĩ kenda nĩkũlye ĩsu ya mwisho, tũminĩe nayo. Kilonzo, 3 minutes. Mwene nthĩ ti ũsu, ti o wa mwĩw'a. Eka nambĩe na mũtũi wakwa. Number one, ũsu Jackson, eh? Jackson, eh? Isu nĩ ila nzasũ tũneenea na ũĩ mwingĩ ũtatũtethya. IEBC ĩ vaasa mũno in terms of kũ-verify details. Na vala ũmbĩsa ũtwaa candidate before vetting ĩtanasisya masyĩtwa asu. Andũ no masisasya masyĩtwa kuma metw'ĩka twĩw'e. Ona Sonko yake nĩwasenzisye yauma kwa mũndũ ya ĩvaso. So IEBC ndĩsa kwĩka mistake ĩtwae mũndũ ĩlevenĩ ĩtana verify details. Ũu wa Taveta, ũkwasya nĩngwasya mbaĩ. Katĩ ke ĩkũmbĩ na ĩvinda ĩkatũtavya, no inyie mũndũ ũla nĩtũngĩanĩaa mbaĩ. Ala angĩ mekaa kwasya mbaĩ. Twaita mũndũ wa opposition, yu, mũndũ ũla ũkwenda ũtwaa andũ mathi lĩunĩ, na ũla ũkwenda ũtwaa andũ mathi nzaanĩ, na ũla ũkũtethya mbaĩ. Of course, ũla ũkũmatwaa lĩunĩ, nĩwe ũkũtethya mbaĩ. Ũkwenda, na tũsyoke vaa ĩkũlyo ĩtũke kũ debate ya kana opposition na 2027. Nĩ kana Ruto ndakasinda 2027. Na ai mũsumbĩ ũkesa kũka Kenya in our lifetime. Nĩsĩ andũ ala twĩ oyu, yeah. Aya, Kilonzo, kwatĩĩa vu maiki yaku, ndienda wĩneena ũte na wasya kũu, tafadhali kwatĩĩa vau o vanini nĩ kenda wĩsĩthĩa maũndũ nĩ mentha me sawa sawa, na ĩndĩ nĩ kenda, nũndũ nĩona pia andũ aingĩ maĩ mambĩĩa kũmbĩa Kilonzo ndeũwĩka nesa. Kũu wĩka Kilonzo asotiwe nesa, nĩ kenda maũndũ methe me sawa sawa, ndakaneene asũngĩe kũlyo ate na wasya. Lois, tyo tũthi kwa mũndũ wĩ Peter, tiw'o? Kenda isi. Yes. Oh, pole, pole, Kilonzo. Okay. Kana twende na Kilonzo? Kilonzo, sawa? Aha. Aya. Pole sana, Kilonzo. Tuendelee. No worries. Yes. Sorry. Eka nambĩe, nĩ nambĩa na mũtũi. Yes. Na nĩ nasũngĩa I think mũtũi. Vau wĩ sawa. Wĩ sure? Aya, na twathiĩ kwa Taveta. Yes, wa vaa kwa kwasya mbaĩ, wĩasya no iwe mũndũ ũla ũtũngĩanĩa mbaĩ. Okay. No inye mũndũ ũla nĩkalaa vaa kũtũngĩanĩa mbaĩ nũndũ vaa nĩwe. Na woni wakwa nĩ kwona Kalonzo nũndũ wasya platform ya Kenya ya siasa isi sya ĩũlũ. After Ruto, vai na candidate ũngĩ. Mũikakengwe nĩ wave ya Gen Z, nĩnakuelesya kuma 1923 mũika wĩthĩĩtwe ũkw'o. But ve system, ve mũndũ ũvikaa vandũ akwĩw'a, na mũndũ ũla mwĩu wa kwĩkala kĩvĩla kyu no mũndũ etwa Kalonzo wa Musyoka. Na Ruto aumaala, vu nĩvo twĩ na nzĩa ya ta Akamba kũkwata mũndũ ekalĩlĩte kĩvĩla kĩu. Number two, nĩngwasya kana tũikakwata mũsumbĩ ũngĩ ũthũkũma ta Ruto. Kũkombea Ruto na Kibaki na Raila nĩkalaa vaa na ngũkwĩa, kũnengwa mũtiani ta mwĩthukĩĩsya kana o mũsyaĩĩsya. Kyu ũmboseo kathangũ na kalamu, ũtilany'e three columns, eh? Ũmbandĩkĩe Kibaki, Uhuru na Ruto. Na monthe at 3 years, eka ũkombea na 10 years, at 3. Mbonye kĩla mũndũ ekĩte. You cannot compare them with Ruto. Ruto e vaasa pyũ, pyũ. Twĩneenea Ruto, o itwĩ suo, ketha mwana umĩte Makueni, no atũtalĩle project 1, 2, 3, mpaka 7. Kitui no ngũtalĩle 1, 2, 3, mbika mũonza. Masakũ Steve nũkũtalĩla 1, 2, 3, mbika mũonza. Na kaunti ila ingĩ taw'o sisovetwe nĩ Ruto na syathela. Na ũtyo ũvũthũ. Kwasya economy, ve mũndũ aigua vu akũtavya katika SMS, eh? Inflation. Kuhusu inflation. Mũndũ onthe mũsomu nĩesĩ. Kuma inflation from 9.6 to 4 point something, it's not a joke. In fact, sometime ona yokĩte mbika yathi 3 point, actually yokie mbika 2.8, ĩno ũkĩong'aya tu tũkwambĩa at the start of the year, na syĩndũ mbingĩ na reserve. Na syĩndũ ii Steve ũkũneena katĩ kana kwĩna nini. Ruto nowe mũndũ ũla ũseũvĩtye biashara Kenya. Nonete ũndũ investors meetete Kenya. Syĩndũ mbingĩ ila isikĩkwa Kenya sietetwe nĩ investors. Wasya katika BRS, ĩĩ ya registration of business and companies, we have over 320 new companies within the year of 2024, 2025. Na asu nĩ andũ mokĩte ũkũna biashara. So we are good as a country. Point nĩ kana, tola mũsyaĩĩsya wasya andũ mekoma nzaa na twĩthi first world, eh? Yes. Ve system ĩngĩ nĩtavasya andũ na siu. Na nĩmeaa tweke kwona Ruto ta Ngai. Nĩ ya andũ na Yesũ aĩ kũu na ethĩa andũ. Kwĩthĩa andũ imaanisha maĩ ona nzaa. Na twĩona ata wamaĩthisye na amatia mavũnĩte, wĩthĩe meketye lĩu ingĩ. Ve vandũ twendaa kũkosea ta ene nzĩ. Ta suo mũndũ akoma na nzaa, akwenda kwĩkĩa nzika isu Ruto. Ĩvinda ya Moi andũ makomie nzaa, na angĩ makw'a. Ĩvinda ya Kibaki the same. Twĩsuo tũneena nĩ sure ve mũsyĩ ũaisye mũndũ nũndũ wa nzaa. Somewhere in Kenya. Nũkwelewa? Na syĩndũ isu syaingĩ twĩkaa kũsyekea Ngai. Nũndũ president ndatũmĩtwe oke, ekale to kũ micromanage. Austin. Nĩ andũ mekũlya twĩthi first world ya, yes, kwĩlĩ. Twĩ Singapore isu tũneenea, kwĩ andũ makomaa nza, true or false? Na ĩ first world. So twĩ US, twĩ suo confirm katika your research. Twĩ US suo nũkwona ĩna andũ around, na ĩna andũ maingĩ over a million jobless. Na kĩla ngwenda ũtavya mũika na Steve nĩ kana, as leaders, ve mwanya ũngĩ twosaa na tũkwĩkala na twĩsisya syĩndũ kĩnzĩnĩ. Twĩ suo twĩ close to 60 million Kenyans, eh? Na nĩnĩwetete kĩndũ kaa vaa ĩkũmbĩnĩ, Kioko, nĩkwatya ndyakaweta mbee waku na Steve. Steve, Kilonzo, wĩminie? Twavingũa simũ yaku. Yeah. Wĩminie. Twavingũa simũ ya Steve, no tuone, onaku ketha nĩwongamie, kwĩ andũ maingĩ monaa tũtonya mamanzĩa mawĩa. Tiw'o? Twĩ suo twĩ around 6 million Kenyans. Divide that number by three, tũkwate 20, 20, 20. Twĩnenea andũ 20 makwenda wĩa Kenya, suo me jobless. Nũndũ 20 ĩmwe tũmĩnenge syana syĩ sukulu sitonendi wĩa, na 20 ĩngĩ tũmĩnenge andũ taitũ, ala twĩna twindo tũkwĩka. But we have a number there yenye natafuta kazi. Ona tũkomya Ruto twakwia vu andũ asu nĩmasoti. But nĩtũkwona Ruto ve syĩndũ ingĩ mbingĩ wĩkĩte vyũ sya kũempower andũ na makwate wĩa. So the point is, tũtũngĩanĩe mbaĩ. Na nũndũ syĩndũ isu ũkwona Gachagua ũkũneena, kwananĩsya nũndũ mũsyaĩĩsya ũla waweta vaa simũnĩ nĩ syaw'o. Gachagua nĩmũmwĩsĩ. Ketha nĩwavikie. Nenda tũminĩe navu Kilonzo. Ĩĩ. Sawa. Ĩĩ, eka isu kwatĩĩa vu. Ĩĩ, sawa. Tafadhali. Thank you. 3 minutes. Nĩwew'a mwene nthĩ, ũneeni wa mwene nthĩ. Ĩĩ, nĩwew'a mwene nthĩ. Na nĩwew'a maũkwatanga mũno. Nĩnakwatangwa vu kwa Kim's Kit. Ĩĩ. Eka nĩ explain. Ve kĩndũ kĩtwa minimum baseline. Twoka kwa voter transfer, minimum baseline nĩ ala andũ makũnie kura ma verify wana nyao Kim's Kit. Then ve andũ akũũ mate nginya fingerprint, ĩ lasima makũne kula. Na kwĩvo kula syoyĩlawa. Ai, mate fingerprint ata nengĩ sya. Ithela nengĩ vai mũndũ ilĩlaa ũkakae mosoma. Lilikana, remember, sya syonthe syĩthaa syĩ nini. Erastus. Kwoou, kĩĩ Let me tell you one thing. Ve andũ, eh. True. Na ethĩwa, yes, true. Yeah. But ethĩwa atĩie kwani ya Supreme Court. Yeva, ya 2017. Yes. Uwe nĩ voter turnout. Vetha minimum baseline voter turnout. Isu nĩ andũ ala maverifaiwe na Kim's Kit. Na then ve andũ angĩ mataverify na Kim's Kit. Na ĩmanengawa mwanya makũna matũmĩte manual. Mekũna. Kim's Kit yalea ndũkũna. Nĩweta kyaw'o kana ngũkengana? Makũna. Nĩweta kyaw'o kĩndũ nĩ 100% sure. Anyway. Nũkwatya? Yu voter turnout yĩtha asu plus ala ma nyao, maverifaiwe nyao manually. Nũndũ oyu nekĩa Kim's Kit. Ndiekĩe ũu, nemonekana atwaa kĩvandĩ kyakwa. Ĩthe more sense, ti atĩ ndwonekaa. Wĩvo lakini biometrics ila atũmĩie twasye, for instance, ĩndilikile kw'oko. Kw'oko kwakwa ĩkũtemiwe. Kũu ndikakũna kura nũndũ ĩnatemiwe kw'oko. Yes. Okay, ya, ve ĩkũlyo ĩngĩ wakũlya ũkwenda. Kĩla kĩngĩ andũ menene amũika kwema ũkũna kula. Isu ũsũngĩie. Nĩnzũngĩie, lakini asya amũika twose kura, na tũimanya kĩ twenda. Amũika, tũmanye kĩ twenda. Na ene nthĩ tafadhali tũyeka ũkengwa laisi. Tweka ũkengeka laisi. Na nũndũ mũsumbĩ wa Kenya athrive ũvũngũnĩ, na trainĩte andũ angĩ mailyĩ take aingĩ vyũ, akatũma kĩla kĩsionĩ, na ũvũngũ ũsu wake wĩ vaa ĩũlũ. Oou ũndũ wĩ ũvũngũ mwingĩ ũkĩiwa tũkenga vaa ĩũlũ, now'o ũkũtũma delegation nginya kĩla kĩsionĩ. Mwemetha mwĩoĩ na mwĩthukĩĩsye ũvũngũ mwaũwa ũvũngũ, mũyoo myaka ĩngĩ. Na myaka ĩsu ĩngĩ asyoka no atonyeasya yu ĩ, kala katiba kavĩndũe myaka yende mũonza ĩla ũnaleile. Thank you. Aya, nenda tũmine yu, na twĩmina, na masaa maitũ mathi mũno. Mheshimiwa na atongoi ala angĩ vaa twĩ namo. Kĩĩ kya Gachagua no mwĩw'e ene nthĩ ũndũ maneena. Na mpaka makũna simũ, maimwĩny'a andũ ma Wiper, nĩmwaĩle ĩsũvĩana na Gachagua mũno. Gachagua ũmũnthĩ nĩwaneena e kanisanĩ wa PCEA Kariobangi. Asya kana nĩmew'anie, asyu, tumesikizana na chama ya Wiper ĩla yũtongwe nĩ Kalonzo. Governor, senator, women rep. Inyuĩ ta andũ ma Wiper na atei ma Wiper, nĩtwĩsĩ kana Ũkamba Wiper yĩ o myei. Kwa ngelekany'o yĩna, actually, kĩvĩla kĩĩ kya Kariobangi North, etha tinyie research yakwa ĩkũndwaa naĩ, kyaĩ kya Wiper. Bwana Mũnũve, ũla watiiwe nĩ thayũ, nũlilikana. Na yu nĩ kĩĩ kĩnokie mwĩw'ana nũndũ ĩla ngewa sya candidate ũmwe kyooswa nĩ DCP. Kwĩ andũ mekwona Wiper nĩyo yĩna myei. Na yo nĩyo ndũmu kũliko DCP. DCP nĩ kyama kĩna myei mũonza. Yu ũneeni ta ũsu wa Gachagua, wĩmũtiĩla va inyuĩ andũ ma Wiper, atei ma kyama kya Wiper? Na nĩmwaĩle ũmũĩkĩĩa. Kĩndũ kĩmwe ngwenda kũneena na andũ maitũ nĩ kana, Kwa oyu nĩtwĩsĩ Gachagua ndaũngama ta mũsumbĩ. Kwoou candidate ũla Gachagua wĩ nake nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na tĩikakengeke. Tĩikakengeke tae tĩsĩle route ĩla ĩtetwa nĩ ũsumbĩ. Nĩenda kũtavya kana kuma o vala nambĩĩsye kwonela siasa sya Kenya, paisua andũ ma kĩĩmanĩ maavalũka, makũna kula yoo ĩka makalea kwĩtha na makalea kwĩtha vala ve ũsumbĩ. Na nĩenda kũtavya kwambĩa 2002, Kibaki nĩwongamĩte na Uhuru wongamĩte makũnie Kibaki, Kibaki oka. 2007 nowe makũnĩte Kibaki, Kibaki oka. 2013 manaĩ na Uhuru. 2017 manaĩ na Uhuru. 2022 meĩ na Ruto. Asu nĩ makũna, manaĩ na Ruto na Gachagua. Asu nĩ makũna ma kura atano matetae ũsumbĩ. Ithyĩ makũna asu atano mostly tĩthaa tĩo na Nzaluo. Na mavinda onthe tũkaa tĩketha tĩmisĩte, tĩmisĩte, tĩmisĩte. Oyu nĩtĩũthi Kĩkũyũ na ĩtĩkw'o ũndũ andũ mekwasya. Na ĩtĩsĩ, nyie ona naĩ na ngavana ũngĩ wa Kĩkũyũ ĩvinda yĩngĩ. Nĩtĩsĩ ũndũ mekwasya. Tiketi kĩla tũingĩanĩw'e. Na kyo kyu Gachagua ũwetie, pia tũyũkĩta mũno, nũndũ Nairobi tena ivĩla mbingĩ tũtonya ũmanthaa. But case, nĩnenda kũnenga case ilĩ. Case ya Kariobangi, ona nĩ kenda tĩtĩkĩle DCP yĩkalĩ, nĩmo maendie mosa candidate ũla wĩ favorable. Na yu wethĩa tikwatya kaũ witũ wa opposition. Would rather tĩtĩkĩle kava kĩvĩla kyu kĩna DCP kũte kwĩtha kĩendie ne UDA. Wathi vaa Mbeere North. Wathi Mbeere North, Karish was the best candidate. Nĩnenda kũ insist kana Karish nĩwe ũnendekaa nĩ mwene nthĩ. Na kwa w'o keka ti kũĩwa kura, Karish nĩwe wĩtha e MP wa Mbeere North. Na nenda ũkwasya na come 2027, nũndũ wa mũthenya ndaketha na system ila simwetie, Karish ũkamwona e MP wa Mbeere North. Nĩwe rĩu nĩsĩ nĩ mũsakũe ta MCA maita atatũ. Yeah. Maita atatũ na andũ ma vau. Mũminji. Karish, akasakũa ya mbee, akasakũa ya kelĩ, akasakũa ya katatũ. Kwoou ũsu nĩ mũndũ already tested. Na Mbeere North, by the way, yĩ ward itatũ. Kwoou nĩtĩneesĩ Karish aumĩte ward yake weka nũkwete, Mũturi akauma ward ĩla ĩngĩ ena Lenny Kivuti. Yu kwoou tĩnekĩte masavu maitũ nesa. Na kwa w'o ona results sinaĩ nzeo. Okay, so Mbeere North ĩsikĩtie kũyo. Kwoou nĩtũkwĩthukĩĩsya mwene nthĩ na tũmantha candidates. Wĩmina vu kwa Mbeere North. Gachagua anaĩkw'a campaign ya DP. Na yu ũmũnthĩ aasya kana when DCP ĩneena candidate. In fact, analekilie kũtetheesya. Nekũlya, keka DP nĩsindie, Gachagua nĩkwasya DCP ĩneena candidate. Na yu nĩvo vauka makũlyo ma how united is united opposition. Nũndũ nũkwona atongoi maineeno. Yu Gachagua asya tĩ united kiwango kyu kya kana nĩtũnaendie campaign ya candidate wa DP. Nũndũ nĩ wa united opposition. Nũndũ tũnaendie campaign ya candidate wa DAPK. Seth Panyako kũya Malava. Panyako kũya Malava. Nĩtũnaendie campaign ya candidate wa DCP Magarini. Kũndũ kũngĩ. Nũndũ iwo tamesya ĩtomo ya ivĩla ithi nini nĩtũkwasya focus, na focus yitũ mũno yĩ kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũsumbĩ. Nũndũ kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyo kĩkavĩndũa nthĩ. Ngĩweta o kĩndũ kĩnini kyawetwa nĩ Bwana Kilonzo. Ambe ayasya development nĩ mbĩke, anga sijui kyaũ. Lakini nenda kũtavisa vaa Bwana Kilonzo kana nthĩ nĩ kenda ĩsonge na mbee, nĩ lazima ĩkaseũvya environment ya business. Ũthũkũmi. Ona andũ no nĩkwĩa ona andũ no makalea kũandĩkwa. Lakini ketha environment ya nthĩ nĩ nzeo, ona andũ maisa kwĩtha na stress, andũ maisa kwĩtha maimena mũsumbĩ. Ningĩ amenewa kĩmana. Wona andũ memena thĩna, maimũmena mena itumi. Na itumi nĩ kwĩthĩa environment ĩla yĩ vaa Kenya ti nzeo, ti favorable ya ũkũna biashara na ũkũna syĩndũ ila ingĩ. Ũsu wĩ thĩna ũla mũnene twĩnaw'o vaa Kenya. Seũvya lelũ, seũvya myaũ, lakini ketha ĩ environment ti favorable ya andũ kũthũkũma, kutakuwa na shida tu. Thank you. Kilonzo, wĩ ũnambĩa ũneenea ngewa ya Gachagua? Ĩĩ. Wĩasya ata? Na nenda kumĩla nake na point ĩsu. Katika Biblia ve parable ya talents Yesu anenganie. Na anenganie mũndũ wa mbee amũnengie itano, athi atandĩthya akwata double. Wa kelĩ anewe ilĩ atandĩthya, na ũla ũngĩ anewe ĩmwe laa yũthika. Yu kĩndũ kyu kyonania kya ũtandĩthya kyo Mbivilianĩ. Kwa andũ naturally, ona andũ aa makwasya youth fund mbesa nĩ nditi. Mũndũ asya 500 nĩ manini. Hustler fund. Hustler fund, sorry. Hustler fund, mũndũ asya nĩ nini. Nĩka kũmwĩa ũsu no mũndũ mwanu. Twĩsũo Hustler Fund 500, ve mũndũ wosie kyoko wa mathaĩ na atheũkya na atee andũ na move on. Ve mũndũ wosie osa ala manyanya matesawa vaya mekĩtwe ma 70 kana 50-50, na ĩyũ ũtayanayana, na akũsyoka mũsyĩ na over 2K. Mũndũ ũkwasya tu 500, boda boda, nĩnenganĩte mfano vaa Steve. Boda boda ii wonaa vu stage, kwa mũthenya ũla mendaa kũkomboa kivikivi ĩsu, ĩthĩaa silingi 300. Na ketha wĩna 500, mũthenya waku nĩwambĩĩa na mauta, na ũilika talĩnĩ, wĩoo wĩsyoka. So mũndũ ũkũneenea 500 ta mbesa nditi, na asya ũsu nĩ mũndũ mwanu. Na vai mbesa nditi kwa mũtandĩthya. Twambĩĩe vau. Aya. Nĩsyokete vaa kwa Gachagua, nĩ kana nĩnethĩte ngũmũtavya. Opposition ĩendee na ũtwaĩĩsya mbaĩ. Na kĩndũ kyu nĩkĩsyokelelete mũno, na mekengwa nĩ kĩĩma. Steve, no wĩthĩe wĩ mũeni siasanĩ, ketha ndwĩsĩ kana Mwĩkũyũ vai ĩvinda wavĩta. Na ngũtũnga mbika 1992. 1992, mongamĩtye Matiba, avalũka. 1997, mongamie Kibaki, avalũka. 2002, Kibaki tiwe waĩ candidate wa Ĩkũyũ. Ĩkũyũ meonaa me vaa Kiambu, candidate woo aĩ Uhuru, na mavalũka. 07 waĩ wa. Na ndũkenga mũndũ vaa TV-nĩ kana Kibaki wavetie. Lakini no aĩ president, twasye. But ndaveta, kĩla mũndũ nĩesĩ, the notes are there. 2013, ketha wĩthĩtwe siasanĩ nĩwĩsĩ, Kalonzo na Raila nĩmo mavetie me konde. Na no ũsie TV ũketĩkĩla kana 2013 nĩmavetie. 2017, Steve, 2017, mũkambe vaa, no twamina show no mũkũlye. 2017, Kalonzo mavetie me NASA na Raila. Na kula mbika koti yetĩkĩla, kula nĩsyo ingĩ, na matũngwa ĩleveni. Raila eka mistake, alea kwĩtũnga ĩleveni. So, nĩtinda, na kĩndũ kyu nĩkĩtavĩsya manzo ekala vu ilĩ. No 2022, ũla wasindie. 2022 it was clean sheet. 2022, Ruto asindie clean sheet. Nũndũ no Ruto ona nĩwe support. Now, the point is, Nina yu, nina yeah, yu. Kano mine, yes, the point is, nĩ kũclarify kana Mwĩkũyũ ndasindaa. Na ũla ũkwenda nĩyĩeke research. Nyie ndinenaa ũvũngũ. Eka ata? No ĩvinda, no woni ũndũ ĩkwendeeie na ũkarabati wĩa. Yo na 2017, nũndũ ũla Raila waethĩile ataadvaisiwa nesa, aeka atĩ, asula. Number two, kula imũkengwa nĩ Gachagua 80 million syĩvo. Ĩkũyũ ala registered voters nĩ 4.5. Last time ananengie Ruto 2.9 na manenge Raila 800. That is a total of around 3.8. Lakini mwĩkengwa syĩ 8, mũkwona nĩw'o. Na syĩ 8, ona ĩla syĩ 8, ona ĩla no 4.5 ĩsu, Ruto vaya Central akakua more than 60%. Screenshot that. All right. Thank you. Kau ke vandũ. So, kĩla nona Mina yu, mina. Kĩla nona kũthuthya ĩ, Mũkamba nĩ kana ĩ. Na nona nĩnĩkũlĩtye kĩndũ kũ vaa mala maingĩ. Ruto ti mũndũ ũkwenda opposition. Na andũ monthe makũnaa siasa me katika serikali ya Ruto. Na Ruto vaĩ vandũ ũnenda kwĩthĩa na opposition. Atiĩte, etĩte Kalonzo throughout kuma anaũnzĩwa kwĩthĩa president. Na Kalonzo ena mwanya wa kũthi ũthũkũma na Ruto. Na ve siasa Ruto ũkwenda ũtwonia sya diplomacy na decency. Whereby, wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ ndwaneo separate your people. Okay. Oyu Ruto ũunganishe, ona vaa Ũkamba, Ruto ndo tũthũkũma ta twĩ opposition. Nĩwene syĩndũ ila ũtũkũnĩte kũu. So the point is, mũndũ ũla oyu wĩ katika opposition, ĩsu nĩ personal decision. Ti ya mũsumbĩ. Nũndũ oyu twĩsĩ ũũ Kalonzo akũnĩa Ruto, ũũ nĩtũmwona State House. Na Kalonzo anaketa Ruto amwĩa nĩkwenda Masakũnĩ, wona Ruto oka. Ũndũ kũtembea na andũ ala angĩ monthe me katika siasa. Ĩvinda ya 2027 ĩkavika, na ũla ũkwenda ũ resign. Ũndũ Moses Kuria onekie, wĩ resign. Asante. But at the moment, twenda maendeleo. Na twĩkwasya twĩ ũmakwata, nũndũ Akamba twĩ opposition, twĩ opposition. Mũtũa nĩmatũtwaĩte nesa, na candidate ũsu mũkwasya wa Mumbuni, ndanaĩ wa UDA, anaĩ wa Mũtũa. Na Ruto no respect ya that line. Nĩkyo kĩtumi ũnonie kũla ne zone sya ODM, eka ODM yose. Ona ũtũneenea wa Kariobangi, ekethĩa Kalonzo akanaĩ katika Ruto, ũnone, wĩthĩa ananengiwe Wiper, nũndũ nĩwonaa ĩvo before oke. Na tũzoni tũla tũngĩ. But moving forward, ta mbaĩ, twĩsa kwĩkala vala ve Gachagua kana Ĩkũyũ. Okay. Ama ũtũvalũkya. Thank you. Mũndũ wĩ Peter, twĩmine vu kwa ũneeni wa Gachagua. Yaani, Peter, aili kati ũseo tũka correct bwana Kalonzo vava Mumbuni. Ũndũ nĩ na candidate. Yeah, Mumbuni akwata 809. Oh, yeah, sure, sure. Anaina wa Ruto, anaina wa UDA. Na mayakwatana. Okay. Vau kwa Gachagua, Peter. Gachagua. Nĩ kĩndũ kĩmwe ndonasya. Gachagua na Ruto nĩ coin ĩmwe, no flip of a coin. Ta andũ ma mũika, actually, ĩ syĩndũ imwe siũtuma twona twaĩlĩtwe mwantha andũ metawa progressive leaders na revolutionary leaders, because ĩla twooawa 2024, Gachagua ewe deputy president wa Kenya. Na vai kũthi ũlika makana na andũ ma mũika. Na wona andũ ma mũika maw'aa mayenda ngewa ya united opposition ĩno. You know, ithyĩ twenda ũngamĩa kĩndũ ĩ kya ĩ, etha twasya sheria yatĩwe, yatĩwe. Matiang'i onake nĩ the same thing. Walikana Matiang'i aiye Miguna nza Kenya myaka 5, ndasya Miguna ti Mũkenya. Na andũ aĩ mamwenda twete alternative ya Ruto. Ruto ũla twasya dictator. Twete mũndũ waisye mũndũ citizen by birth ti Mũkenya for 5 years. Ũngĩ wamũkaa saa 11 kana saa 10 choko 2023, a Kalonzo maithi maandamano na Raila, aka make sure mayĩlika town na ndasya mayĩlika, amasyaisye matho moawe. You see, syĩndũ ii nĩsyo siũtuma tũsaanĩw'a ĩ united opposition, ĩ silikalĩ, syonthe iw'aa o kĩndũ kĩmwe. Na nĩ united opposition ĩno, kana atongoi ala me united opposition ĩno, atongoi ala atheu, maumĩle na maiweta agenda syoo, na agenda ĩla nene yĩ kwĩnũkya Ruto. Nũndũ nake Ruto tũkamwĩnũkya onetha tũkaetawa kasatani kanini, tũvete satani mũnene. Lakini ĩsu atũmĩa example, ndũneta mũndũ satani. Aiye, ndineta mũndũ satani, nenge sure. Kũtũmĩa example. Yes. All right. Yu kĩla kĩvo president ũũ nĩwe agenda ĩla nene vyũ kũveta. Onetha tũkamũveta kyaũ. Etha Gachagua nĩwe ũtuma tũtwĩnũkya Ruto. Kavala tũtũmĩe Gachagua twĩnũkye Ruto ta mũika ma Kenya. Kwoou mũika ma Kenya, kĩla tũtonya, na kĩla tũtonya ũsinda andũ aa nĩ kwosa kula. Nũndũ mamanyĩie tribal lines, makamanya Kalenjin nĩ aingĩ, Akamba mũke wa mwĩanini. Oyu aĩ mũika twasya twĩ tribeless, twĩ partyless. Kwoou ithyĩ ona tũi ma Wiper, tũi ma DCP, tũi ma UDA. Vata witũ no ũmwe, kũkomboa Kenya. Na Kenya twĩmĩkomboa na nzĩa yeyote ĩla ĩkwĩtha vo. Borake tũkomboe Kenya yume mokonĩ ma andũ aa mateatĩĩa mĩao. Na kĩla kĩngĩ ene nthĩ nyie nĩtũngĩlĩĩla kĩĩ na nditindĩa kĩndũ kĩĩ. Ĩwĩminĩe. Ene nthĩ ndiminũkĩlĩlya twĩthĩi twĩoe. Ũvũngũ wĩ mũyo. Ũvũngũ w'o Satani watũmĩie mũũndanĩ wa Edeni, eea Awa, ĩtunda yĩĩ waya wĩtha wĩ mwĩtai Ngai. Na ũu now'o mũkeiya ũkengwa mũkew'a mũyo, mũyathwa syĩndũ itenekee. Mwene nthĩ nĩwe wĩna kura. Ũmũnthĩ twĩo vaa kana no ũtale project mũonza sya Ruto vaa Masakũ, mwene nthĩ we wĩsĩ nesa. Etha syĩ vo ĩ sawa, etha iivo nĩwĩsĩ. Aye. Thank you. Na yu, ũineena, nĩsĩ ĩngĩ mwĩkũlya nĩkata simũ, nendie yĩke esavu. Nũndũ nendaa vaa ũsethĩa yu vai Kilonzo nĩ ta waneena ũũ ĩũlũ wa kura sya Mount Kenya. Nĩvingĩte data ya 2022, registered voters. Na yu nĩendee kwongelany'a. Inena ũvoo. Kaunti sya Mount Kenya, twĩneenea kaunti sya Mount Kenya, twĩtala vamwe na Tharaka Nithi, Meru, na Embu, tiw'o? Na ĩndĩ ingĩ nĩ Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a na Kiambu. Ve kaunti natie ĩtina. So, total votes nĩ 4.9 million. So, nĩ milioni 4,934,740. Ĩsu nĩ register ya 2022. So, register ya 2022 nĩ almost 5 million, eh? 4.9 million. Aya, nenda andĩke hesabu ĩsu nĩkenda wĩthĩa nĩtwaminana na kĩu. Kũmaanisha 2027, vatona either 5 point something. Si kura mbingĩ. Steve, masaa mathi, ĩkũmbĩ ĩno yĩthaa maũndũ maingĩ, twĩmina, twĩkaĩkĩa koma. Yu ndeto sya mũthya, less than a minute, tũmine. Sawa sawa, nyie nenda ũneena na Akenya, na mũno mũno mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Kĩndũ kya mbee, Mũkamba asyaa kamwene ketawa kaketĩka. Na ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo. Na nethukĩĩsya Kilonzo ti nũnũkwaa mũno ũsu. Kĩla vala ũnũkwea no kũta Ruto. Kũu no asyoke mũsyĩ, tiw'o? Nĩ kũsyoka mũsyĩ. Tĩkwatanei ta mbaĩ. Tĩseũvĩei a clear path ta andũ ala angĩ. Tĩekei kũkua na matata ndaa. Na tĩi register. Nyie natala kula sya Ũkamba already ila registered nĩnĩsĩ tĩ na around 1.8. Tĩkenda no tĩkasya Masakũ ĩita million votes. Syĩ nini kĩla ward around 7,000. Kenda wĩthĩe Masakũ no ĩketha na kula milioni 1, Kitui kula milioni 1, na Makueni kula milioni 1. Na ĩndĩ kula ila ingĩ syĩ Ilovi, syĩ Mombasa na kũndũ kũla kũngĩ, tetĩkĩla kũregister. Ti kũmi nyũmba ya Mũkamba, ti anini, ti aingĩ. Na ingĩ syĩ ngalĩ sya Mwea. Na kũũ Nzũkĩnĩ. Ĩĩ, na ingĩ syĩ Mwea, na ingĩ syĩ Nzũkĩnĩ, Kwale County. In fact, no tũkait number o ta ĩsu wasoma ya Ĩkũyũ yĩ 4.9. No tũkathengea, maybe no tũlee ũvika exactly the 4.9, lakini nĩ no tũvike 4 point something. Tĩkavanga yu nĩtĩenda ũkũna kura tĩyumĩtye, nĩ kenda tĩmanthe ũtongoi. No lazima tĩkaseũvya o bargaining power ya kĩla tĩkũmantha. Na nũndũ 2027 ĩtĩtha tĩimantha ũsumbĩ. Thank you. Nyie nĩũngamĩte atĩ, kũvikĩa vau nĩ myaka 3 na kĩndũ, na tũyĩkĩa Ruto ilika kĩvĩlanĩ, of course, nye ndiamũkũnĩa kura, no nesĩ nũkũtũthĩny'a. Na already, nũndũ mũsumbĩ ũyũ ũnũkwasya atha mũndũ kũ, atha ve thĩna. No nginya tũkamanya ũndũ tũ deal na ũtongoi wa mũthemba ũsu, nĩ kenda tũtũnge nthĩ lainĩnĩ ĩla yaĩlĩte. Talea kũkwatana vandũ vamwe, nĩ kenda tĩ deal na ũtongoi ũla wĩvo. Tĩkoona tĩivinyĩanĩw'a, na tĩitavwa ngũĩ tĩithi kĩla kĩwango kĩ Tanzania. Na ta nthĩ ta Kenya vala tĩĩtĩ mbee vaasa. No tĩkenda, no tĩkekomboa. All right. Tĩkwatane vamwe na ana youth ala asu, ala mate registered. Meyandĩkĩthye. Twĩyandĩkĩthye kĩndũ kĩla kya vata kya mbee. Ĩĩ. Kĩndũ kĩla kya vata kya mbee. Ĩĩ. Nĩ kwosa kura. Aya. Ĩsu noyo nzĩa yĩ yoka tũtonya kumya regime ĩla ĩ kĩvĩlanĩ. Thank you. Na yu nũndũ twĩ vu masavunĩ ma kura, nũseo nenda mũtue ĩla atongoi mekwasya twĩyandĩkĩthye ta Akamba, nenda mũmanye nĩkĩ. Nũndũ kura sitũ syonthe, kaunti sitũ sya Ũkamba, nĩ kura, kidogo, nĩ kura 1,699,724, 1.6, that is 1.7 million. Yeah. Isu nĩ register ya 2022. Kwoou ĩla atongoi mekwasya twĩyandĩkĩthye, nĩtwaĩle kwosa kĩndũ kyu na ũito mũnene mũno. Na wasya kaunti ya Kitui, register ya 2022 ĩna akũni ma kura 532,758. Masakũ nĩyo ĩtongoetye Ũkamba, kura 687,565. Makueni, kura 479,401. Yu kũu twongela kũla kũngĩ Akamba ala me kũla kũngĩ, tũkongela nĩu ĩkoka milioni 3 twĩthaa twĩ sawa. Tiw'o? Aya, Kilonzo, tũmine. Sya mũthya. Ve kĩndũ wamina nako. Amina nakyo nĩko ngwenda kũ react. Eka point wamina nako, Steve. Waminũkĩlile na point ĩmwe. Kĩla wanena nĩyo ka evaporate. But nena syaku sya mũthya tũmine. Eka nena syakwa sya mũthya. Masaa maingĩ. Nenda kũ react kĩndũ kĩtanapotea yu nakua. But kanose kamanya kana nambe kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũsyaĩĩsya. Asya twĩyandĩkĩthye kura. Asya. Kanambe kwosa kaindo kaa nĩkũtũngĩe mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya na kũtũsyaĩĩsya. Na ngumala na kwasya kana Gen Z mũika ũla wĩ kĩoko, ve ndeto mũawa nasyo na andũ ma siasa ala makwenda umaarufu, mũmatetheesye kũthi vaya mbee. Haki yetu, na ũvoo wa serikali kũmũthĩny'a. Nĩmũnengae mfano, kyu ũsome history. Ona mũsũngũ e kũu, alũngilwe nũndũ wa syĩndũ isu. Na Kenyatta osa, auma ala onasyo ethĩnw'a, ona Moi athĩnw'a onasyo, Kibaki oka athĩnw'a onasyo, na Uhuru athĩnw'a onasyo, na Ruto. Ona ũla ũkoka akathĩnw'a nasyo na ngewa sya mũthemba ũsu. Kĩla kya maana nĩ kwĩkala nzima kwamba kwĩsisya vala tũkwenda kũthi. Na twĩna mũsumbĩ vaa mũĩ pyũ wĩna Solomonic wisdom ũkwĩtwa President William Ruto. Na twĩsĩ vai mũndũ wilĩla next to Ruto ma match in terms of wisdom, commitment na performance. Vai mũndũ oi Kenya ũtonya kwosa ũkailĩla Ruto vaa na ũkailĩla mũndũ ũngĩ vaa ma match. Na nowe mũndũ ũla twĩkwetye. Na nũndũ nĩtwĩsĩ going forward, Kũyũ methĩa mamina, nĩmaminĩte already myaka yoo 34, 35 years in presidency, na Kalenjins Ruto amina 10 years, methĩa mamina 34. Focus yakwa na nthĩa nĩkalaa vaa kũthuthya Mũkamba nĩ kana Ruto katĩ kĩ akili yake nĩesĩ akaumala kĩvĩlanĩ kĩĩ no akĩtie mũndũ ta Kalonzo. Na Kalonzo is young and very strong. Kwoou tweke kwata mbaĩ na kũthi kũya nza kwasa. Right. Twĩtũngĩanĩe tũke tũthũkũme na Ruto, na nĩ sure kyũthĩ kĩĩ 2032 kĩkatũvalũkĩla. Na twĩ move ta Akamba. Thank you. Asante. Ti mũvea twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Yes. Peter, 1 minute, tũmane, tũmine ndeto sya mũthya. Ndatĩka ĩmwe. Mbaitũ Akamba nenda mũtavye kana twĩkala mumwanĩ, twĩkala naĩnĩ nĩ kenda mumo wingĩve. Kwoou kĩndũ kĩthũku tũkĩte kĩthũku, tũtenda kũya kana tũkavũne mbũni ya lĩu wĩko. Na mbaitũ, nũndũ twaneenea mũno kwosa kula, nenda twĩyũmbany'e ithyonthe mwaka wa 2027, tũithi ũkũna kula, tũithi ũkũna kĩlĩko, tũikakũne nevu. Asante. Thank you. Na nĩ mũvea mũno atongoi. Nĩnakalilikana. O vatiti. Nĩndĩ koka. Ulikuwa ushamaliza bwana. Ve kĩndũ waweta ka kĩsasi. Ka kĩsasi nĩtũkasyokelelete vaa mala maingĩ. Na Steve, ũte vaa twasya ĩ. Ona ka clip ku, na nini ma ka play last time, eh? President ndaasya andũ mathwe isasi. Aisye kĩng'ei, kana mũndũ ũla ũkwenda kwĩkwananga syĩndũ sya andũ, na akimwe kĩsasi. Kĩndũ kyu, na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, yes, yes. So there's no need of debate. Yes, kwa hiyo sio, no, debate, yes. Tũtavye Steve, ndakanange andũ angĩ mathayũ. Vai mũndũ ũtesĩ, yes. Wĩtavya mwene. Yes, yes. Vai mũndũ ũtesĩ. Yes, yeah, vai mũndũ ũtesĩ. Tũmina debate yetu. Ndasya mũndũ no molalo. President waisye ndiye. Aisye kĩng'ei. Aya. Thank you. Na ĩndĩ ti mũvea mũno atongoi. Kĩng'ei. Na wa support, ketha nũkwona. Nĩ ũndũ twĩka. Aka tumale yu, tumala kĩsevenĩ. Ve karumu ke vaya. Nĩ mũminĩa vau. Ti mũvea mũno nũndũ twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Lakini nenge kũ support bana ũsu kĩo vina. Isu nĩ sya ofe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha watambanya naitũ. Kumela twambĩĩe nginya twavika mũthya, na ĩndĩ nasya kana ũkew'a wavĩtĩsw'a nĩ atongoi ĩla twĩ namo, kana ngaũvĩtĩsya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, kana mũsyaĩĩsya ũngĩ akaũvĩtĩsya kwĩsĩla ũtũmani wake. Nĩsĩ siasa syĩthaa na maũndũ maingĩ. Kũcontrol siasa isi syĩ vinya we. Kwoou no mwaĩle ũngũnĩa makovi saa ingĩ. Syĩndũ isi syĩ vinya mũno kwĩsa kwĩkũta twĩ balance nĩ kenda wĩsĩthĩa no twasonga vamwe, na wĩsĩthĩa nĩtwekala na mũuo. Kwoou ũkew'a wavĩtĩw'a kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, no nĩ wekeo. Na nditũngĩa mũvea wĩ mwanya we mũsyaĩĩsya kĩndũ kya mbee na mwĩthukĩĩsya, nũndũ nĩnĩsĩ andũ ma Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩmwĩthukĩĩsye, na ĩndĩ andũ ma online, YouTube nĩ mũvea wĩ mwanya, Facebook the same, na ĩndĩ crew ĩla twĩ nayo vaa studio, twĩthaa na timu nene ya ĩkũmbĩ ya siasa, twambĩĩa na mũkũni wa visa etawa Samuel Mbengei mwene. Ũsu nĩ mũtavasya ve kala kasyĩtwa kangĩ nĩmwĩtaa, lakini ndiweta nũndũ wa maũndũ angĩ we. Na ĩndĩ director wa TV nĩ Lois Mũthama Mweke. Na ũngĩ wa radio etawa Purity Blackie. Blackie nĩ in quotes, eh? Kũu ti ĩsyĩtwa yake kĩvandĩnĩ. Na ĩndĩ ũla ũngĩ nake twatetheanĩsya nake nĩ ũla waikĩthasya mĩtandao yĩ sawa, a stream live Facebook na YouTube. Etawa Joseph Kĩtheka Ndongoi mwene mavĩvye. Na ĩndĩ ũngĩ nake waikĩthya maũndũ me sawa sawa graphics etawa Joshua Kitwa. Na wa mũthya nĩ Mũlei Mũlinge, ũla waandĩka na atũtũmĩa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, akwĩkĩa maũneeni ĩũlũ wa kĩla tũkũneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kũu ĩkũmbĩ yĩnthaa ĩvangĩtwe ũu, ndũkesone ta yĩnthaa ya mũndũ ũmwe, yĩnthaa timu nene ĩla twĩkĩthasya kana nĩtwakũetea maũndũ mũthemba ũsu, kenda wĩsĩthĩa nĩtwaĩlya maũndũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte, tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũtukũ wa kwaĩla.